Bueno, buenos días a todos. Ca copla. Empezamos con un poquito de retraso porque estamos en un sitio nuevo. Hemos atendido el motivo por el que estamos aquí. Ah, parece que acopla un poco el micro. Bueno, primero decir que es curioso, una curiosidad, que después de la investidura hace un año, pues estuvimos negociando obviamente con los partidos, Partido Popular y PSOE, y se barajaban varias opciones. Una de ellas, obviamente, era la propuesta de presidir el salón de presidir la Diputación o el Concello de Ourense, e irónicamente parece que acabamos presidiendo los dos, por esta imagen, una broma. Bueno, simplemente decir que hemos atendido a la petición de los partidos, en este caso de la oposición, que decían que en el teatro principal se encontraban incómodos porque tenían, obviamente, no tenían una mesa, la mayoría de ellos, para poner los papeles, y trabajan mucho más cómodos, obviamente, con una mesa que una butaca. Con lo cual, creemos que hemos conseguido por lo menos que la mitad ahora mismo estamos en el salón de plenos de la Diputación. Es muy difícil saber cuándo volveremos a utilizar el salón de plenos del Ayuntamiento de Orense. En la nueva normalidad parece que no va a ser posible que volver a usarlo mientras exista la nueva normalidad. Así que tendríamos que volver a la época pre-COVID para volver a usar el salón de plenos, porque es imposible mantener la distancia mínima de seguridad. Con lo cual, ya digo, lo dicho, en la nueva normalidad parece imposible volver. Con lo cual, del teatro principal hoy nos hemos mudado aquí, el salón de plenos de la Diputación, pero la mitad de los concejales sigue estando, pues, no muy cómodos, porque la mitad de los concejales están sentados donde estaba el público y entonces, obviamente, tienen una incomodidad porque tienen que poner los papeles en sus piernas, bueno, en eso, y colocando donde puedan. Con lo cual, veremos que hay otras opciones. Te comentaba el señor Villarino, yo le decía que somos la única ciudad de las grandes de Galicia que está haciendo los plenos presenciales, ya que Vigo y Coruña lo están haciendo de forma mezclada, un mix entre virtual, telemático y presencial. Y él decía que en Pontevedra lo hacen físico, pero realmente, primero, Pontevedra tiene menos concejales que Orense, y segundo, Pontevedra no ha cambiado el formato, siguen haciendo el mismo formato de siempre, que es en esa mesa en U que tenían, pero no por el COVID, sino desde hace años, con lo cual tiene que esa causalidad de que a ellos sí le funciona. Podríamos acabar en una instalación municipal, en el auditorio no, porque es incómodo, pero a lo mejor si vemos que no estamos suficientemente cómodos aquí, pues la otra opción que nos quedaría, obviamente, pues sería el pabellón de los Remedios, sería la única opción que tendríamos, y colocar las mesas y nada más. Bueno, pues nada más. Simplemente decir que vamos a atender también otra demanda que nos han hecho, una recomendación. El brainstorming es lo mejor que hay, y nos ha comentado Laureano Bermejo, que es concejal de Ciudadanos, que estaba siendo yo en concreto muy flexible con los tiempos. En el pasado pleno, sabes que se permite, había muchísimos puntos, pero aparte de eso, cuando alguien llega al límite de tiempo, pues yo tengo por costumbre dejarle el tiempo hasta que acabe, ¿no? Y entonces me decía Laureano Bermejo que esto era un poco injusto con aquellas personas que se preparan la moción para clavarla en los 5 minutos y 4. Y la verdad que lo estuvimos pensando, lo comentamos con las personas y creemos que tiene razón, claro. Es decir, si la gente se prepara las mociones para hablar 5 minutos y luego resulta que el que quiera hablar más puede, pues es un poco una falta de respeto eso. Por eso a partir de ahora vamos a ser un poco más estrictos en el tiempo. Excepto, obviamente, que estemos en un punto muy, muy candente. Y además de eso, también decir que en el anterior pleno batimos el récord con 9 horas 23 minutos y, como me apuntaba el señor secretario, no fue solamente por el tiempo que se tardaba en llegar hasta el atril, en el teatro principal, fue por lo que se dijo, porque también se batió el récord en páginas, que la transcripción del pleno fueron 243 páginas, que es la mayor transcripción de la historia del Concello de Ourense. Bueno, nada más, simplemente darle también la enhorabuena a los partidos que en las últimas elecciones autonómicas que han tenido algo destacable que en los resultados, y realmente son los tres partidos, porque el Partido Popular ganó, el Partido del Bloque se llevó todos los votos de Marea y tuvo una gran subida, y el Partido Socialista subió un diputado, esos son los hechos. Obviamente hubo un sorpaso del BNG al PSOE, pero realmente hay que decir que los tres partidos en ese sentido tienen algo positivo que decir, entre comillas. Nada más, también darle la enhorabuena a los aficionados del Real Madrid por la victoria de ayer, entre los que me incluyo, y también decir que le deseamos suerte a un equipo de Orense que jugará este domingo por el ascenso a Segunda B, que también es algo histórico porque no es el mítico club de, los, el Club Deportivo Orense, que era el que tenía 100% de Segunda B, sino que es un nuevo club, en este caso era la antigua Ponte, que tiene opciones de subir. Suerte, es el domingo, y esa puerta cerrada, aunque yo como alcalde allí estaré. No sé si habrá algo más que decir. Un segundo, señor Serra, que quería hablar. Dígame, señor secretario. Ah, las enmiendas, lo decimos, hay unas enmiendas en estas, ha habido unas enmiendas para estas mociones, perdón, había unas enmiendas a mociones para este pleno y hay que ser muy estrictos cumpliendo las normas y no se van a admitir esas enmiendas y además entonamos el mea culpa porque es del grupo de gobierno. Que se han hecho unas enmiendas, algunas fuera de plazo, con lo cual no se admiten esas enmiendas por haber llegado 3 minutos tarde. Con lo cual tenemos que dar ejemplo, son enmiendas nuestras, del grupo de gobierno, pero no las admitimos por haber llegado 3 minutos tarde. Nada más. Tenía algo que decir el señor Seara. Cuando quiera. Un segundo, por favor. No, no es ese. Sí. Sí, moi bo día a todas e a todos. Ya está. Sí. Digo que moi bo día. O BNG acadou un gran resultado, levou moitos votos de En Marea, tamén do PSOE, probablemente non sei se do Partido Popular, pero estou seguro que de Democracia Ourensana moitísimos, eh? Moitísimos. Quero dicir, digo para que o teñan presente para o futuro. Eu xa sei que vostedes non respetan a toponimia. Home, polo menos respeten o nome das persoas que nos sentamos aquí. Eu non son José Luis Seara Fernández. Eu chámome Xosé Luis Seara Fernández, que é o que di o meu documento de identidade. Digo para o futuro. E en relación coa celebración do pleno, home, o teatro principal foi unha experiencia novidosa, xerou incomodidades, por suposto, pero sí que polo menos permitía que houbera xente de fora do público que puidera acceder ao pleno. E iso é importante, porque non todo o mundo pode acceder ao pleno telemáticamente. Hai xente que non ten internet, hai xente que non ten ordenador e, sin embargo, hai xente que sí lle apetece vir ao pleno e escoitar. A Deputación xa non permite iso, non? Entón eu vou a facer unha proposta. Si vostedes valoran que o seguinte pleno pode ser na Deputación, eu incluso, a miña proposta é que por parte do Concello se faga unha inversión nun remolque parecido da Panorama e que vayamos polos barrios, eu creo que é unha alternativa, que vayamos polos barrios para que a xente poida escoitarnos, interaccionar connosco e que a xente poida saber, bueno, o que se fala aquí dentro, non? Moi ben. Creo que esa é unha alternativa Vale, gracias. a tomar en conta. Gracias. Si la alternativa la dijera yo, los del bloque dirían que soy un payaso, pero como las dicen ellos, pues es imaginativa, ¿no? Nada, simplemente decir que lo medible no es opinable, el bloque puede considerar lo que quiera de los resultados y decir que sus votos vinieron donde vinieron, pero si ustedes suman los votos del bloque a los que tenía En Marea, le salen los que tiene actualmente el bloque. Lo medible no es opinable. Bueno, pues yo creo que sin más vamos ya a empezar con el pleno. Son las 9:08, ahora mismo sí empieza el pleno. Aprobación de siguiente acta, sesión extraordinaria en sustitución da ordinaria do día 18 de xuño de 2020. Punto número 2, posta en coñecimento da resolución dutadas dende a data de celebración do último pleno en esencial dos seguintes. Decreto número 2781 do 17 de xuño de 2020 sobre a delegación das funcións de área da alcaldía no tenente alcalde don Jorge Pumar Tesouro para asistir aos actos da ofrenda do antigo Reino de Galicia a Xesús Sacramentado que terán lugar na cidade de Lugo vindeiro día 21 de xuño de 2020, que xa aconteceu. Decreto número 3172 do 2 de xullo de 2020 sobre o nomeamento dos membros e do concelleiro secretario da Xunta de Goberno Local 3. Punto número 3 do pleno, posta en coñecimiento dos informes de tesouraría sobre o período medio de pago correspondentes ao mes de maio de 2020. E ahora vamos xa ca parte resolutiva, co cual habrá debate e habrá votacións. Además son xa vinculantes, isto é distinto ás mocións. Vamos xa ca parte resolutiva. Proposta, estamos co punto 4.1, proposta de aprobación dos días festivos non recuperable para o ano 2021. Ten a palabra o señor secretario. Dictamen da Comisión de Pleno. De conformidade co informe emitido pola xefa de Servicio de Cultura de 8 de xuño de 2020 que se incorpora ao expediente e a proposta que contén, a Comisión de Pleno, por unanimidade dos asistentes, adopta o seguinte acordo. Dictaminar favorablemente e elevar ao Pleno a seguinte proposta. 1. Declarar como días festivos no Concello de Ourense para o ano 2021 con carácter retribuído e non recuperables os seguintes: 16 de febreiro, martes do Entroido, e 11 de novembro, San Martiño, xoves. 2. Remitir á Xefatura Territorial da Consellería de Economía, Emprego e Industria o acordo que se adopte. Si queren debatir, se pode debatir. Ben, alguén... Quen toma a palabra? Eh? Quere alguén dicir algo destes días festivos? Non, verdad? Pois non se vota. Eh? Entonces se vota. Entonces procedemos a la votación, ¿no? Entonces, votos a favor? Bien, por unanimidad. Pasamos al siguiente punto, que sería el punto 4.2, expediente de moción de créditos, en modalidad de créditos extraordinarios e suplementos de crédito. 3P/2020. Aquí vamos a facer unha proposta de votar, de debatir todos xuntos, excepto, vamos a debatir todos xuntos, pero el de Ourense tamén. No, pero non sei si, no, pero non sei si Seara. Dime, Seara. Sí, bueno, eu non teño ningún inconveniente en que se debata todo xunto, o que sí que creo é que os 5 minutos van estar moi axustados para facer un debate de conxunto. Pido que haxa flexibilidade por parte da presidencia. Bueno, ponemos 8 y 4, ¿no? En vez de 5 y 4, 8 y 4, ¿no? 6. Bueno, pues 6 y 4, dice el señor Seara. Entonces ponemos 6 y 4. Entonces, un segundo, tenemos que ajustar aquí el reloj. Y entonces empieza en estos puntos que son el 4.2, 4.3, 4.4, 4.5 y 4.6 son diversas modificaciones de crédito en torno, atención, a unos 70 millones de euros. Muchas son deudas impagos del Ayuntamiento de Orense y otras muchas son inversiones y más, como veremos ahora que Ana Morenza nos detallará. Entonces, en el atril es el número 23, que es el número de Michael Jordan. Pues mira qué bien. Buenos días a todos y a todas. Señor alcalde, no vienen los 70 millones. Parte ya vinieron y, es más, se convierten hoy, si no hay alegaciones, en firmes, tanto la de los 20 millones como la de la 413. Aquí traemos cuatro modificaciones diferentes. La primera, la 4P, es la que se corresponde al plan más rural. Por parte del concelleiro de Medio Ambiente y Perímetro Rural se envió con fecha 1 de junio de 2020 al Departamento de Gestión Económica, perdón, me voy a quitar si no os importa, al Departamento de Gestión Económica, solicitud de modificación presupuestaria por importe de 3.727.833 euros con 40 céntimos. El Departamento de Gestión Económica tramitó dicha solicitud remitiéndola con fecha 3 de junio a Intervención para su preceptivo informe, que fue emitido con fecha 28 de junio. Con fecha de 30 de junio fue aprobada en Junta de Gobierno, remitiéndose a la Secretaría de Pleno con fecha 3 de julio para su aprobación provisional, que es el momento en el que nos encontramos ahora. Con esta modificación, lo que vamos a dotar de crédito es el denominado Plan Más Rural, en el que se recogen una serie de obras que constan en el expediente, todas y cada una de ellas, todas y cada una de ellas solicitadas por las asociaciones de vecinos del Concello a la Concejalía y concejal de Perímetro Rural, Jorge Pumar, y todas estas obras ya tienen todos los trámites necesarios para su realización, simplemente les falta la dotación económica. ¿Qué hacemos en este momento? En la modificación 5P es el denominado Plan de Obras de Infraestructuras. Por parte del concelleiro de Infraestructuras se envió con fecha 3 de junio de 2020 al Departamento de Gestión Económica solicitud de la modificación presupuestaria por un importe de 16.946.374 euros con 70 céntimos. El Departamento de Gestión Económica tramitó dicha solicitud remitiéndola con fecha 5 de junio a Intervención para su preceptivo informe, que fue emitido con fecha 28 de junio. El 30 de junio fue aprobada en Junta de Gobierno, remitiéndose a Secretaría de Pleno con fecha 3 de julio para su aprobación provisional, que es lo que debatimos hoy aquí en este momento. Con esta modificación lo que se va a dotar es el denominado Plan de Obras de la Concellería de Infraestructuras, en el que se recogen una serie de obras cuya relación consta íntegra en el expediente. Modificación 6P. Esta también corresponde al plan de obras, pero a otra parte. Por parte del concelleiro de Infraestructuras se envió con fecha 3 de junio de 2020 al Departamento de Gestión Económica solicitud de modificación de crédito por importe de 470.280 euros. El Departamento de Gestión Económica tramitó dicha solicitud remitiéndola con fecha 7 de junio a Intervención para su preceptivo informe, que fue emitido con fecha 28 de junio de 2020. Con fecha 30 de junio de 2020 fue aprobada en Junta de Gobierno y remitida en fecha 3 de julio a Secretaría de Pleno para su aprobación provisional aquí, que nos encontramos en estos momentos. Con esta modificación, lo que se va a dotar de crédito es la partida de estudios e traballos técnicos de infraestructuras, con el fin de poder contratar la redacción de distintos proyectos, paso previo y necesario para que en un futuro próximo se transformen en obras reales. Y, por último, la modificación 6P es la correspondiente a una sentencia, un auto judicial. Por parte del concelleiro de Medio Ambiente y Perímetro Rural se envió con fecha 16 de junio de 2020 al Departamento de Gestión Económica la solicitud de modificación presupuestaria por importe de 1.569.851 euros con 51 céntimos. Esa solicitud fue remitida a Intervención con fecha 17 de junio para su preceptivo informe, que fue emitido con fecha 28 de junio. El 30 de junio fue aprobada en Junta de Gobierno, remitiéndose a Secretaría de Pleno el 3 de junio para ser debatida y aprobada provisionalmente en el día de hoy, que es lo que estamos haciendo. Con esta modificación, lo que se va a dotar de crédito es poder hacer efectiva la ejecución judicial dictada en la pieza separada de medidas cautelares en el procedimiento ordinario 219/2020 del Juzgado Contencioso Administrativo número 2 de Ourense, en el que se establece la cantidad a pagar de 1.252.487 euros con 73 céntimos más los intereses legales que correspondan, que es todo lo que se ha dotado. Es necesario esta modificación para poder cumplir el mandato judicial. Muchas gracias. Gracias, Ana Morenza. Me comunican que en algunos terminales, no sé si en todos está el sonido bajo, lo digo por los técnicos por si comprueben si el sonido está bajo, porque alguna gente dice que lo escucha bajo, no lo sé. Desde aquí no lo puedo poner. Y nada más, pasamos entonces al turno de intervenciones. Entonces serían los 6 minutos. Un segundo, por favor. Y es del BNG, vamos por orden ascendente, y empezará el partido del BNG, y es el señor Lois Seara, ¿no? Luis Seara, vale, que me hago un lío. Cuando quiera, Luis. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu creo que hai algo que resulta evidente. O señor alcalde sempre utiliza unha frase que é que o medible non é opinable. Non é certo, claro que é opinable o medible. Pero, en todo caso, si medimos o grau de responsabilidade desta oposición no que vai de mandato, eu creo que sería de un nivel altísimo, non? Superlativo, diría eu. E hoxe vai volver a acontecer. Eu xa lle adianto que imos votar a favor de cada un dos expedientes, agás do STP, ao que me referirei en último lugar. No BNG témolo meridianamente claro. Hai que salvar as persoas e xa que logo as entidades que colaboran directamente coas mesmas. Especialmente, ademais, coas máis desfavorecidas neste contexto. A pesares do informe desfavorable do interventor, o BNG é coherente co expresado en plenos anteriores a respecto de que a Lei Montoro non pode ser un corsé para os concellos, especialmente en situacións como a que estamos a vivir. Nembargantes, sí que queremos facer algunhas consideracións. En relación co primeiro expediente, botamos de menos partidas específicas, tal como propuxemos no anterior pleno, para o terceiro sector. Para as persoas que nos están vendo ou escoitando, o terceiro sector é o conxunto de entidades, asociacións, fundacións, etcétera, que non sendo públicas nin tendo ánimo de lucro, realizan proxectos de acción social ou defenden intereses colectivos de calquera tipo. A situación destes colectivos é de absoluta precariedade. Fan un traballo impresionante, eu diría que impagable, sustituindo o papel das administracións con máis voluntarismo que recursos. E foron durante o confinamento o sostén emocional e vital de moitas familias. O orzamento que reciben estas entidades é ridículo se o comparamos co orzamento que reciben Cáritas ou a Cruz Vermella, que levan practicamente tanto orzamento como o resto das asociacións no seu conxunto. Estamos a falar, no caso das dúas entidades que acabo de mencionar, de 300.000 euros por convenio, máis a cantidade que reciben por concorrencia, o que supón máis dos 324.000 euros que reciben, insisto, o resto das asociacións, o que provoca que moitas delas acaben quedando fóra das achegas por terse esgotado o orzamento. Eu creo que isto non é de recibo. Desde o BNG valoramos o papel das entidades relixiosas, por suposto, pero non só durante a pandemia. O seu traballo é loable desde a crise de 2008, mais pensamos que o goberno municipal debería ter en conta a unha cantidade importante de entidades de carácter non relixioso que tamén están a facer un traballo denodado con colectivos de persoas en situación de especial vulnerabilidade. Hoxe aparecía nun xornal galego un dato que é demoledor: 200.000 familias en risco de exclusión social no noso país. En relación co expediente 4P, que ascende a algo máis de 3,7 millóns de euros, dicir que é importante que haxa un equilibrio en canto a investimento entre a parte urbana e a rural do Concello, para que se nos entenda, que sempre foi a máis esquecida. Nada que dicir o feito de que sexa o propio tecido social, o propio tecido asociativo, o que diga cales son as súas prioridades. Mais o Concello ten outra obriga, ten a obriga de garantir os servizos básicos ao conxunto da veciñanza, vivan onde vivan. E chama poderosamente a atención que nese paquete de obras non haxa ningunha de saneamento, tendo en conta. Que moitos núcleos do Concello a día de hoxe carecen dun servizo básico e obrigatorio. Explicarei ahora, señor Pumar, para que se fagan a idea da dimensión desta cuestión. Na parroquia de Palmés, aquí hai un veciño de Palmés, hai a día de hoxe aproximadamente 36 vivendas que non contan ca conexión á rede de saneamento. A vostedes parécelle normal que en pleno século XXI esteamos nesta situación? Parécelles lóxico que se estea cobrando por un servizo que non se presta? Isto que estou dicindo queda patente no expediente 5P. Do total do investimento previsto, 17 millóns de euros, apenas 651.000 euros son para saneamento, en tres obras, tendo en conta, insisto, as necesidades existentes. Non chega ao 4% do investimento. A prioridade do goberno son as obras visibles. Dicíame un alcalde do Partido Popular hai moito tempo que o peor que hai é invertir nas tuberías, porque esas non as ven os veciños. Non? Evidentemente, referíase a que as obras tamén teñen que ter ese carácter, parece que electoralista. Non? En relación co expediente 7P, bueno, este de expediente merece consideración aparte. O contrato do lixo ten sido obxecto de moitas queixas pola mala prestación do servizo. Ecoourense duplicou o custe de facturación, mais sen que iso levara aparellado duplicar o servizo. De feito, unha das promesas de desbroce e limpeza no rural nunca se chegou a facer. Este expediente é consecuencia, como dixo a concelleira, dunha sentenza que obriga ao Concello a pagar logo dunha demanda de Ecoourense que solicita actualización de prezos. Estamos a falar de unha cantidade nada despreciable de aproximadamente 1,5 millóns de euros, dos cales 317.000 euros son de xuros, de intereses de demora. Primeira consideración. Como é posible que as veciñas e veciños de Ourense teñamos que pagar entre principal e xuros 1,5 millóns de euros á concesionaria do lixo cando esta empresa incumpliu de xeito flagrante e reiterado as condicións do contrato durante todos os anos? Quero lembrarlles, porque xa o saben, que a Agrupación Miño levou este asunto á vía xudicial despois de reiteradas denuncias no Concello. Isto lévame a unha segunda consideración. Dice, como é posible que o Concello non recurrira á demanda da empresa para evitar ter que pagar por un servizo deficiente? Terceira cuestión. Por que non se instruíu ningún expediente sancionador contra a concesionaria sabendo, como se sabía, que estaba a incumprir de xeito flagrante, reiterado, as condicións do prego? Nós pensamos que detrás desta cuestión hai un claro trato de favor a unha empresa. Alguén debería explicar por que non se deu orde á abogacía consistorial para que interpuxera o correspondente recurso. Resulta inconcebible que o Concello teña que pagar esta cantidade tan importante por un servizo deficitario Finalizando. e polos sistemas sistemáticos e graves incumplimentos. Deixo para a segunda parte algunha cuestión que completa, perdón, o que acabo de dicir. Moi ben, o siguiente turno é do Partido Cidadáns e Ciudadanos e vai ser o portavoz que é o señor Pepe Araújo. Cando queiras, Pepe. Non, un segundo. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos. Bueno, antes de nada, darlle as gracias ao persoal da Deputación que hoxe nos acolle en este magnífico salón de plenos non? Eu vou a botar de menos, me dá a sensación, neste debate que falen tanto o señor Caride como o señor Pumar, porque ao final son os protagonistas ou os beneficiarios desta cuestión, igual que doña Eugenia, pero Ana fai unha análise máis técnica do proceso, pero realmente detrás hai, quer dicir, eu por lo menos coñecendo o expediente, sin levarlle a contraria, evidentemente, ao portavoz do BNG, pero sei que a modificación de crédito no que atañe a infraestructuras unha parte importante, se non corríxame, é para o rural, non? É para o rural e para, evidentemente, o rural precisaría máis, pero quero dicir que non só, bueno, por proceder, por orixe destas obras, non? E indo ese orixen destas obras hai que facer un recordatorio, porque estas veñen de un plan que no seu momento, na maior parte do listado de obras que hoxe xa aprobamos a modificación de crédito, veñen dun plan que no seu momento aprobou o Partido Popular co Partido Socialista. <clears throat> En contra do criterio de Democracia Ourensana. Democracia Ourensana votou en contra de todos estos proxectos, non? Concretamente Da maior parte do montante dos 17 millóns de euros, a maior parte veñen de atrás, veñen de proxectos que se redactaron en gobernos anteriores e Democracia Ourensana votou en contra deses proxectos, non? Digo porque hai unha diferencia entre a oposición que estamos a facer hoxe, coincido co señor Seara, que a oposición que no seu momento fixo Democracia Ourensana, que foi moi incisiva, moi dura e, sobre todo, non foi nada beneficiosa para a cidade, porque froito daquelas tensións e daqueles chantaxes que facía Democracia Ourensana, pois moitas destas cousas que hoxe están aquí podrían haber estado resoltas, pero non están porque don Gonzalo Pérez Jácome e os seus compañeros daquel momento pois decidiron, ou el solo, non o sei, decidiron votar en contra, non? Por colocar cada cousa no seu lugar, porque acabamos de sair dunhas eleccións autonómicas nas que este que lles fala non tuvo un bo resultado e felicita a aqueles que tiveron un magnífico resultado, por suposto ao BNG e tamén ao Partido Socialista, bueno, e despois eu por lo menos fago ese análise de que pasou cos resultados que acadou o Partido Popular, non? Porque Democracia Ourensana no pasado, cando se presentou ás eleccións autonómicas, conseguiu unha cidade de 5.382 votos, esta vez non se presentou, e o Partido Popular perdeu votos e eses votos de Democracia Ourensana irían a outras formacións, non? No noso caso, casi 1.000, ao mellor foron votos de Democracia Ourensana, pero foron a outras formacións que non conseguiron representación, non? En todo caso, digo porque é bo refrescar a memoria do que vai pasando nesta cidade ao longo destes anos para situar cada cousa no seu sitio, porque senón hoxe podemos caer na tentación de botarlle flores ao goberno por esta cuestión. E nós, desde logo, como grupo, vamos a votar a favor da totalidade destas modificacións de crédito. Xa o fixemos na comisión de pleno, non? E o volvemos a facer hoxe, porque pensamos que hai que construir, non? E felicitar, ademais, a aqueles que teñan a capacidade de negociar cos colectivos veciñais e recoller as súas demandas e plasmalas nun plan. Aquí tamén é verdade que dentro deste xogo político que fai Partido Popular e Democracia Ourensana, pois está don Jorge Pumar, que fai o seu xogo do Partido Popular, e logo está a Democracia Ourensana que fai outro xogo aparte non? Non son o mesmo xogo, quero dicir, descoñezo onde rematarán esta operación, pero en todo caso é bo recordar cada unha das cuestións do pasado reciente para ver cara onde vamos. Dito eso, eu non vou a entrar no erro de forzar unha rivalidade entre colectivos. Doña Eugenia, eu entendo que vostede, cando fai este plantexamento, porque previamente escoita a cada un dos colectivos e as súas demandas. O que sí me apetece nestes minutos que temos para falar é poñer en valor o traballo que fan cada un deles, non? O traballo que fixeron durante todo o confinamento e o que están a facer ahora, porque hai xente que o está pasando moi, moi, moi mal, non? E encontran en colectivos como Cáritas ou como a Cruz Vermella ou como outros moitos máis a salvación ao seu día a día. Así que siga vostede traendo aquí para axudalos e nós, desde logo, seguiremos botándolles a favor. E, por suposto, que si dentro deste listado de modificacións de crédito tamén hai unha sentencia xudicial que nos di que temos que pagar algo, pois, evidentemente, hai que pagalo. Non vamos nós a cuestionar unha sentencia xudicial. O contrato do lixo foi un contrato moi polémico no seu momento, pero aí este que lles fala ou os que están hoxe no goberno non tiveron nada que ver nesa adxudicación. Tampouco vou a escarbar na adxudicación, porque xa pasaron moitos anos. En todo caso, o importante é que se hai unha sentencia que se pague, porque hai que buscar equilibrios. Se non encontramos equilibrios entre a administración e as concesionarias logo, e isto vivín eu en primeira persoa, empezan a facelo mal, a non contratar e a provocar unha serie de cuestións que o que fan é provocar daños na cidade, non? Así que, pola nosa banda, non pondremos ningunha sola traba. Moitas gracias. Muy bien, señor Araujo. Y ahora va a tomar la palabra, pero por orden te tocaría a ti. Claro, por orden le tocaría en este caso al grupo de gobierno, tanto de OPP, y es. No, pero va a intervenir Caride. Por alusión va a intervenir Caride, sí. Entonces es el número 3. Cuando quieras. Gracias, bos días. Disculpe, señora concelleira de Facenda, é porque hai unhas alusións ao señor Pumar e a mí mesmo, concelleiros de perímetro e de infraestructuras, pensamos que temos que aclarar dúas cousas, aclarar dúas cousas en relación sobre todo coa intervención do señor Seara. Primeiro, estamos ante unha modificación orzamentaria, non estamos ante a aprobación de un plan de obras, sino unha modificación orzamentaria é para dotar orzamentariamente determinadas obras que teñen que ter nomes e apellidos e pódense facer ao largo do mandato varias. Nestos momentos, a modificación orzamentaria responde a aquelas obras que son que están listas, que están na parrilla de saída da súa licitación. Por lo tanto, eso non supón que se limite para nada ningún tipo de inversións nin no rural, nin na cidade, nin en materia de saneamento, nin outro tipo, porque son, insisto, nestos momentos é a financiación. Non se esgota a financiación destas inversións ca modificación orzamentaria. Hai outros mecanismos de financiación, dende o propio orzamento ordinario, existen outros mecanismos, hai incorporacións de remanentes de obras que estaban xa no plan e que o ano pasado non se puderon executar e que se incorporan. Tamén hai compromisos que a propia adxudicataria do servicio da xestión da agua, do ciclo integral da agua, no cual ten compromisos para facer unha serie de obras. Quero dicir con eso que non pode facer unha valoración de cal é a política en materia de abastecimiento simplemente polo que se poña unha modificación orzamentaria. E despois hai outra cuestión. Nas obras que corresponden á incorporación do plan anterior, a meirande parte delas, que son no ámbito rural, son obras propias de abastecimiento. Polo tanto, non son solo as obras donde se especifica claramente abastecimiento nesta modificación orzamentaria, que son obras novas, sino que a inmensa maioría das que veñen de plan anterior, ou a gran parte delas, son obras de abastecemento. E despois hai unha segunda modificación orzamentaria que é para a redacción de proxectos. Están identificadas cales son os proxectos que se van a facer e máis da mitad desos proxectos corresponden a obras de saneamiento no ámbito rural. E en canto ao perímetro rural, o señor teniente de alcalde e concelleiro de perímetro rural e eu estamos en permanente coordinación, determinando que, en principio, unha cousa son as obras de perímetro rural e outras cousas son as de abastecemento. Todas as obras de abastecemento corresponden a infraestructuras, ubíquense donde se ubique. E ese é o motivo polo cual hai unha diferencia importante cuantitativa na modificación orzamentaria de infraestructuras e na de perímetro rural. Pero o señor Pumar identifica necesidades do perímetro que están relacionadas co abastecimiento, trasládame esas necesidades a min e eu incorporo os proxectos ao equipo de infraestructuras. Por lo tanto, a ver, a crítica está ben, pero neste caso penso que tamén as aclaracións son precisas porque penso que tanto o señor Pumar como eu, sobre todo o señor Pumar, porque <laughs> estaría mal que o dixera eu, estamos facendo un esforzo e un traballo tremendo para poder achegar o saneamiento e o abastecimiento ao todo o perímetro rural e tratar de mellorar na medida do posible todo o perímetro rural. Por eso estas modificacións orzamentarias nos van permitir levar á práctica todo o traballo de casi un ano ata chegar a este punto. Nada máis. Muy bien, señor Caride, hablando por el grupo de gobierno. Y ahora va a hablar, en este caso va a ser Natalia, del Partido Socialista. 6 minutos, Natalia, cuando quieras. Un segundo. Ya está. Bueno, bos días a todos. Decir ao equipo de goberno que hoxe temos que felicitalos porque superan o número de modificacións de crédito ao goberno anterior do Partido Socialista 2007-2015, con especial mención ao seu exvoceiro Rosendo Fernández, que sempre denominaba o anterior alcalde, alcalde modificador. Hoxe teño que decir que Gonzalo Jácome supera, o xa, entón, benvida o novo alcalde modificador. Eso sí, o argumento que vostedes esgrimían para decir que as modificacións de crédito non se debían facer, creo que queda de manifesto que son necesarias, non? Pero bueno, os tempos cambian, non? Por outra banda, decía o alcalde que falábamos de 70 millóns de euros en modificacións. Neste caso son 26 millóns de euros os que van a este pleno, divididos en cinco modificacións de distinto tipo. A primeira delas relativa aos servizos sociais. Para nós, pois, é algo fundamental, incluso estos 3 millóns de euros que nos traedes hoxe, para nós sería moi necesario que foran moitos máis. De cara a futuro seguramente serán necesarios. Vimos dunha crise sanitaria. Sen comparación, creemos que agora empeza realmente o apoio institucional para os que máis os necesitan, para as persoas, pero sí tamén temos que decir que botamos en falta máis diñeiro para políticas de conciliación laboral e familiar. Está moi ben pois que se destine a colectivos que nesta crise pois asumiron unha tarefa social impagable, vamos, que foi moi necesaria para moita xente, moitas familias. Tamén queremos decir que pode ser necesario máis axudas para libros e comedor, seguramente. Bueno, o que se fai é un pequeno esforzo, pero fai falta moito máis, non? Logo tamén sí que é verdade que xa o dixemos cando se aprobaron os orzamentos, que veña agora dentro dunha modificación orzamentaria unha partida de apoio para familias monoparentais, estaba claro que iba a facer falta, sí, iba nos orzamentos unha partida de, se non me equivoco, 40.000 euros. Non dialoguen. Bueno, todo eso podía haberse evitado se se fan uns orzamentos pensando tamén a futuro, aínda que as circunstancias sobrevidas derivan nesta modificación. Para emerxencia social creemos que 1 millón de euros non vai ser suficiente, que vai facer falta moito máis. E, bueno, por suposto, vamos a apoiar esta e as que veñan dentro das necesidades que teñan todos os veciños desta cidade, sobre todo os que máis os necesitan. Por outra banda, logo veñen dúas modificacións, digamos que agora hai un plan de obras do PP, outro de Democracia Ourensana, dentro desta bicefalia. No mandato anterior había un plan do Partido Popular que foi apoiado por nós en dúas ocasións, que sempre se fixo da man das asociacións de veciños, sempre se fixo unha comisión de seguimento, eles propoñían o equipo técnico do Concello, os partidos políticos participaban nesa mesa, aprobouse en dúas ocasións e, por desgracia, pois non se puido chegar a executar. Esperemos que os que veñan se leven adiante, sobre todo porque esas obras son moi necesarias para os veciños, especialmente os do rural. En canto ao plan máis rural, eu sí que teño que decir, non me caen os anillos con eso, como nós defendemos ese consenso veciñal para levar a cabo as obras, eu teño que felicitar ao concelleiro Jorge Pumar, porque a verdade é que tanto as agrupacións como federacións de veciños aportaron as súas obras, e vanse levar adiante e van contar con noso apoio, por suposto, pero no que con respecto son 51 actuacións, algunhas que xa viñan de antes, bueno, que son recurrentes ano tras ano. Para nós hai algunhas fundamentais, como son o tema dos accesos ao Botánico de Monte Alegre, algo e os hortos, que están nunha situación moi lamentable, o tema do campo do Palau de Belle, a zona da Carballeira, bueno, moitos outros máis, Castro de Beiro, Zaín, Cabeza de Vaca, Alonia, etcétera, etcétera. Bueno, veñen desde fai anos. Entonces, para nós, eu xa lle digo, paréceme un traballo ben feito, están de acordo os veciños e nós vamos a apoiar no que sea necesario. En canto ao plan de investimentos de infraestructuras 2022-2021, que é como se denomina, señor Caride, nós tamén poderíamos, con este plantexamento que nos fai, hai moitas obras que durante o anterior mandato o Partido Socialista defendeu vía moción e incluso veñen do anterior plan de obras que apoiamos xunto co Partido Popular, pero tamén se quedaron outras fora. Como vostede sabe, quedáronse outras moitas fora e sí que siguen sendo necesarias. Entonces, para nós, eso xa desvirtúa un pouco. Que dende o primeiro momento se deixara fora a opinión das asociacións de veciños, para nós tamén é un erro, xa llo manifestamos, xa a marxe de nós os partidos políticos, non? Parece que agora, como temos xa unha maioría necesaria, non é necesario consenso. Eu creo que sí. E dentro desas obras, pois xa digo, nós apostamos no anterior mandato por o tema do plan pasarelas, vai ir a remodelación da pasarela ao centro comercial, a remodelación da rúa Nosa Señora da Saínza, a beirarrúa da Ponte Romana, que tanto insistimos, todo o que é o fondo da Avenida das Caldas, a rúa Ribeira de Canedo, o elevador de Avilés de Taramancos, que sabemos que tivo unha tramitación administrativa difícil, etcétera, etcétera, pero que si tamén o Paseo Barbaña con Irmán Xesta, a conexión desde a Molinera, todo eso foi iniciativa nosa e estamos de acordo con eso, pero hai outras cousas como o seu plan de mobilidade vertical, que falarei no segundo turno, que para nós debe reconsiderarse. Nada máis. Debe reconsiderarse el plan de Ourense vertical. Entonces, lo que está haciendo Abel Caballero en Vigo está muy mal hecho, tendrá quien criticarlo, porque también está haciendo escaleras mecánicas y rampas, lo que nosotros anunciamos hace muchos años. Que, por cierto, ustedes votaron en contra de la primera vez que propusimos escaleras mecánicas a la Cruz Alta, en el siguiente pleno ya como era un clamor ciudadano, votaron a favor. Bueno, 6 minutos me voy a poner yo también para que no digan que este pleno se alarga por culpa del alcalde. Primero, señor Seara, dice que lo medible no es opinable, dice que la frase, que repito yo mucho, una frase que he popularizado y que dice que lo medible, por supuesto, es opinable. Hay que entender, obviamente, la frase. Lo medible quiere decir opinable, quiere decir que si algo se puede medir, si algo mide un metro, pues no tiene sentido discutir sobre cuánto se mide. No tiene sentido discutir algo si se puede medir. Lo que sí se puede discutir es de por qué mide un metro. Hay que entender la frase, ¿no? El señor Luis Seara del BNG dijo también, nos acusaba de que por qué se le daba tanto dinero en esta aportación que hacemos a Cáritas, que hemos pasado cuando fue gracias a Democracia Ourensana, en negociaciones con el Partido Popular, que primeramente se le aumentó de en torno a 75.000 euros, se le pasaron a 125.000, gracias a Democracia Ourensana. Y ahora hemos duplicado 250.000 entre el Partido Popular, la concelleira de Asuntos Sociales, Eugenia, y una persona que les habla, que un servidor, que lo recibimos y que hemos decidido, pues, aportar el doble, 250.000 euros. Entonces el señor Seara decía que por qué se le da tanta cantidad a una asociación cuando hay muchas más, con lo cual no es proporcional. Hombre, porque la labor que hacen tampoco es proporcional. Es decir, seguramente la labor social de Cáritas es superior a todas las demás juntas. Por eso a Cáritas tiene que llevar más. Y porque realmente la labor que hace Cáritas es muy superior al dinero que reciben. Es decir, están dando, repartiendo, llegaron a repartir en el COVID 600 menús diarios. 600 menús diarios. Multipliquen eso por 365 días al año. Bueno, ese es el pico alto. Digamos que la media puede ser en torno a 500. Una auténtica, vamos, bestialidad, ¿no? Se ha duplicado los menús que han tenido que servir gratuitos Cáritas, además de otros muchos servicios. Bien, los 250.000 euros que le da el Ayuntamiento de Orense no le llegan para toda la labor que están haciendo. Oiga, y usted solo se fija en si son católicos. Pues mire, la Cruz Roja, hemos tenido un convenio en que ha pasado de 0 euros a 75.000 euros. La Cruz Roja no es católica, de 0 euros a 75.000 euros. Tenían 0 euros y ahora van a llevar 75.000. Hombre, nosotros estamos dando dinero a realmente quien más acción social está haciendo. Y obviamente es un dinero que es de los ciudadanos y que realmente no le llega para todo lo que están haciendo. O sea que realmente que se critique eso, yo creo que es dar a quien más está en ese momento dando una atención a las ciudadanías. Luego dijo algo impresionante sobre el tema de la limpieza, la concesionaria de limpieza Ecourense, y dijo algo fascinante el señor Seara. Dice que esta empresa duplicó el servicio y estaban cobrando, le doy yo el dato que no lo dio, estaban cobrando en torno a 4,5 millones de euros al año por dar el servicio de limpieza y se pasó a costar casi el doble, 10 millones de euros. Y el señor Seara criticó eso. Hay que tener jeta, porque era el Bloque Nacionalista Galego el que estaba gobernando con el PSOE en Orense y el que hizo ese incremento. ¿Se puede tener más cara en este salón de plenos de la Diputación? ¿En un pleno del Concello de Orense? No, no se puede tener más cara que ese señor. Critica que se le duplique lo que se le da a la concesionaria de limpieza cuando fueron ellos. Es impresionante, de verdad, de verdad. Habla de que la Asociación Miño... Oiga, perdone usted, yo no sé lo que hizo la Asociación Miño, pero quien denunció y judicializó el tema fue Democracia Orensana, por el tema de los incumplimientos. Los que dijimos, y llevamos una moción a pleno, que había que rescatar la concesión, que era intolerable seguir dando la concesión a Ecourense, fue Democracia Orensana. Yo no sé si a mayores la Asociación Miño hizo algo más, pero naturalmente quien llevó toda esa bandera y quien llevó mociones al Concello de Orense, lo medible no es opinable, quien hizo las denuncias judiciales porque era intolerable el incumplimiento, además de cobrar 10 millones de euros, Ecourense, aún encima no cumplía el pliego, fue Democracia Orensana. Gracias a nuestras denuncias, últimamente, en el último año, han incorporado 40 trabajadores más al mismo precio. La concesionaria, el precio es el mismo, 40 trabajadores más y obviamente pues hay 40 trabajadores más que están limpiando. Hombre, entonces es increíble lo que dice. Dice además, después, esto por un lado por el señor del BNG, Ciudadanos. Ciudadanos dice que Democracia Orensana votó en contra de muchas de estas modificaciones de crédito. Hay que también ser manipulador para decir eso. Cuando Democracia Orensana votó en contra de modificaciones de créditos de obras en el Ayuntamiento de Orense, que no son todas las que están aquí, ni mucho menos, aquí ahora son muchísimas más, fue porque lo que dijimos siempre eran votaciones en lote. Ustedes, obviamente, creo que van a votar a favor de estas mociones, ¿no? Van a votar a favor. Si ustedes pidieran que hiciéramos una, que las disemináramos, pues obviamente podríamos atender su petición, obviamente. Pero como la otra vez ustedes votan todo a favor, pues obviamente lo vamos a poner todas en lote. Pero nosotros dijimos que cuando se pone todas en lote, claro que tenemos que, no podemos votar a favor, nos abstuvimos, Porque eran todas en lote. Es decir, si una persona está en contra de la monarquía y le dicen, usted quiere arreglar esta carretera, pero además tiene que votar junto con que a favor de la monarquía, venga, vote. Hombre, si me metes todo en lote, no me das libertad de elección. Y de aquellas, el Partido Popular lo que hizo fue presentar las mociones todas en lote junto con el PSOE. Y hombre, entre una de las propuestas era hacer un ascensor de 7 plantas en la calle, donde está en la calle Emilio Pardo Bazán, creo que es. Y después una pasarela de 70 metros que dijimos que eso era una aberración urbanística, era como el Scalextric de Vigo, el que hubo en Gran Vía y hubo que retirar. Y al final nos dieron la razón los técnicos diciendo no lo podemos hacer porque es una aberración urbanística, esto de aquí, vamos, se nos echa el barrio encima, de vista de la Cruz Alta se nos echa el barrio encima. Entonces, como iba todo en lote, claro que no votamos a favor, porque dijimos que no se podía votar en lote las cosas. De hecho, otra vez que el Partido Popular necesitó nuestra colaboración para tener mayoría en el pleno del mandato anterior, sí que tuvieron que diseminar, obviamente. Con lo cual ahí, bueno, obviamente has manipulado. Y respecto a lo que dice... Luego defendió a la concesionaria el señor Araujo, pero a lo mejor también tendría que decir el señor Araujo por qué defiende a la concesionaria. A lo mejor tendría que decir que el líder de Ciudadanos en Pereiro de Aguiar es un alto cargo de la concesionaria. Ese dato también tienes que decirlo. Hay que decir ese dato. Y después, respecto al PSOE, pues decir obviamente que la ley Montoro entró en el 2011, están ustedes en el gobierno y ya están tardando para cambiarla. Si ustedes suprimen la ley Montoro, no hay que hacer modificaciones de crédito. Por otro lado, ustedes aprobaban unos presupuestos anuales y ustedes enseguida hacían modificaciones de crédito. Nosotros aquí saben que las grandes inversiones y muchas deudas requieren modificaciones de crédito. Estamos en una situación distinta a cuando yo entré en el Concello de Ourense, que fue el año 2012, y por eso yo le llamaba modificador en serie. Rosendo le ponía otro nombre, yo le llamaba modificador en serie a Agustín, que era realmente el que hacía esas propuestas. Bueno, pues nada más. Vamos a pasar al segundo turno y el segundo turno vuelve a tomar la palabra Morenza, será por espacio de 4 minutos. Buenos días de nuevo. A ver, señor Seara, estoy de acuerdo en algo con usted. Me voy a meter las manos en los bolsillos. Estoy de acuerdo en algo con usted. El trabajo de esas asociaciones es impagable. Es impagable. Lo que es una realidad es que aquí no se trae a aprobación una modificación de crédito para asuntos sociales, sino una convalidación. Una convalidación porque esa modificación de crédito ya está realizada. Ya se está pagando y el importe total es de 3 millones de euros, que incrementa el presupuesto que ya había sido incrementado con creces con respecto al 2014. Estamos hablando de que ahora Asuntos Sociales cuenta con un presupuesto de 10 millones de euros. Y no descartamos que se pueda aumentar más, porque con motivo del COVID las circunstancias han cambiado, el Concello cuenta con dinero y si se sigue necesitando dinero se hará más modificaciones para ayudar a esas entidades. Pero esas entidades ya están recibiendo mucho más dinero del que recibían antes. Muchísimo más y mucho más del que recibían en el bipartito. Con respecto al plan más rural que hablaba, todas las obras que se han metido en ese plan han sido propuestas por las federaciones de vecinos y por un representante de las asociaciones de vecinos que no están federadas. No se ha quedado ni una sola obra fuera. Todas las obras que hay son todas las solicitudes hechas. Ni una sola obra fuera. Con respecto a la modificación 7P, se desvirtúan las cosas en este salón de plenos de una manera maravillosa, pero la realidad es que, como dice Pepe Araujo, yo me voy a ceñir a lo técnico, a lo que corresponde a mi área. La realidad es que hay un auto que establece que hay que pagar a una concesionaria un importe por unos incrementos de IPC. Importe de incrementos de IPC que se iniciaron, váyase al expediente, cuando gobernaba el Partido Socialista y el Bloque. Estoy segura que el Partido Socialista y el Bloque, cuando gobernaban, no lo dejaron porque sí, y el Partido Popular no lo dejó porque sí. Todas las cosas llevan su tiempo, ahora tenemos un mandato judicial que hay que cumplir sí o sí, y nosotros traemos la modificación presupuestaria para cumplir sí o sí un mandato judicial. Dejémonos de echar las culpas unos a otros, porque a ver quién está más cagao de todos. Con respecto a Pepe, gracias por apoyar todas las modificaciones presupuestarias, y con respecto a tu discurso político, solo tengo que decir que hay una realidad. El Partido Popular ha ganado por cuarta vez consecutiva la mayoría absoluta en las elecciones autonómicas de Galicia. Esa es la única realidad. Natalia, yo, sabes, tú y yo nos llevamos muy bien, sabes que nunca he esgrimido que las modificaciones presupuestarias no fueran necesarias. Son tremendamente necesarias porque hay que complementar el presupuesto, porque la ley Montoro limita, lo he dicho siempre, no lo digo ahora, lo he dicho siempre, limita mucho la capacidad de gasto del Concello. Y esa capacidad de gasto hay que suplirla de alguna forma, porque quienes tienen que recibir el dinero del Concello son quienes lo aportan, que son los ciudadanos. De ahí que sean tan necesarias las modificaciones presupuestarias. Y con respecto a la modificación de asuntos sociales, vuelvo a decir lo que le dije a Luis. Aquí se trae la convalidación. Esa modificación ya se hizo por decreto hace un par de meses. Ese dinero ya se está ingresando en las entidades que han ayudado a As Puertas en una situación de crisis total. De crisis total. Se han incrementado las partidas para ayudar a esas familias que se han quedado con una mano delante y otra detrás. Y repito, no descartamos el hacer alguna más, no se descarta. Todo irá en función de lo que vayan siendo las necesidades del servicio. Pero no nos olvidemos que en estos momentos Asuntos Sociales cuenta con un presupuesto de 10 millones de euros. En toda la historia de este concello ha tenido un presupuesto de esas categorías. Finalizando. De esas categorías. Si ya era el presupuesto más social de la historia, con 7 millones, con 3 más, ¿qué os voy a decir? Muchas gracias. Y gracias por el apoyo. Yo creo que el dato es el que acaba de decir Ana Morenza, es decir, 3 millones de euros, cuando ustedes nos acusan de que nosotros, de que los solidarios son ustedes, los de izquierdas, resulta que este gobierno al que ustedes tachan de neoliberal, el que es la realidad. Pasa de 7 millones de euros a 10 millones de euros en temas sociales. Algo que sus presupuestos no podrían imaginar nunca, los presupuestos del socialismo y del bloque, cuando gobernaron la ciudad de Orense. Nunca se acercaron a esas cifras. Y es este gobierno, el del Partido Popular y Democracia Ourensana, quien tiene un presupuesto el más alto de toda la historia con 10 millones de euros. Señor Seara, lo medible no es opinable, obviamente. Ahora, sí que usted puede opinar de por qué se gasta 10 millones de euros, pero que se gasten 10 millones de euros, eso no es opinable. Pues nada más, señor Seara, cuando quiera, 4 minutos. Moitas gracias, señor Baltar. Primeiro, non preguntei por que a Cáritas, e o único que dixen é por que non se lle incrementaban as achegas ás outras asociacións. Creo que foi o discurso perfectamente claro, entendible, e máis, eu dixen que era loable o traballo que están a desenvolver, en ningún momento cuestionei o feito de que sexan entidades relixiosas, o que non é normal é que haxa un número moi significativo de entidades que quedan fóra das achegas porque non hai fondos. E esas entidades, en maior ou menor medida, non dan ao mellor 600 comidas, pero fan un traballo que é absolutamente impagable. E se non, vaya a xunto das persoas que están a traballar con esas asociacións e pregúntelle como están. Están ao límite. E claro que fan un traballo absolutamente impagable. E vostede que é a coherencia personificada, o sea, vostede non di unha verdade nin cando se equivoca. E ademais minte máis que fala, e bueno, ás probas me remito. Pero vostede que é a coherencia personificada, foron o paladín contra a corrupción, foron o azote de non se sabe cantas cousas, resulta que puxeron na picota a empresa concesionaria, pero mire, hai poucos días, a Xunta de Goberno local, por certo, non é un auto, é unha sentencia, señora Morenza. A Xunta de... Pois é unha sentenza. Dígolle que é unha sentenza. Pois voulle de demostrar que é unha sentenza. Hai poucos días, a Xunta de Goberno local aprobaba a Xunta de Goberno local, de conformidade coa proposta por unanimidade dos asistentes, acordou coñecer e non recorrer a sentenza número 69/2020 ditada polo xulgado contencioso administrativo. É dicir, vostedes que foron o paladín contra a empresa, agora allánanse e non recorren nin tan siquera a sentenza, na cal a empresa reclama un diñeiro, na cal a empresa reclama un diñeiro cando é público e notorio que incumpliu flagrante e reiteradamente. o contrato. Referíndome ao señor Caride, bueno, eu xa sei que vostedes traballan moito, só faltaría que non o fixeran, non? Ese tamén é o mandato que lle dan ás veciñas e veciños, non? É certo que son obras que veñen do pasado, pero mire, a política tamén é priorizar. A política é priorizar. Vostedes destinan para 51 obras do plan máis rural, que efectivamente son obras que deciden as representantes e os representantes do tecido social deste concello, 3,7 millóns de euros. Pero vostedes destinan para unha única obra, que é na Rúa Concordia, 3,5 millóns de euros. Bueno, é priorizar. A política é prioridade. Para vostedes a prioridade é por escaleiras mecánicas en Concordia, porque ten unha pendente do 35%, porque é moi difícil que a xente poda chegar do extremo inferior da rúa á parte superior. Sin embargo, para vostedes parece ser, bueno, que o do saneamento xa non é tan relevante. Porque despois xa lle dixen, aquí hai unhas obras de saneamento que son proxectos novos, pero que significan o 4% do total da inversión que van a facer. Entón, podemos falar do divino e do humano. E remato. En relación co tema de Ecourense, non? Este expediente pon de manifesto varias cuestións en relación co modo e maneira en que se xestionaron e se están a xestionar as concesións administrativas. A meirande parte delas en precario desde hai anos, non? Xa levamos un ano de mandato, por certo. Algo máis dun ano de mandato. Concesionarias que campan polos seus respectos e que gañan diñeiro a costa de proporcionar uns servizos obsoletos e deficitarios. Despois falaremos na moción do transporte e a xente entenderá por que dicimos isto. E claro que é unha sentenza, pero nós dicimos que este diñeiro que temos que pagar todos solidariamente, cando creo que era perfectamente evitable si se hubiera recurrido en tempo e forma e con argumentación, pois seguramente non teríamos que pagar isto, ou sí, en todo caso, igual o teñen que pagar as persoas que permitiron que a concesionaria incumplira o contrato e que, ademais de incumprir o contrato de xeito reiterado de ser denunciado pola veciñanza, non fixeron nada para recurrir a demanda. Nada máis e moitas grazas. De verdad, yo creo que deja frases para la historia. O sea, fíjense en lo que acaba de decir el del BNG. O sea, es que es increíble porque ahora se venden como la nueva política cuando ya estuvieron, y ustedes recordarán el esperpento que fue en el bipartito de la Xunta y el esperpento que fue en el Concello de Ourense. Les recuerdo que algunos del BNG, obviamente, salieron detenidos. Bueno, pues acaba de decir de si se hubiera recurrido en tiempo y forma, pues ya está, se hubiera solucionado ese pago, se ganaba. Es decir, resulta que una sentencia que se pierde en primera instancia, según dice él, si se hubiera recurrido, es decir, todas las sentencias, si se recurren en tiempo y forma, ya están solucionadas. Hombre, que yo sepa, hay que recurrir en tiempo y forma y luego ganar. No, no, él dice si se hubiera recurrido, ya está. Oiga, es impresionante. Acaba de decir literalmente, si se hubiera recurrido en tiempo y forma, ya está. Yo me acabo de enterar ahora que cuando tienes una sentencia en contra, si recurres, ya la ganas. Oiga, de verdad, genial lo que acaba de decir. Mire, pero si lo acabo de decir, pero si está grabado, si lo medible no es opinable, pero si está grabado, la gente cuando lo ve, lo puede rebobinar ahora mismo si lo están viendo en YouTube o si lo ven en Auria Televisión. En Auria Televisión tienen que esperar a que acabe el bucle, pero en YouTube pueden mirar para atrás, si lo acaba de decir. Bien, luego dijo no, xa sei, usted sabe usted todo o mundo que escoita boa frase. Unha cousa, despois dícenos a nós, sempre nos está dicindo a nosotros, mira, pegou un galego, sempre nos dice a nós que eu vou por libre e que o que hai que facer é facerlle caso aos técnicos. Entón acaba de decir que nas obras que hai que lle facer caso á cidadanía, o que dicen, en este caso os representantes das asociacións, para decir que obras temos que facer na cidade. Despois critica que nós tomáramos a decisión de facer na Rúa Concordia algo que consideramos vital, porque obviamente pa toda a cidade de Ourense, non é só non pa os que viven en Concordia, é pa toda a cidade de Ourense e os que atraviesan realmente Concordia. Bueno, pois acaba de decir, nese sentido, critica que tomamos esa decisión, o que hai que facer é, pois, home, fixarse máis no que deciden os directivos das asociacións de veciños, e sempre me está dicindo que hai que facerlle caso aos técnicos do Concello. Oye, pero mira, vou dicir un taco, coño. Pois foron os técnicos do Concello, moitas veces que nos reunimos en Xunta de Goberno local, os que dicen certa sentenza, non sei se se refire a ese, oiga, esto non debemos recurrilo porque non temos nada que facer e vamos pagar costas. Entón, que ocurre? Se lle facemos caso aos técnicos, neste caso, critícanos. E se non lle facemos, critícanos máis. Que quere que fagamos, macho? Que quere que fagamos? Nun tema judicial son os técnicos os que dicen non hai nada que facer, non recurrades. Ora, que según dices tú, todo o que se recurre ganas, ostra, que suerte. A nova normalidade, a nova justiza na nova normalidade. Bueno, vamos xa a pasar no segundo turno, que sería o señor Araújo de Cidadáns. Un segundiño, porque isto de aquí é un sistema que non trae os votos, hai que calcular onde lle toca. É o cuarto, é o cuarto, cando queiras. Gracias, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar eu pediríalle respeto para as persoas sí, en xeneral, que menciona vostede aquí, sobre todo os que non están aquí neste salón de plenos. Eu penso que calquera pode ter un traballo e á vez militar en calquera organización política sin ter que ser nomeado en un salón de sesións, non? Porque penso que existe a liberdade. Outra cousa é que vostede nese concepto que ten da política, igual que fai co seu partido que non ten afiliados ou cos seus asesores que maltrata, pois pensa que o resto do mundo funciona así. Eu pediríalle respeto para as persoas e que cada un teña a liberdade de elexir en que formación milita ou si non milita en ningunha. Nós sí que vamos a votar en lote, non nos queda outra opción e ademais non nos parece un problema. Non, me refiro que o argumento que utiliza o señor alcalde de que no pasado votaron en contra dos proxectos porque se lle plantexaban en lote, non? E utiliza unha cuestión que é a accesibilidade á Cruz Alta. E precisamente a accesibilidade á Cruz Alta, e o señor Caride podríame dar a razón si tuvera intervención, os técnicos municipais fixeron un análise exhaustiva de cales eran as posibilidades para darlle accesibilidade ao barrio da Cruz Alta. E técnicamente o proxecto que saíu foi un elevador que precisamente levaba unha pasarela. E se quedou naquel momento de que técnicamente era a mellor solución, pero desde o punto de vista estético non era a mellor solución e, polo tanto, eso sería como a base para quitar un concurso de ideas para darlle accesibilidade á Cruz Alta, porque tamén se demostrou que naquel momento escaleras mecánicas eran inviables para darlle accesibilidade á Cruz Alta, non? Entonces, o señor alcalde utilizou ese argumento pois para votar en contra da accesibilidade a Avilés de Taramancos, cousas que se me acorden a min agora, para votar en contra do proxecto de saneamento de Santa Mariña, para votar en contra de proxectos na miña parroquia, en Palmés, para votar en contra do campo da festa de Velle, para votar en contra do acceso á iglesia de Velle, para votar en contra de camiños en Untes, para votar en contra de proxectos na zona de Peliquín ou na zona bueno, ahora mesmo non me vou a seguir enumerándoos, pero en todo caso o señor alcalde votou en contra de todo iso, non? E nós aquí vimos a falar de política. Entonces, eu dígolle desde o punto de vista político que vostedes levan un ano no goberno municipal. O Partido Popular e Democracia Ourensana, que nun ano de goberno municipal non fixeron absolutamente nada, como é por eso que se di de que lo medible non é opinable, e que hoxe a máxima que traen a este pleno é unha modificación de crédito para aprobar proxectos que veñen de anos anteriores, non? Eso é unha cuestión das que se trae a este pleno. E a outra cousa que debemos poñer enriba da mesa tamén é que vamos a apoiar a entidades sociais para que atendan a aqueles que máis o precisan, porque a administración non fai os seus deberes, porque a administración non atende os que máis o precisan e necesita darlle subvencións a Cáritas para que Cáritas sexa quen axuda os que máis o precisan. E isto xa non é unha crítica local, isto xa é unha crítica en xeneral, porque é certo que estas entidades foron as que axudaron aos veciños e as veciñas cando estaban pasando mal, porque a administración non ten a axilidade administrativa en xeneral, a axilidade administrativa de axudar a aqueles que máis o precisan cando o precisan. Entonces, esto sí que é política, esto é decidir si queremos ir cara a un modelo donde a administración teña un peso máis específico que dar axudas ou si queremos continuar con este modelo. Esto é falar de política. O demais é facer trámites administrativos que evidentemente está moi ben, que hai que facelos e hai que tirar para adiante. Pero, señor alcalde, vostede que é un tramposo, como lle di o señor Seara, pense que os veciños en Ourense xa lle dixeron 5.382 votos, lle dixeron que non estaban de acordo co que vostede estaba a facer, que vai vostede en caída libre, que vostede está aquí porque fixo trampa, porque lle engañou aos seus votantes dicíndolles que iba a facer xusto o contrario do que fixo, e un ano despois sigue agredindo a máis veciños, facendo amigos. Eu pediríalle que copiara do modelo de don Jorge Pumar, que neste caso eu felicito por o traballo que fixo coas asociacións de veciños. Moitas gracias. Sí, señor Araujo, vamos a ver. Primero, antes, rescatando, el señor Seara pidió un respeto para su nombre, porque al parecer no estaba en gallego, pidió un respeto a su nombre y qué tal, y luego me llamó a mí Baltar. Es la coherencia. Luego, el señor Araujo también pide un respeto para las personas que no están aquí y luego dice que yo maltrato a los asesores. Vamos a ver, fíjese usted qué poco respeto tienen las personas que dice que, como los 5.300 votos de Democracia Ourensana no fueron para el Partido Popular, que me fallaron a mí. Es que yo siempre dije que en mi vida tendría yo valor de pedirle a alguien que le votara a alguien. Yo dije que iba a votar a Núñez Feijóo y al Partido Popular. Obviamente yo tendré que apoyar a quien nos apoya, es decir, el 15 de junio, el 15 de junio del año 2000, por favor, el 15 de junio del año 2019, el Partido Popular me votó alcalde. El 15 de junio del 2019. Obviamente yo tendré que votar a quien me votó a mí. No le voy a votar al socialista, que me pone en verde a ustedes en cada pleno y votan en contra de la mayoría de nuestras propuestas. O sea, ¿usted cree que yo le debo votar a quien no nos vota nunca? Hombre, tendremos que votar a quien nos vota a nosotros. Habrá que apoyar a quien nos apoya. Pero dije también, no soy quien de pedir el voto para nadie. Solo faltaría. Cada uno, obviamente, es libre de votar a quien quiera, quién soy yo de decirle. Pero fíjese usted qué concepto tiene la política. Usted cree que sus votos, que sus votantes son suyos. Entonces cree que como si fueran ovejas, ustedes le dicen, oiga, voten ahora aquí. Y tienen todos que obedecer. Fíjense qué concepto tiene la política. Pensar que esos 5.300 votantes son de Democracia Ourensana. El que tiene usted un concepto raro de la libertad es usted, ¿eh? Esto me encantó aquí, precisamente, es una frase mítica que lo dije muchas veces y lo vuelvo a repetir porque es una de las frases geniales de la política. Cuando Baltar se estaba luchando para que ganara el Congreso del Partido, el Congreso del Provincial del Partido Popular, de aquellas hubo una lucha entre Jiménez y Baltar, Baltar hijo, y entonces hubo una lucha y claro, me dijo Baltar un día, oye, es increíble, ahora que hay una lucha entre Jiménez y Baltar, tenemos que andar ahí luchando pidiendo el voto para el Congreso, oye, es increíble, a la gente, si le dejas elegir, cada uno vota lo que quiere. Eso decía Baltar, lo acababa de aprender, ¿no? Bueno, pues eso como usted. Usted cree que los votantes no tienen derecho a elegir. Usted dice, vótenle a aquel, y ya está. Bueno, respecto a lo de... Ha mentido diciendo que aquí que traemos mociones de crédito que son las que ustedes traían. ¿Qué dice? Son algunas, son algunas. Pero es que hay una cosa muy clara. ¿Por qué traemos aquí modificaciones de crédito que ya había traído el señor Araujo cuando era concejal de Infraestructuras? ¿Por qué las traemos aquí? Hombre, porque en su mandato no las hizo. Las modificaciones de crédito caducan y hay que volver a traerlas aquí. Señor Araujo, era usted concejal de Infraestructuras. En su día tuvo el apoyo del PSOE. Se aprobaron esas modificaciones de crédito. Usted fue incapaz de llevarlas a cabo como concejal de Infraestructuras, caducaron y ahora las tenemos que volver a traer aquí. Y obviamente yo estoy a favor de todas. Lo que no estoy a favor es de cuando me las metieron en lote y las metieron con la de la Cruz Alta, mintiendo. Porque efectivamente unos técnicos de la Cruz Alta estuvieron examinando cuáles eran las mejores opciones para Cruz Alta. Pero es la opinión de esos dos técnicos. Y yo le hago caso a los técnicos unas veces sí y otras veces no. A veces cuando no tengo ni idea, le hago caso a los técnicos. Por ejemplo, en temas judiciales, si veo que realmente no sé opinar o realmente no tengo datos, pues le puedo hacer caso. Otras veces me guío por mi intuición y estoy totalmente en contra de lo que los técnicos opinaron en la Cruz Alta, porque yo ya vi antes de acabar en el proyecto que era una aberración urbanística. Y luego, ellos descartaron las escaleras. Pues no, se van a hacer escaleras y un ascensor, las dos cosas. Y precisamente donde ustedes lo van a hacer, tenían proyectado uno de 7 pisos y se va a hacer uno de 4 y después se completa con escaleras. Lo que pasa es que hay que ser un poco imaginativos, hombre. Entonces, lo que digan los técnicos no es palabra de Dios, porque cada técnico ve las cosas de una forma. Entonces, ¿cómo se puede usted decir que lo que digan dos técnicos en un tema además creativo es palabra de Dios? ¿No? Es como la pendiente Arturo Pérez Serrantes, que ahí vamos a hacer una rampa mecánica. Pues le voy a contar una anécdota. La propuesta inicial era que no iba una rampa mecánica porque no era viable con los coches. Y fui yo personalmente el alcalde y dije, pero ¿cómo que no? Y nos pusimos así en medio de la calle y se cambió el diseño. Y claro que va a haber una rampa mecánica allí. Claro que va a haber. Y usted dirá, ¿usted es arquitecto ingeniero? No, pero tengo dos ojos y veo. Y recuerda aquella frase que decía, ¿a quién vas a creer? ¿A ti? No, ¿a quién vas a creer? ¿A mí o a tus propios ojos? Vamos ya con el siguiente turno, que sería del total, y entonces ya es de Ciudadanos. Es Natalia, que además creo que quiere hablar de las escaleras mecánicas, ¿no? Del Vigo vertical. Cuando quieras, Natalia. Sí, vale. Señor Jácome, non queremos que nos vote, nós o que queremos é votalo, porque non dunha maneira democrática, mellor a outros compañeiros do PP tamén, porque a veces xa non é só que ridiculice aos ciudadanos, é que dá pena o que degrada a clase política. E eso digo yo con todos os respetos, con todos os respetos. O primeiro, sobre a colación do que decía antes, sobre o plan de mobilidade vertical. Mire, unha cousa é Vigo e outra é Ourense. Vostede, por moito que queira, quédalle grande o cargo. E unha cousa é Abel Caballero e outra cousa é vostede. E unha cousa é un alcalde que fai unhas rampas, unhas escaleiras ou unhas ascensores nunha cidade cunha realidade determinada que acompaña con informes de viabilidade e custes de mantemento para os próximos anos para non hipotecar a cidade, e outra cousa é que o Partido Socialista desde o inicio do mandato pida eses informes e non haxa ningún informe, nin de viabilidade nin de custes de mantemento a largo plazo. Eso xa o sabe o señor Caride. Entonces, a min de pouco me vale o que dice vostede. Vostede cuestiona os técnicos e demais. Non sei se lle explicou o señor Caride que é o que pasou co elevador da Cruz Alta. Estaba no anterior plan de obras do Partido Popular, estaba Pepe Araújo de concelleiro, sí señor, pero tampouco se levaron adiante as obras non porque Pepe Araújo fora concelleiro, senón os que gobernan con vostede hoxe tamén estaban nese equipo de goberno, verdad, señor Vázquez? Tamén é así. Entonces, aquí o de botar balóns fora vai pa todos igual. Os orzamentos máis sociais da historia, eso é unha farsa. É unha farsa. Os orzamentos, no, o medible non é opinable. O medible é que a maior parte do orzamento de servizos sociais corresponde ao SAF e á parte que aporta a Xunta de Galicia que non se chega a materializar nunca. Esa é a realidade. E, mentres tanto, o servicio de axuda no fogar en precario ata onte, non? O comedor sobre rodas tamén en precario. As familias monoparentais durante moito tempo, sí. As familias monoparentais sen partidas suficientes. A aula de saúde das Lagoas pechada. A casa de acollida cedida á Xunta porque non somos capaces de asumila. Esa é a realidade social de Ourense, vale? E aquí non somos uns máis sociais ca outros. O que goberna ten a necesidade de ser social e de apostar polo social. Dáme igual que sea o Partido Socialista ou o PSOE. Ahora ben, non engañen a realidade. O que decía do plan de mobilidade vertical, se eses informes de viabilidade e mantemento non existen, o que poden facer é hipotecar a cidade. E á marxe deso, eu tamén boto en falta, como decía Luis Seara, que haxa máis obras de saneamento e abastecemento, porque a realidade é que hai que cambiar moitos quilómetros de tubería. Esta cidade está obsoleta. Temos o servizo de augas en precario e, sobre todo, no rural é inconcebible que haxa núcleos no rural, en Palmés, en Santa Cruz, en toda a zona de Vilar, que están, bueno, algunhas obras van aquí, pero falta moito máis, e vostedes sábenno. Hai xente que non ten auga corriente, hai xente que non pode vivir alí porque non ten os servicios básicos. Entonces, algo falla. Algo falla, en eso estamos de acordo todos. Nós no tema das votacións vamos a votar todas as modificacións a favor. Os estudos de infraestructuras creemos que son necesarios para executar eses futuros proxectos. O tema do contrato do lixo, por suposto, si hai que pagalo, hai que pagalo, non temos maior historia. O que sí, señor alcalde, debería ter máis coherencia porque, como vostede ben dixo, na oposición pediu que se rescatara a concesión e que se cumprira o prego, e nin se cumpre o prego nin rescatou a concesión. É máis, en pleno confinamento prorrogaron 2 anos máis esa concesión en precario que adxudicamos tan mal no mandato o PSOE e o BNG, non? Fai 10 anos. Entonces, sexan vostedes coherentes, déixense de mentiras, o noso voto a favor para todas e absterémonos no plan de obras polo tema anteriormente exposto. Necesitamos realidades e necesitamos non hipotecar a cidade. Gracias. Ahora va a hablar el señor Caride, de Democracia Ourensana, por alusiones. Señor Caride, cuando quiera. Sí, é que como a veces fálase por falar e eu alucino, é que nesta modificación orzamentaria non vai nada do plan de mobilidade vertical. Vai unha reforma da rúa Concordia, que é unha reforma integral da calle, e que leva como elemento adicional ao elemento de mobilidade vertical e un ascensor na Avilés de Talamancos, que era o proxecto vello. O plan de mobilidade vertical non vai nesta modificación orzamentaria. Todavía non hai os informes porque se están redactando, se están facendo os proxectos, se están facendo os estudios de viabilidade e cando se teñan os proxectos e os estudios de viabilidade, se mirará, se traerá, se verá cal é a parte que hai que levar de mantemento aos orzamentos, si é financieramente sostible ou non é financieramente sostible, e se examinará todo eso. Non anticipe nada. É dicir, si leu ben a modificación, aquí non vai nada de mobilidade vertical. E si ese é o motivo polo cual se van a abster da modificación, é alucinante. É dicir, nin siquiera saben o que estamos debatindo. Natalia, voy a responderte. Ah, ¿quieres responderle a Caride? Venga, pues sí, un segundo. Como xa dixen, señor Caride, á marxe dese motivo está tamén que non houbera consenso cas asociacións de veciños, que se cargara a comisión de seguimento e que queden fóra moitas obras que si estaban no plan anterior respaldado por o Partido Socialista e que presentou o Partido Popular en consenso coas asociacións de veciños. E acaba de recoñecer vostede que van a instalar elementos verticais na calle Concordia. Creo que está todo dito. Onde está o informe de viabilidade e os custes de mantemento? Ahora voy a hablar yo. Hay que tener cuidado con los micrófonos porque si se pincha más de uno, pues baja el volumen. Y porque deben estar en paralelo o en serie, non sei se es en paralelo ou en serie, Armando, cuando están conectados así, que baje el volumen. Bueno, total, que fíjese lo que acaba de decir, que es impresionante. Mire, ¿sabe uno de los motivos por que no llegamos a un acuerdo con el PSOE para gobernar la ciudad de Orense? Uno de los motivos. Uno de los motivos fue porque en las reuniones que mantuvimos Democracia Orensana, Ciudadanos y PSOE, estuvimos discutiendo una hora para fijar el horario de la siguiente reunión. Y yo recuerdo que le dije a Armando Gea, si estamos discutiendo una hora para ver a qué hora nos reunimos el siguiente día, imagínate gobernar con estos la ciudad de Orense 4 años. O sea, tú imagínate lo que es, ¿no? Era un dolor de cabeza, ¿no? Entonces, me está diciendo que para el tema de hacer elementos mecánicos para salvar la cuota de Orense, dice que Vigo tiene una realidad distinta a Orense. Que yo sepa, Vigo es una ciudad con cuestas y Orense tiene las mismas o más. Orense está en un valle, el río Miño, y del río Miño cuestas para un lado y para el otro. Si me descuido, Orense tiene más cuestas que Vigo. Mire, es lo que le decía del horario tiene que ver con realmente tener olfato o no tener olfato. Mire, cuando ustedes ya hablaban de cuánto cuesta el coste de mantenimiento, obviamente nosotros lo preguntamos. Y cuando es un gasto absolutamente asumible, no hay nada que mirar porque es asumible. Fíjate si es asumible el gasto de unas escaleras mecánicas que las galerías Proiflen, que son unos comercios humildes, porque allí no hay grandes comercios, no es el Corte Inglés. Las galerías Proiflen tienen escaleras mecánicas y las tiene en funcionamiento. Imagínase si las puede costear una comunidad como las galerías Proinflien, ¿cómo no lo va a poder costear un barrio de 5.000 habitantes? De 5.000 habitantes como es la Cruz Alta. ¿Cómo no lo, a cuánto sale el coste repercutido, Dios mío? Si un mantenimiento de una rampa mecánica cuesta 500 euros al mes o mes y son 12.000 al año, imagínate por 12.000 euros al año el servicio que damos. 12.000 euros al año a lo mejor es una actuación que hay en el auditorio a la que a lo mejor van 200 personas. Mire el coste repercutido. Les recuerdo que cada actuación de la banda de música eran 8.000 euros e iban 50 personas. 8.000 euros, 50 personas. Pues ahora ponga 12.000 euros del mantenimiento de una escalera mecánica para 5.000. Para 5.000 ciudadanos. Y no un día, todo el año, 365 días al año. Y me dice que hay que hacer un estudio de viabilidad. ¿Hicieron un estudio de viabilidad en todos los proyectos que presentaron en Orense? Nunca. Es una cuestión de decisión política. Si nos cuesta 1.000 euros al mes, claro que decidimos que eso es rentable. ¿Qué y coste de viabilidad hicieron ustedes en los propuestos que presentaron en Orense? Nunca ninguno. Nunca ninguno. La Molinera, ¿hicieron coste de viabilidad de la Molinera? No, señor, no la hicieron. Que fueron ellos realmente los que concibieron la Molinera, que ahora por fin le vamos a dar un sentido como Dios manda, poniendo allí el futuro centro de inteligencia artificial. Cuando ellos hicieron la Molinera, hicieron coste de viabilidad. ¿Dónde está el estudio de viabilidad? Dígamelo. ¿Dónde está? No existe. Y ahora se lo piden a los demás, algo que además no hace falta. Porque si dijéramos unos costes impresionantes, pero hombre, por Dios, 1.000 euros al mes que tengamos que hacer un estudio de viabilidad para dar servicio a una ciudad, 1.000 euros al mes. Dios mío. ¿Usted sabe cuánto costó? ¿Usted sabe cuánto costó? ¿Cuánto cuestan las fiestas de Orense? Las que hacían ustedes, las que lo dice el PP, 500.000 euros al año, 500.000. Y luego me dice que gastar 12.000 euros de mantenimiento en una escalera mecánica puede poner en riesgo la economía del Ayuntamiento de Orense. Ay, Dios mío. Eibar, que tiene un tercio de la población de Orense, tiene 50 elementos verticales. Eibar, un tercio, el presupuesto, tiene la mitad del presupuesto de Orense, tiene un tercio de población, pero tiene la mitad, porque es, obviamente, tienen más, ¿cómo es? Repercusión por habitante, obviamente, tienen un presupuesto mayor, creo que son 1.300 euros y Orense son 1.000 euros. Pero es que nos vamos a Barcelona y al lado de Barcelona hay una población, no sé ahora mismo cuál es, que tiene otros 50 elementos verticales y tiene 150.000 habitantes. Pero ya no pongamos Vigo, Eibar. Eibar tiene 50 elementos mecánicos. Y Vigo, ¿qué pasa? Los de Vigo tienen derecho a tener un ascensor desde Príncipe hacia donde va, uno de ellos que tienen, que va hacia la zona del ayuntamiento, ellos tienen derecho a tener unas escaleras mecánicas y nosotros no. ¿Qué pasa? Que los de Vigo genéticamente hay una distinción entre ellos y nosotros. Porque ellos tienen derecho y nosotros no. ¿Usted sabe cuál es el presupuesto de Vigo? Por habitante, fíjense cómo habla la ignorancia. El presupuesto de Vigo por habitante son 900 euros, son 900 euros por habitante al año. Y el de Orense, 1.000. Es decir, Orense tiene más dinero por habitante que el de Vigo. Vigo las puede tener y nosotros no. ¿Por qué? ¿Por qué? Somos distintos genéticamente. Este tema lo decía cuando querían traer el Concorde. Esa frase no es mía, ese chiste no es mío, es muy bueno. Cuando era el tema del Concorde, no dejaban volar el Concorde en Europa al principio. Y entonces los ingleses propusieron que de momento volara en Asia, en la zona, en Asia, en China, en India y en zonas de Asia. Y entonces le decía el primer ministro indio al primer ministro inglés, le decía, mire una cosa, ¿por qué motivo el Concorde, ustedes en Europa, los franceses dicen que es malo que vuele en Europa, y sin embargo puede volar aquí? ¿Somos genéticamente distintos los indios a los europeos? Pues ese era el tema. Bueno, pues sin más, creo que vamos ya a votar. Vamos ya a votar. Este tema, todos los lotes, que serían el punto, en este caso, 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, 4.5. Nosotros pensamos que el PSOE votara todos a favor. En caso de que no es así, pues obviamente sí que soy una persona que me gusta ser coherente con lo que proponemos y realmente si ustedes no van a votar a favor, no se preocupe, la próxima vez no lo traeremos en lote, lo vamos a diseminar para que quede muy claro ustedes que votan a favor y que no, porque reconozco que votar en lote no da libertad. Bueno, pues ahora vamos a votar individualmente a cada uno de estos puntos, pero sí que es verdad que cada uno de estos puntos incluye muchas obras. Señor secretario. Sí, tenemos que votar uno por uno porque es en uno donde además disiente el Partido Socialista, pero es que además incluye también varias actuaciones, no solo un tema. Bien, entonces vamos a votar ya. El punto 4.2, expediente de autorización de crédito, el 3P/2020. ¿Votos a favor? Por unanimidad. Vamos a votar ahora el expediente 4P/2020, que es el punto 4.3. ¿Votos a favor? Por unanimidad. Punto 4.4, modificación de crédito 5P/2020. ¿Votos a favor? ¿Unanimidad? ¿No? Perdón. ¿Votos en contra? ¿Abstención? Y ahora ya el 4.5, que es el expediente 6P/2020. ¿Votos a favor? Unanimidad, ¿no? Bueno, y ahora el 4.6, el de Ourense, el 7P/2020. ¿Votos a favor? ¿Abstención? ¿En contra? Vale. Pasamos ya al siguiente punto, señor secretario. Pasamos ya al siguiente punto, es el 4.7, proposta de resolución do recurso de reposición contra o acordo do Pleno adoptado en sesión ordinaria do 7 de febreiro de 2020 polo que establece o réximen retributivo do Coordinador Xeral da Administración Municipal. En este caso tiene la palabra el concejal de Recursos Humanos, que es el señor Armando Gea, por espacio de 5 minutos en este caso. Un segundo, por favor. Sí, escóitase. Sí. Bos días. Vamos a tratar un tema que xa se tratou de algún xeito no pleno no que se aprobaron esas retribucións, que foi o do 7 de febreiro de 2020. O que pasa é que houbo, como xa terán lido no documento pertinente, na proposta de resolución que terán todos vostedes, houbo recursos presentados por unha central sindical, concretamente a CIGA, e por dúas persoas físicas, un traballador do Concello e o portavoz do Partido Socialista, aquí presente. Aparte de recurrir ao réximen retributivo, recurriron outras cousas, pero o que se trae ahora a votación é concretamente é a resolución en relación ao réximen retributivo. Como que era que os tres recursos eran prácticamente iguais no esenciais, resólvense xuntos, tal e como explica pois, o documento que, como digo, xa deberán ter todos vostedes, e tamén pediron, ademais, a suspensión cautelar do acto. Antes decía o señor alcalde que as mocións eran diferentes a esta clase de propostas. Efectivamente, este é un documento administrativo e aquí pois, ten moita importancia o literal, non? No caso dunha moción, pois, o que se discute é unha idea, non? O esencial, digamos, que é o espírito, como sole dicirse, pero aquí estamos votando unha proposta de resolución que é un documento no que ao mellor tería moito sentido leelo literalmente, pero o sea, que ten importancia a letra, como en todo o que atañe pois, ao xurídico e ao legal. Sin embargo, vou dar por suposto que leeron todos vostedes esta proposta de resolución na súa letra, entonces vou facer así un pouco un resumen das ideas, porque ademais nin siquiera daría o tempo pois, para lelo con detalle. As ideas fundamentais dos recursos presentados contra as retribucións do coordinador xeral, esa figura que nos medios de comunicación se chama habitualmente tamén city manager, foron os seguintes. Primeiro, os recorrentes piden a nulidade do acorde por entenden que é arbitrario e porque vulneran certos límites dun decreto lei que está aí nomeado do 2020. Bueno, quero recordar. Primeiro, que o informe de intervención foi favorable naquel momento, e agora quero recordar tamén que as competencias para crear esta figura de coordinador xeral son do alcalde e as competencias para aprobar o seu réximen de retribución corresponden ao pleno, que foi o que se fixo no seu momento. Isto fai que esta figura teña unha diferencia esencial co resto dos traballadores cuyo réximen, digamos, está regulado pola RPT, porque a RPT é aprobada pola Xunta de Goberno. Os recurrentes se establecen permanentemente, xa o fixeron daquela vez, unha comparación ou evocan continuamente a RPT para esta figura, o cual non é, tal e como se explica no documento, o axeitado. A figura do coordinador xeral é un cargo directivo, está regulada por as súas propias normas que non teñen absolutamente nada que ver co que fai a RPT. Xa desde o momento, como dicía antes, do seu nombramento e as competencias do seu nombramento. Outra cousa que alegan os recurrentes é que non se, vou a ler ahora aquí, a ver se o leo literalmente, bueno, non sei por onde anda, pero digo, que non se establece os criterios para establecer a parte variable das retribucións. A parte variable das retribucións non é obligatoria e, de feito, non están nestas retribucións que se aprobaron no seu momento. O único que se aprobou no seu momento foi a parte fixa, que, como vostedes saben, consta dunhas retribucións básicas e dunhas retribucións complementarias. En ningún momento se aprobou esa figura da retribución variable, que non é obligatoria, según a norma, e que, de feito, non existe nesta figura, o que non impide, tal e como di a lei, que se teña que evaluar o rendemento e a eficiencia deste traballador, desta persoa, deste directivo. Efectivamente, tense que valorar, tense que comprobar que traballa e que rinde, pero non vai asociado neste caso a unha retribución variable, a eso que no ambiente comercial se chaman incentivos tamén, non existen e, polo tanto, non ten sentido esta alegación que fan de que non se comunican cuáles son os criterios para a valoración desta parte variable. máis cousas. Alegan tamén os recurrentes que non se cumple o límite da masa salarial, o famoso 2%, o que debe estar limitado o incremento global das retribucións de persoal. Hai que recordar, tal e como tamén di ese documento que estou seguro de que leron para preparar as intervencións, de que esa norma do non incremento global do 2% enténdese en términos de homoxeneidade. E isto é importante, cando se comparan os pagos... Finalizando, por favor. Dos dous anos consecutivos, neste caso do 2019-2020, no novo ano temos a creación dun novo posto, o que fai perder esa homoxeneidade na comparación e, polo tanto, non ten sentido reclamar a aplicación dese límite. De momento, nada máis. Moi ben, e agora vai falar Luis Seara do BNG. Cando queiras. Pídolle disculpas, señor alcalde, antes chameille Baltar, foi un lapsus brutus. O problema é que 40 anos vendo a mesma persoa sentada nesa cadeira acaba provocando pois este tipo de confusións. Bueno, contestando aos fundamentos do director xeral de Recursos Humanos, cuxo informe desestima íntegramente os recursos presentados. A RPT comprende todos os postos de traballo, agás os que non teñen carácter perdurable. Estarán, por tanto, incluídos os desenvolvidos por persoal eventual e por persoal directivo. Para introducir un novo posto na relación de postos de traballo, como agora se pretende, sería, ao noso modo de ver, preceptiva a súa modificación cos trámites establecidos na legislación vixente. Di o director xeral na súa argumentación que, polo que respecta ao persoal directivo, a competencia para a creación do posto correspóndelle ao alcalde. Nós disentimos desta apreciación, pois entendemos que a competencia do alcalde limítase a determinar o número de cada un de tales órganos e establecer niveis complementarios inferiores, Pero que é a creación, a determinación das grandes áreas e dos coordenadores xerais é competencia deste plenario, que debe realizarse, ademais, a través dun regulamento orgánico. Por tanto, a creación de tal posto de coordenador xeral por resolución da alcaldía é, ou debería ser, un acto nulo de pleno dereito por carecer o alcalde de competencia nesta materia. No tocante a que existe crédito orzamentario suficiente para facer fronte ás obrigas derivadas da creación do posto, temos que dicir que non é certo. Tal como se aprecia na páxina 19 do documento denominado Créditos Iniciais Orzamento Prorrogado 2020, que, por certo, estaba vixente no momento de presentar os recursos que hoxe veñen a debate, non existía no orzamento dotación económica para o persoal directivo. Tal inexistencia determina a nulidade de pleno dereito da creación do posto. Por último, para poderen ser admitidos ao procedimento convocado, os aspirantes deberán reunir unha serie de condicións. Ser funcionario de carreira da Administración Xeral do Estado, das comunidades autónomas, das entidades locais ou ser funcionarios con habilitación de carácter nacional, o que comúnmente se chama secretarios e secretarias, pertencentes a corpos ou escalas do grupo A, subgrupo A1. Deixa claro, en consecuencia, a posibilidade de que tal posto poda ser cuberto por persoal procedente doutras administracións públicas, cando para nada o decreto de creación establece que tal posto estea aberto á provisión por persoal funcionario laboral procedente de outras administracións públicas distintas do Concello de Ourense. E máis, no propio acordo de creación do posto non consta que estea aberto a outro persoal distinto do Concello. Resulta, pois, evidente que non pode modificarse o perfil do posto a través das bases da convocatoria do mesmo, xa que o instrumento xurídico a través do cal se realiza tal función é, como xa dixen antes, a relación de postos de traballo ou, no seu caso, a relación de postos directivo. En consecuencia, a proposta de resolución, que é desestimatoria por parte do Goberno municipal, nós vamos a votar en contra da mesma proposta. Moitas grazas. Moi ben, pois agora vai falar de Ciudadanos o señor Araújo. Gracias, señor alcalde. Ben, eu penso que hoxe este pleno reflexa perfectamente cal é a situación na que se atopa esta cidade e cal é a situación na que se atopa o goberno municipal. Vimos de aprobar unhas modificacións de crédito de proxectos que estaban redactados no pasado e que non avanzaron porque tiñamos un portavoz, naquel caso un líder da oposición, que se dedicaba a bloquear todo aquelo que fora que avanzara a cidade de Ourense. Don Gonzalo Pérez Jácome durante moitos anos estivo bloqueando sistemáticamente todo o que era o avance da cidade e poñendo todos os paus nas rodas que poidera, non? E hoxe vimos aquí un ano despois de que este goberno feito en base á trampa, este goberno feito en base a que don Gonzalo Pérez Jácome engañou aos seus electores, pois un ano despois atopámonos con unha situación na que o balance do goberno municipal é nulo. De feito, os socios de goberno do Partido Popular, cando don Gonzalo Pérez Jácome fai o balance dun ano de goberno, xa non se presentan no balance, xa non acompañan ao alcalde por a vergonza que sinten. Nin siquera acompaña ao alcalde o portavoz de Democracia Ourensana no balance dun ano de goberno. E hoxe, unha vez máis, despois dunha dúcia de veces, vimos a falar aquí do salario do City Manager. Unha cidade que nunca tivo esta figura, polo tanto, nunca, se ve que nunca a precisou, pero o alcalde de Ourense, que leva un ano de goberno e que non fixo absolutamente nada, que non é capaz de manexar a administración porque a descoñecía e ademais aplica métodos que ao mellor poderían valerlle para a súa empresa Democracia Ourensana ou para outras empresas que teña, pero desde logo non valdrían, non valen, se ve que non funcionan no que é o Concello de Ourense. Entón atopámonos con un alcalde que non sabe como manexar a administración e, polo tanto, busca figuras que lle axuden a manexar esa administración e se inventa esta figura. Don Armando Ojea, dunha forma hábil, se limita a redactar e a enumerar a parte técnica deste nomeamento. Isto como si o alcalde decide unha execución e vostede se dedica a enumerar as características da machada que vai cortarlle a cabeza ao veciño de Ourense, non? Isto eu compararía así. Neste caso, vostede non se mete en charcos, fai ben, e o alcalde xa se meterá el ao longo do pleno en varios, non? Como nos ten acostumbrados. Pero esta cidade necesita un city manager? En principio non o debería necesitar. O alcalde insiste en que ten que ser. Os veciños de Ourense xa saben que temos o goberno máis caro da historia da cidade. O máis caro da historia da cidade. E isto vai a axudar a incrementar este custe. Temos un goberno que incrementou, multiplicou o número de asesores, non sabemos exactamente que fan, xa lles buscaron unha figura que era de vixiantes do tempo para controlar aos funcionarios, pero digo eu, despois de un ano estando no goberno municipal, vostedes non se diron conta de que o que realmente precisa este concello é persoal nos departamentos económicos, persoal na área de infraestructuras, persoal na área de medio ambiente, persoal na área de urbanismo, persoal na área de servicios sociais e así un longo etcétera de espacios que hai sin cubrir, de postos que hai sin cubrir e que son precisamente os que fan que esta administración non avance, que esté permanentemente bloqueada. Aínda non se dieron conta disto ou é que realmente o alcalde os ten hipnotizados a todos ou fai con vostedes, membros da corporación, o mesmo que fai cos asesores, que ningunealos? Eu pregúntome cal é a situación do goberno municipal. E eu no pasado pleno insistinlles moito que por favor me dixeran por que non se colocaban ao lado do alcalde para facer un balance dun ano de goberno. Evidentemente, témolo claro, simplemente por meterlles un pouco máis o dedo na ferida, pero en todo caso o que vimos a traer aquí hoxe é precisamente esta nova realidade da cidade de Ourense, a nova realidade dun alcalde que non ten partido, sino que ten empresa e que intenta manexar, facendo trampas, todo ao seu antoxo. A donde vamos a chegar? E o que máis curiosidade me atrae é a donde vai permitir o Partido Popular que chegue este home seguindo con este tipo de políticas? Moitas gracias. ¿Cómo es eso? Vamos de oca en oca y tiro porque me toca. Vamos de zasca en zasca y tiro porque... Señor Araújo, el puesto de City Manager, al que yo le he acuñado su nombre, un anglicismo, pues fíjese que realmente el nombre técnico es coordinador general. Coordinador general. Y resulta que ese puesto está creado en el Ayuntamiento de Orense y era una plaza que estaba vacante. Con lo cual nosotros lo que hacemos, esa plaza que usted acaba de criticar tanto, de coordinador general, nosotros vamos a una plaza que estaba vacante, pues obviamente ahora hemos sacado obviamente esa plaza para que se presentaran los candidatos y se va a cubrir esa plaza. Una plaza creada, pásmense todos los que están aquí, en el año 2005, la de coordinador general. ¿Sabe quién gobernaba en el año 2005? El Partido Popular. Creo que incluso que el señor Araújo era concejal en el año 2005. En la última etapa de Cabezas era concejal o no. Sí, me dicen que sí. Es decir, ese señor que estaba en el gobierno, que creó la plaza de coordinador general, la está criticando ahora. Bueno, es Araújo. ¿Qué le van a pedir? Ya saben cuál es su trayectoria política. Vamos ya con Creo que es el PSOE, ¿no? Sí, y va a ser el señor Javier Rey, por espacio de 5 minutos, del Partido Socialista. Sí. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Aquí estamos ante un recurso de reposición, que é o primeiro que hai que explicar, que é por vía administrativa, por outro lado, cunha resolución previsible denegando o recurso que presenta o noso grupo a través do noso portavoz. É dicir que, en todo caso, empeza o recorrido xurídico, é dicir, máis alá de todo isto, sabemos que isto pode ser recurrido ante o contencioso administrativo e, polo tanto, como é natural, nós, que fomos un dos que presentamos este recurso, aínda que acatamos a resolución administrativa, non a compartimos, como por outro lado é normal. Evidentemente, o tema de fondo, o tema político, xa o debatimos no mes de febreiro, aínda que logo farei algún tipo de mención, se non na réplica, pero vémonos na obliga de explicar cales eran os motivos xurídicos polos que consideramos que a maiores de rechazar a figura como tal, porque consideramos prescindible neste concello, consideramos que desde o punto de vista formal non está ben planteado esta cuestión. A primeira cuestión que reclamamos no noso recurso é a que a creación do posto foi aprobado por un órgano manifestamente incompetente e a resolución aprobada é nula de pleno dereito. Por qué? Porque o artigo 123.1c da Lei 7 do ano 85 señala que corresponde ao pleno as seguintes atribucións: a aprobación e modificación dos órganos e do reglamento de naturaleza orgánica, e terán en todo caso naturaleza orgánica, entre outras cousas, a determinación dos niveis esenciais da organización municipal, entendendo por tales as grandes áreas de goberno, os coordinadores xerais, dependiente directamente dos miembros da Xunta de Goberno local. Sin prexuízo das atribucións do alcalde para determinar o número de cada un de tales órganos e establecer os complementos inferiores. É dicir, dedúcese do anterior que a competencia do alcalde limítase a determinar o número de cada un de tales órganos e establecer niveles complementarios inferiores. Pero a creación, é dicir, a determinación dos mesmos é competencia plenaria que debe realizarse a través dun reglamento orgánico. Eso é a primeira parte do que nos consideramos que é algo irregular, o que se fai de forma irregular. Por tanto, a creación do posto de coordinador xeral por resolución da alcaldía é un acto nulo de pleno dereito, a noso entender, por carecer o alcalde da competencia por materia e por razón. A segunda cuestión é a relación dos postos de traballo que non está incluído o posto creado. Esa é a segunda cuestión pola que planteamos este recurso. O posto de coordinador xeral da Administración Municipal, funcionario A, grupo, subgrupo A1, entre outros requisitos, que teña disponibilidade e dedicación para o desempeño das funcións do posto fora da súa xornada habitual. O artigo 13 do reglamento regulador da clasificación de personal, catalogación e provisión dos postos de traballo, onde se describe e regula a clasificación do personal funcionario e laboral ao servizo do Concello de Ourense, así como a catalogación e provisión dos postos de traballo reservados a ambas dúas clases de empregados, publicado no Boletín Oficial da Provincia 139 do 19 de xuño de 2012 do Concello de Ourense, establece que agás os que teñan carácter perdurable, que estarán tamén incluídos os desempeñados por funcionarios eventuales e por personal directivo, deixando claro que tales postos forman parte da RPT e, polo tanto, non aparece como tal. E para introducir un novo posto na RPT, como agora se pretende, sería preceptiva a súa modificación cos trámites establecidos na legislación vixente. En terceiro lugar, a absoluta arbitrariedade no réxime retributivo aprobado polo Pleno. A non inclusión do posto da RPT determina tamén a ilegalidade do réxime retributivo acordado no Pleno do Concello de Ourense de data 7 de febreiro de 2020, toda vez que o réxime retributivo incorpora un complemento específico de 44,45 puntos. E o instrumento xurídico que regula o complemento específico no Concello de Ourense, a RPT, publicada tamén, como decíamos antes, no Boletín Oficial da Provincia de Ourense número 139 de 19 de xuño de 2012. É dicir, que do anterior resulta, en primeiro lugar, que o complemento específico non é de aplicación ao posto por non ter sido incluído na RPT, e seguiuse un procedimento que nós entendemos que é absolutamente arbitrario, consistente en asignarlle ao posto o complemento específico de 44,45 puntos sen valoración algunha, sen que exista esa motivación dun xeito totalmente arbitrario, como acabo de decir. Como tampouco me vai a dar moito máis tempo, porque vexo que si simplemente resumo cada un dos puntos, non me daría tempo, vou simplemente a mencionar os outros dos puntos, pois que nós tamén entendemos que esta decisión é irregular máis alá do fondo da cuestión. Vulnérase, ao noso entender, os límites establecidos no Real Decreto Lei 2/2020, 21 de xaneiro de 2020, polo que se aproban medidas urxentes en materia de retribucións no ámbito do sector público. Entendemos que isto tamén está vulnerándose. En quinto lugar, por carecer de dotación orzamentaria, a creación de tal posto é nula de pleno dereito. As retribucións que corresponden ao personal directivo de conformidade co artículo 10 da Orden EHA 3565/2008 de 3 de dicembre, pola que se aproba a estrutura dos orzamentos das entidades locais, están incluídos no concepto 101 da clasificación económica dos orzamentos, que non aparecía tanto o que viña a ser no orzamento prorrogado, que en ese momento estaba en vigor cando se fai este recurso, nin tampouco nos actuales orzamentos que foron aprobados inicialmente tamén cando se fai este recurso. Por lo tanto, por estes motivos, desde un punto de vista xurídico un poquiño farragoso, pero que é a obligación na miña primeira intervención explicar, foi polo que o Grupo Socialista, a través do seu portavoz, decidiu recurrir esta resolución que foi denegada e que, en todo caso, todavía o recorrido xurídico a través dos tribunais de xusticia no contencioso administrativo está por ver que determinan finalmente. Pues vamos ya con el segundo turno y último, y es el señor Armando Ojea quien empieza defendiendo esta propuesta. Armando, cuando quieras. Bueno, teño ahora, sí. Tal e como dixo Javier, efectivamente, a esencia da cuestión debatiuse no pleno no que se creou no que se aprobou o réximen retributivo desta figura. O señor Araujo parece ser que quería volver a discutir, a repetir de novo o que foi o pleno de febreiro. No, aquí estamos discutindo unha cousa moi concreta, que é a resolución do recurso. Xa non se están discutindo as retribucións, que tamén se discutiron o complemento específico, Javier, que tamén xa foi materia de discusión no outro pleno. Os complementos específicos non é obligatorio que sexan establecidos da maneira en que está na RPT do Concello de Ourense, eso de nocturnidade, peligrosidade, non é obligatorio facelo desa maneira, pero é que vamos máis alá, tal e como dixen antes, este posto non está vinculado á RPT. É máis, a propia lei, nas normas que xa se nomean na resolución, establece que os cargos directivos deben estar rexidos por unha RPT diferente, paralela á RPT do personal funcionario laboral, non? O curioso é que está sin desenrolar pois a lei na que se prevé pois, que se crean RPTs diferentes pos cargos directivos. E quen ten que regular e que ten que desenrolar eso son as comunidades autónomas. De feito, hai unha diputación, creo que foi, non creo non, dixéronme que foi a Diputación de Badaxoz, que intentou regular eso, e unha sentencia do Tribunal Supremo díxolle que non se metera onde non tiñan competencias para regular, co cual o argumento permanentemente esgrimido de que a RPT debe rexir este cargo, non, como dicía xa na miña primeira intervención, non é real. Este é un cargo, é un órgano directivo unipersonal, pero que non se rixe pola RPT usual. Tampouco son, na opinión da resolución, válidos os argumentos de que non hai masa salarial suficiente, fálase de que non hai dotación orzamentaria específica, consultados os técnicos pertinentes, dícesenos que non é precisa a especificidade da dotación hasta o grao en que pretenden vostedes, de que teña que haber con ese grado de detalle especificado o orzamento pro retribución desta figura, e tamén a propia intervención pois informa favorablemente da existencia de crédito orzamentario suficiente que polo visto é o único que se precisa. Ando aínda bastante ben de tempo. Bueno, tamén decir que se propón a levantar a suspensión cautelar que se pretende nos recursos, porque non se dan o que en dereito se exixe para que se poidan establecer medidas cautelares. Aquí hai bastantes xuristas e xa saben que son o peligro de demora e apariencia de bo dereito que se deben cumplir, non se dan esas situacións e, polo tanto, tamén se propón o levantamiento da suspensión cautelar, co cual desestimaríanse totalmente estes recursos e, tal e como xa adiantou tamén Javier, a partir de aquí pois entran en xuego, si procede, pois outros foros. Pa eso están os xulgados, pero o que é a vía administrativa pois agótase neste momento. O grupo de goberno propón a votación a favor desta resolución de recursos. Nada máis. Señor Armando Ojea, gracias. Ahora vai falar do BNG Luis Seara. Boas novamente. Bueno, era absolutamente previsible a desestimación dos recursos, primeiro porque quen fai a proposta de desestimación é o director xeral de Recursos Humanos, contratado por vostedes. Bueno, non se esperaba outra cousa, non? Por certo, quería plantexar unha cuestión en relación co director xeral de Recursos Humanos, non? Eu teño constancia de que esta persoa ten presentado xa hai meses a súa compatibilidade, el é profesor asociado na universidade, e o que non entendo é, porque xa le levamos celebrado varios plenos, sí que me gustaría que me explicaran cal é a razón pola cal a día de hoxe todavía non se debateu a compatibilidade do director xeral de Recursos Humanos. Sí que é unha cuestión que eu lle agradezo ao señor Armando, incluso si pode pedir un turno. Sí. Ben, na pertinencia da contratación do coordenador xeral, evidentemente esta é unha decisión política. Eu creo que o coordenador xeral non vai coordenar absolutamente nada, porque quen coordena, o único coordenador xeral que hai aquí é Gonzalo Pérez Jácome. Non sei se na parte do Partido Popular, pero desde logo na parte de Democracia Ourensana, aquí non se move no Concello un lápiz sin que el dea o visto e prace, non? Polo tanto, creo que a figura do coordenador xeral vai ser absolutamente irrelevante, digo, no papel que ten que desenvolver, non desde logo no que significa económicamente para o Concello, pero estamos falando de 86.000 euros máis trienios, co cal aproximadamente nos vai a custar esta broma pois do orden de 90.000 euros ás veciñas e veciños de Ourense, non? Nós mantémonos na argumentación que creo que é clara, contundente. Tampouco vamos a reabrir ahora o debate que xa se produciu aquí, creo que en dúas ocasións. En todo caso, reitéronme no que xa dixe no primeiro punto de votar en contra da proposta de desestimación. Ahora va a hablar, creo que quiere hablar por alusiones un segundiño, Armando Ojea. Cuando quieras, Armando. Ya le doy yo al botón. Ya le doy yo, no le den al botón que los pulso yo el botón. Vale. Ya está. Está. No, só moi breve responderlle a Luis Seara que o motivo de que aínda non se levara a pleno o tema da compatibilidade do director xeral é porque, como sabe vostede, polo motivo do COVID, inda que seguimos desenrolando plenos do xeito que se foron desenrolando, os prazos administrativos estuveron deteñidos por o tema da pandemia. Entonces, quedaron os plazos en albis, ese é o principal motivo. Temos pensado que ese tema vaya ao próximo pleno extraordinario. Pero os motivos foron esos. No, pero son 3 meses, pero que non correron os plazos. Xa, pero eso leva unha tramitación administrativa e os plazos administrativos estaban deteñidos. Nada máis, gracias. Bien, señor Seara, bueno, no, nada, obviamente cada uno tiene su teoría, pero fíjese que tengo que rebatir estos argumentos. Por un lado, el señor Araujo dice que como yo no tengo ni idea de cómo funciona el Concello, pues tenemos que contratar a una persona para que realmente haga eso. Y por otro lado, el señor Seara dice que lo que va a hacer el city manager o coordinador general es nada y es absolutamente irrelevante lo que va a hacer. Entonces, ahora tengo que replicar a dos argumentos totalmente distintos. Bueno, pues nada. Luego hablaré. Pasamos ahora a Ciudadanos. El señor Araujo, 4 minutos esta vez. Ya está. Pois é unha pena que non nos lo aclare, porque ao mellor xa non tiña nada eu que dicir. Quer dicir, si quere facer esa explicación aos veciños e ás veciñas de Ourense de cal é a realidade, si o argumento que utilizo eu, o argumento que utiliza o señor Seara, si o quere facer eu non fago intervención, non? Ben, porque realmente, <clears throat> señor alcalde, eu supoño que vostede é máis, eu non sei como rixen as imaxes deste pleno, pero cada vez que facemos unha crítica á oposición que a vostede lle molesta, vostede se ríe, non? E eso é moi gráfico de cal é a súa postura cos veciños e veciñas de Ourense, que realmente se está rindo vostede deles, non? E ademais o pasa vostede moi ben. Eu entendo que molesten aos argumentos que utiliza a oposición e que estarían felices de que agora trouxéramos aquí unha argumentación xurídica de si procede ou non procede o nomeamento desta persoa. Pero, desgraciadamente, <clears throat> para vostedes o que temos que facer aquí é unha análise política, non? E un ano despois, a realidade é que vostede non sabe manexar o Concello, de feito, prometeu unhas axudas aos autónomos que de momento non chegaron. A única cuestión que fixo vostede para loitar contra as consecuencias da pandemia, vostede montou unha empresa que se chama Democracia Ourensana, con unha serie de, non sei si socios ou fans, e vostede está manexando esta cidade facendo trampa e mentíndolle aos veciños e ás veciñas que o votaron, non? E vostede hoxe vén a decir aquí que vai a insistir no nomeamento dunha persoa que coordine o concello porque vostede non sabe coordinalo, e nós no seu momento pedimos, oiga, si esta persoa vai a facer o seu traballo, teña vostede por lo menos a dignidade de cara aos veciños de renunciar á súa dedicación exclusiva, non? E vostede se volveu a reír. E máis, si vamos a debatir neste pleno si vostede podía compatibilizar a súa actividade privada coa súa dedicación exclusiva, e vostede se volveu a reír dos veciños e volveu a pasar de debatir esta cuestión, non? E, bueno, e todos estamos obrigados a facer unha declaración de bens e hasta onde eu sei, vostede tamén se ríe dos veciños e tampouco a fai pública, non? Entonces, neste salón de plenos, neste espacio que nos outorga a lei para defender cada unha as súas posturas, por nós como grupo temos que poñer en riba da mesa que vostede se, recordar pleno tras pleno que vostede se está a reír dos veciños de Ourense, que tamén sabemos que os veciños de Ourense xa se diron conta de que vostede se está a reír deles pleno tras pleno, día tras día, no Concello de Ourense, non? Entonces, o único que vai aportar vostede é máis gastos á administración desde o punto de vista do persoal, o goberno máis caro da historia da cidade, e se salta vostede calquera formalidade, porque lle dá igual. E o certo é que os seus compañeros de goberno non lle din absolutamente nada, lle siguen o xogo, que é algo que non deixa tamén de sorprendernos a todos, non? Porque cada un de vostedes fai a súa declaración de bens e o alcalde decide non facela pública, que non entendemos tampouco moi ben que é o que ten que esconder, non? Non sei, é todo moi sorprendente. Ahora argumente, si teño a razón ou a ten o señor Seara, ou hai un mix aí. Ou os dous. Señor Araújo no solo cree que puede decirle a sus votantes a dónde votar y que lo obedezcan, sino que además cree que yo tengo que hablar cuando él lo diga. Hablaré cuando lo considere. Ahora le toca el turno a Javier Rey, del Partido Socialista. 4 minutos, cuando quiera, Javier Rey. Sí. Simplemente na primeira intervención fixen unha argumentación xurídica, basicamente porque non me quedaba outro remedio, non porque me parece o foro adecuado, porque ao final é unha discusión técnica complexa que moitas veces hasta a nós mismos nos costa entendela, para máis a xente que nos escoita. Entonces, bueno, este é un órgano político, estou de acordo co que di o señor Araújo, co cual eu entendo que o que toca é recordarlle á xente que nós máis alá da cuestión formal, da cuestión legal, da cuestión de procedimiento que está recurrida e que se determinará nos órganos que sexan, estamos completamente en desacordo coa contratación desta figura. Por qué? Por lo mismo que dixemos no mes de febreiro. Seguimos pensando que esta figura de coordinador xeral da Administración local é ou debería de ser completamente prescindible no noso concello, que o incremento do cadro de persoal e o conseguinte gasto en materia de persoal elevando o número de asesores ao máximo legal, que vai incrementar xunto co nomamento deste tipo de figuras, a factura aos veciños e ás veciñas de Ourense hasta o ano 2023 é máis de 1,5 millóns de euros, que o certo é que o nivel de gasto que non nos parece lóxico, aínda que se engorde o cadro de persoal municipal cunha figura que ten unhas competencias que son bastante discutibles, que cando se falaba, cando se nos enviaba a normativa no mes de febreiro das cousas que iban facer esta figura, había temas que cando menos non estábamos de acordo, é dicir, dicíase que iba a cambiar a estrutura municipal, nós entendemos que quen debe intentar cambiar esta estrutura municipal, evidentemente, é o alcalde, os concelleiros, a través do que lle vayan resolvendo os xefes de servicio, que son os que mellor conocen o funcionamiento diario desta institución. Dicíase tamén naquela normativa que as ordenanzas municipais iban ser asesoradas por este figura deste superfuncionario, o que nós entendemos que é prácticamente inviable, porque por moitas intelixente que sexa este home, é imposible que alcance todas as materias que potencialmente poden ser obxecto desta reforma. Tamén decíamos que entre as súas competencias non sería facer de alcalde bis, non, porque ao final parecía que casi o que tiña que facer esta figura é impulsar as políticas que se tiñan que facer de diferentes departamentos. O impulso, evidentemente, debe corresponder, ao noso entender, ao propio alcalde. E, ademais, tamén se falaba de que iba a asesorar, e claro, asesorar cando hai 27 asesores xa, é cando menos un tanto redundante. Polo menos é o que nós entendíamos naquel momento. Tamén decir que as necesidades reales do Concello son outras moi diferentes ao noso entender. En primeiro lugar, xa o falamos no seu momento, é dicir, este Concello carece de moitísimo personal, moitísimo, é dicir, moitos técnicos, moita xente que tería que facer informes en termalismo, recursos humanos, urbanismo e un largo etcétera. Carece non de agora, é dicir, o problema xa vén dos 5 anos do Partido Popular onde non houbo nin oferta de empleo público, nin RPT, nin nada de nada, pero que este ano tampouco se avanzou nada nesta materia. Levamos un ano de goberno, certo é que coa epidemia, con todo o que sabemos, pero non houbo ningún avance nesta materia. E o primeiro que hai que facer, entendemos nós, é dotar a este Concello dos funcionarios que fan falta, fundamentalmente de técnicos que podan facer que os expedientes salgan con moitísima máis celeridade. Tamén entendemos que o clima laboral, que a formación, que a comunicación entre funcionarios debería ser, de alguma maneira, os elementos que deberían primar para solucionar os problemas que ten este Concello de lentitude, de burocracia, de falta de axilidade administrativa, e non contratar esta figura que ao final consideramos que non vai arranxar os problemas estruturales deste Concello. O tempo dará ou quitará razóns, pero nós pensamos que esta figura é completamente prescindible. Gracias, señor Rey. Ustedes imagínense cuando hace décadas, no sé cuándo fue la primera vez, pero bueno, los entrenadores de fútbol no había apenas preparación física, no se calentaba, se empezó a calentar creo que a mediados de los 50, los calentamientos empezaron a hacer a mediados de los 50, y el primer entrenador preparador físico, bueno, está allí el señor Mario Guede, pero supongo que Mario Guede, que fue uno de los grandes entrenadores de Orense, él ya tenía, él entrenó obviamente en los años 70, 80, él ya tenía preparadores físicos, pero en la década de los 50 prácticamente no había, creo que preparadores físicos en el fútbol profesional, que me corrija si me equivoco. Y cuando a alguien se le ocurrió traer al primer preparador físico, al primer entrenador, pues supongo que en los años 50, cuando alguien aparece con un preparador físico, alguien diría, hombre, pero entonces el entrenador sobra. ¿Pero qué pasa? Que tú no tienes ni idea entonces de preparación física. ¿Para qué quieres un preparador físico? ¿Para qué quieres un preparador físico si realmente tú eres el entrenador? Bueno, esto parece que es lo que no tienen que entender. Oye, ¿qué va a hacer el City Manager? Pues obviamente nosotros, el Ayuntamiento de Orense tiene un equipo muy grande. Algunas de esas figuras en el Ayuntamiento de Orense son obligatorias, algunos son habilitados nacionales, pero luego hay otras que son opcionales y luego son figuras que van a ayudar a gestionar mejor el Ayuntamiento de Orense. Y se equivoca usted cuando dice el City Manager va a costar 90.000 euros. Es que siempre lo critico yo, es que no tienen idea de calcular los costes. 90.000 euros. Cuesta más, hombre, cuesta más. ¿No ve que hay que pagar la seguridad social? ¿O cree que es gratis la seguridad social? Cuesta más de 90.000. Pasa de los 100.000 euros al año. Irá a 103.000, 104.000. Hay que considerar la seguridad social también. Pues mire, hablando con él, hablando con varios técnicos en la casa, pues nos dicen que el pliego de la basura, que, como usted decía, no es verdad que esté en precario, tiene una prórroga que se podía prorrogar de 2 años máximo. Y yo dije que no, que lo vamos a prorrogar como máximo, como vamos a de 1 más hasta que se haga el nuevo pliego. Entonces hay que hacer un nuevo pliego. Bueno, pues hablando con varios técnicos y varias empresas, nos dicen que el pliego de la basura puede tardar un año y medio, que es tremendamente complejo. Yo me informo de quién es uno de los mejores, no digo el mejor, uno de los mejores técnicos de España, obviamente en administración local, y aparte de haberlo conocido, y todos me apuntan a que hay varias personas en España. Hay gente en Madrid, hay gente en Coruña y hay gente en Orense, que ustedes saben muy bien cuál es mi favorito, ¿no? Y hablando con estas personas, pues te dicen cómo funcionan ciertos temas y todo lo que se puede, todo lo que se puede avanzar. Y se puede, y obviamente los costes de una persona de estas, de su sueldo, es que es totalmente irrisorio de los beneficios que pueda hacer administrativamente. Porque precisamente usted acaba de traer ahí a colación una demanda de un tema de Ecoourense de 1,5 millones de euros, pues fíjese usted de lo que es. Si nosotros conseguimos unos problemas que ya se arrastran del pasado de las gestiones de ustedes. Esto ya viene del PSOE y del Bloque. A ver si ustedes creen que el tema de incumplir el pliego no venía ya de cuando estaba el PSOE y el Bloque. Bueno, pues obviamente todos esos gastos de la mala gestión que tenían ustedes, porque ustedes el tema de Ourense viene ya de atrás, no viene del PP, viene del PSOE. Fueron ustedes los que le subieron, los que le duplicaron la concesión anual. Lo medio no es opinable, pasaron de 4,5 millones a 9,5 millones, casi 10. Bien, el incumplimiento del pliego ya empezó en la época de Paco Rodríguez, la persona que fue detenida en la operación Pokémon. Pues obviamente si podemos contratar a personas que, altos dirigentes, que nos van a ahorrar, creo, millones de euros a esta casa, contrataremos a uno y más si hacen falta. Vamos a ya a votar este punto. ¿Votos a favor? 14 votos a favor de Democracia Ourensana del Partido Popular. A 13. No, no puede entrar, no puede entrar. Con lo cual, votos en contra y abstención, con lo cual queda aprobado por mayoría. Mayoría simple en este caso. Te reíste demasiado pronto, Natalia. Bueno, vamos ya ahora ya con el pleno, con lo que son ya puntos no vinculantes. A la gente no le gusta oír esto, muchos, pero son meros debates. Y son debates por lo menos para saber por dónde se mueve la ciudad, dónde se mueven, obviamente, los representantes de los ciudadanos. Algunos se cumplen, otros no, pero realmente son meros debates y no son vinculantes. Estamos entonces con el punto 4.8 e lo primeiro é unha moción conxunta do Grupo Municipal do Partido Popular e do Grupo Municipal de Democracia Ourensana para exixir a dimisión do deputado Rodríguez Villarino, de nome Rafael, polos seus ataques a autónomos e pemes da provincia de Ourense e o cese do subdelegado do Goberno pola súa falta de transparencia e actuacións viciadas de partidismo. Ten a palabra, por favor, Flora Moure, na primeira intervención en defensa desta moción. Buenos días a todos. Hoy traemos aquí una moción que ha adquirido una especial importancia en los últimos días por la modificación de las circunstancias que todos conocemos. Preparando la moción, pensé que ya no era necesario incidir en la trágica situación que están atravesando los autónomos y pymes de la ciudad, de la provincia y del país, pues por desgracia todo el mundo tiene a su alrededor familiares, amigos, conocidos en esa grave situación, y todo apunta a que será mucho peor en los próximos meses. El señor Villarino tiene la suerte de no estar en esa situación económica, dada su situación personal, funcionario de la Universidad de Vigo, diputado provincial y concelleiro de Ourense. Pero me consta que muchos de sus compañeros de bancada conocen perfectamente la situación de los autónomos, porque lo son, y algunos incluso forman parte de un colectivo muy castigado, como nos recordaba en los últimos días La Voz de Galicia, colectivo del que formo parte y al que, si me permiten, quisiera que desde aquí enviar un reconocimiento especial. A los abogados y procuradores de Ourense, mayoría de ellos mutualistas y que no pueden contar con esas ayudas tan necesarias y que han estado al pie del cañón durante toda la pandemia atendiendo el turno de oficio. Y llegados a este punto, tenemos que explicar a la ciudadanía que cuando todos los grupos políticos en las diferentes instituciones, conocedores de la situación crítica durante la pandemia, buscaban desesperadamente soluciones para aportar liquidez a los autónomos y pymes, El señor Villarino, a los pocos días de la aprobación de esas ayudas en la Diputación de Ourense, requirió verbalmente al subdelegado del Gobierno para que iniciara un procedimiento de revisión de la legalidad de esas ayudas. Y las ponía en peligro esas ayudas que ya estaban aliviando a los autónomos que son el motor de esta provincia. Ya no voy a entrar, porque no es necesario, en todo lo que pasó durante este ridículo incidente. Primero, en su silencio para no dar la cara ante esta penosa situación, luego sus argumentos para defender su actuación, que evidencian, sin lugar a dudas, que su obsesión contra el Partido Popular es enfermiza. Mire, su misión autodestructiva está arrastrando al PSOE provincial a las cotas más tristes de su historia. Les recuerdo que vamos a pedir su dimisión en este pleno y ya le anuncio yo que se corrige, quiero corregir ese error ortográfico que consta en la moción antes de que usted lo ridiculice, como hizo en este pleno de la Diputación el pasado mes de junio. Su cerrazón y su actitud le están dejando cada vez más solo dentro de su partido. Pocos socialistas se esfuerzan ya en disimular el escaso respeto que se está fraguando entre su militancia. Y le decimos desde aquí que si su objetivo es destruir el PSOE de Ourense, le auguramos un éxito sin precedentes. Ya va usted enfilado por el camino correcto. Es de todos conocido que la subdelegación del Gobierno ha archivado su denuncia, señor Villarino, por cuanto la Abogacía del Estado ha emitido un informe favorable a la Diputación Provincial de Ourense, dejando muy claro que las ayudas para autónomos y pymes aprobadas por esta institución son legales. Como ya le dijo mi compañero, portavoz de Democracia Ourensana, el señor Caride, en el pasado pleno aquí en la Diputación, este es el momento de rectificar, de reconocer su error, y no hay que avergonzarse por ello. Errores los cometemos todos y para eso estamos aquí, para reconocerlo. Y no me puede venir ahora con sus argumentos de legalidad, porque usted en su afán de protagonismo y por intereses partidistas puso en riesgo las ayudas tan necesarias a los autónomos. Ayudas que se han dado en todas las provincias de España, por diputaciones y concellos de todos los colores políticos, sin ir más lejos en el Concello de Lugo y de La Coruña, donde gobierna su partido. Sí, en riesgo, porque usted planteó un requerimiento que dio origen al inicio de un procedimiento y politizó una institución que se dejó instrumentalizar por intereses partidistas. Puedo entender que sus declaraciones de ayer respecto al informe de la Abogacía del Estado, que declara legales esas ayudas, fueron precipitadas por no haber tenido usted tiempo suficiente para analizarlas convenientemente. Por ello, le invito a usar el turno de intervención de su partido para pedir perdón a los autónomos y pymes de la provincia, a los ourensanos y a su grupo, tanto provincial como municipal. Esto es todo en mi primera intervención. Muy bien, pues empezamos ya entonces con el turno de réplicas o en la primera presentación. Y es el señor Seara del BNG. Recoñecer que a verdad que ahora, despois do debate do punto anterior, estou moitísimo máis aliviado porque estou convencido que a todos nos vai cambiar a vida co City Manager, o cal é, en este momento de zozobra, unha enorme alegría. Si coa que está a caer traen a debate esta moción, a verdad que ben pouco teñen que facer e que pouco teñen que ofrecer ás veciñas e veciños. E, por certo, cometen vostedes exactamente o mesmo pecado que lle achacaban o outro día ao portavoz do Partido Socialista aquí neste mesmo espazo, o señor Caride e o señor Plácido, falaban de que en política non vale todo. Evidentemente que non vale todo. E como non vale todo, aplíquense o conto. Esta non é unha moción para reprobar ao señor Villarino. Que va? No, esta é unha moción para a maior gloria do cacique Baltar. Unha iniciativa que pon de manifesto a súa irrelevancia como goberno e, ademais, o seu grau de servilismo. Non se pode ser máis servil. E tamén a proba de como se pode ver a palla no ollo alleo e non a viga no propio. O señor Villarino sei que é o culpable de todos os males da provincia, Jácome é a bondade feita persoa, a un reprobámolo, pedimos a dimisión, ao outro facémolo alcalde. Miren, esta moción ten dous obxectivos evidentes. Continuar nese labor de acoso e derrubo á oposición, ao adversario político, e desviar a atención para que non se fale do principal. E saben cal é o principal? Pois o principal é que pasa coas achegas que vostedes, señor alcalde, vostedes, señores do goberno municipal, Dixeron que ían estar listas en tempo récord e sen burocracia para autónomos e autónomas. Diso é do que hoxe deberían falarlle a estas persoas, autónomos, profesionais liberais, xentes do comercio deste concello. Explíquenlle como se pode ser tan irresponsable xerando expectativas que sabían ademais que eran imposibles de cumplir. E, por certo, no Concello de Lugo, onde cogoberna o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, os mesmos autónomos que teñen as mesmas problemáticas ou similares, xa hai máis de 15 días que empezaron a cobrar as achegas. Os 2.000 euros que vostede prometeu, señor alcalde, sí, falei onte co concelleiro, sí. Por favor, non manipule as miñas palabras e non me interrumpa. Pídolle que non me interrumpa. Xa bastante fai o parvo, polo menos non moleste. Os 2.000 euros que vostede prometeu. Señor Seara, señor Seara, le he retirado la palabra. Le he retirado la palabra. Señor Seara, le he retirado la palabra. El parvo lo hará usted, ¿vale? El parvo lo hará usted. Entonces, si usted pide constantemente respeto a los demás, lo coherente es que lo pida. Si usted quiere insultar, no tengo ningún problema en tal terreno de insultar, ya me conoce, pero me resulta tremendamente chocante que usted me diga todo el rato que soy un mal educado, y usted me llame baltar, me diga que hago el parvo. Hombre, aplíquese el cuento a usted. Digo yo, aplíquese el cuento a usted. Va de educado, y en cuanto puede dice, deixe de facer o parvo, señor alcalde, baltar. Hombre, continúe con el turno. O seu segundo de gloria. Xa dixen outro día que os 2.000 euros que vostede prometeu son para moitos a diferenza entre pechar, entre baixar a persiana ou como mínimo agardar a que escampe. E por desgraza falan de setembro, bueno, eu xa dudo de que as achegas cheguen en setembro, eu creo que nin vostedes saben cando van a poder chegar as achegas aos autónomos e autónomas, é posible xa que algún quede no camiño e non chegue a setembro. Miren, eu non vou defender ao portavoz do PSOE porque xa se defende el, mais tampouco vai ser o BNG quen o condee. Nin somos, nin queremos erixirnos na Santa Inquisición. Ao señor Villarino non o van a xulgar vostedes ni nós. Fixérono as veciñas e veciños o domingo pasado. Por certo, xulgáronos a todos e todas, e polo que se ve, a vostedes non saíron moi ben parados. Aproveito para facer unha reflexión en alto. Non para criticar a ninguén, sino para facer autocrítica. En política, a precaución é irmán da sabeduría. Pola contra, a precipitación é o da imprudencia. Eu non sei canto ten prexudicado o señor Villarino as autónomas e autónomos da provincia. Si sei canto as ten prexudicado o Partido Popular. Unha provincia que ano tras ano ocupa sistematicamente os últimos postos en todos os rankings que miden benestar ou desenvolvemento. Unha provincia que obriga a marchar a dúcias de mozos e mozas en busto dun futuro que aquí lle é negado. Unha provincia que no tempo que vai de febreiro de 2019 a marzo de 2020 viu como se esvaían cal nube de fumo 360 autónomos e autónomas. Deixo o restante para o segundo turno. Moitas grazas. Vamos ya con el segundo turno, que no va a hacer uso de él el señor Araújo de Ciudadanos, y ahora creo que ya es el PSOE entonces, ¿no? Sí, del PSOE, ¿quién va a hablar? El señor Villarino. Cuando quiera. Bueno, isto é o mundo ao revés. O mundo ao revés, unha persoa que está sentada no lugar de outra, un grupo político que defende a outro. Ah, por certo, que lle molesta e tomou como insulto que lle chamasen Baltar. Bueno, cada un é moi libre de pensar o que queira. Ademais, unha defensa absolutamente absurda de unha cousa que intentan tapar vostedes por todos os xeitos. E intentan tapar as falcatruadas que levan facendo coas axudas da Deputación e ademais deféndenas vostedes. Vostedes. Unha moción absolutamente ridícula, irrelevante, sin fundamentos Unha moción que deberían colgar e poñer en calquer sitio para que a leran, porque calquera non se atreveu a lela, debería lela, porque calquera que a lea verá o ridícula e sen fundamento que existe. Unha moción chea de insultos, insultos hacia a miña persoa, insultos, persoa anti-Ourense, ruindade, talibán, anti-Ourense, bueno, que contaxio non sei que cousas ao subdelegado do goberno, traición a Ourense, todo así. Todo menos contar a verdade. Non hai un só argumento nesta moción que explique. Por que se pide a miña demisión, non, dimisión, alégrome moito que o corrixiran, iba sendo tempo, e tamén o cese do subdelegado. Nin un só argumento. O que hai é un ataque ao Estado de Dereito. Un ataque ao Estado de Dereito personificado na miña persoa. Un ataque ao Estado de Dereito onde parece que está prohibido preguntar, nun proceso viciado desde o principio, donde se filtraron bases, como todo o mundo sabe, semanas antes, e donde se filtraron a convocatoria do día seguinte tamén desde Facebook oficiais de concellos e Facebook persoais de deputados provinciais. Un procedimento no que, ademais, presentáronse axudas antes de prazo e foron pagadas igualmente. Unha irregularidade total e absoluta. Pero, ademais, o mellor de todo é que o engano continúa. E o engano continúa <clears throat> co informe do abogado do Estado. O informe do abogado do Estado que pedín onte nesta Deputación Provincial e non se me facilitou. Viva a transparencia. Tuven que ir a solicitalo á subdelegación do Goberno. Claro, e aquí nos atopamos co seguinte. Todo isto que ocultan e que non sale nos medios de comunicación tan ben manipulados, porque, bueno, hai certos servilismos que non só están nesta sala, non? E que dice que carece de dous informes preceptivos e vinculantes. Co cal, as axudas son nulas de pleno dereito. Mire por donde. E agora que lle van contar aos autónomos? Que lle van a dicir agora? Cando resulta que os están engañando día sí e día tamén. Que lle van a contar? Nulas de pleno dereito. Entonces, o único que dice este informe, o único que dice é que non é competencia, que o di moi claramente, do Estado. Entende que non é competencia do abogado do Estado, pero sí da comunidade autónoma. Pero claro, o resultado desto é que non só fan as cousas mal administrativamente, non só fan as cousas mal políticamente, non só caciquean, non só defenden hoxe a quen non se sabe defender máis que insultando, senón que ademais vostedes son cómplices necesarios dun encubrimento nos medios de comunicación, nun encubrimento nesta propia sala, do que me gustaría saber como saen hoxe. E sobre todo que me acuse de dimisión e pida a miña dimisión a persoa que máis veces lle teñen pedido dimisión neste concello, que a señora Flora Moure, e os motivos bastante pouco dignos, por certo. E hai unha persona reprobada nesta sala que fun eu que me reprobei a min mesmo para poder salvar o paridoiro de Verín nunha maniobra perversa, unha maniobra que pedía ao mesmo tempo que quen votase a favor de salvar o paridoiro de Verín tiña que votar a miña reprobación. Pode haber algo máis perverso que iso? Eu non sei como non lles cae a cara de vergonza e poden sair públicamente por aí a dicir que fun reprobado. Pois sí, claro que fun reprobado. E lle votei eu mesmo a favor. Creo que debe ser o único caso que hai, pero non votei para reprobarme, voteime forzado a reprobarme para salvar o paridoiro de Verín. Así, así. En este caso, este é o informe que ademais lle vamos dar aos medios de comunicación, porque ao mellor, eles sí saben ler, ou ao mellor eles non queren ocultar a realidade. Punto e final. Efectivamente, señor Vilariño, votó en lote. Lo de, dice del tema de Verín y ser reprobado, iba en lote, por eso usted dice, me vi forzado, porque iba en lote, por eso ahí está la malicia de las votaciones en lote, que obviamente yo critico, ¿no? En cualquier caso, tampoco se salvó el paritorio de Verín por eso, porque usted sabe que las mociones no son vinculantes. Pero un detalle importante, ha dicho el señor Seara, primero dijo una falacia, una mentira, perdón, una falacia ya, directamente ya. No es ya no tiene ni apariencia de verdad, es una mentira en la que dijo, en Lugo, los mismos que aquí, los mismos autónomos, empezaron a cobrar hace 15 días. Primero, empezaron a cobrar algunos. Segundo, no son los mismos, hombre, son unos pocos. En Orense van a ser prácticamente el 100%. No es lo mismo dar una subvención a unos pocos que cumplan unos requisitos que dar la mayor subvención de las mayores subvenciones de la historia de España en una ciudad como va a ser la que nosotros hemos puesto en marcha y que esperamos llevar a Xunta de Gobierno local la próxima semana. Oiga, usted, nunca en una historia de una ciudad se le ha dado una ayuda prácticamente al 100% de los autónomos como se le va a dar en Orense. Nunca. Hombre, no me ponga el ejemplo de Lugo, que es una criba, una selección, hace 15 días que empezaron a cobrar, hombre, y son unos pocos. No compare con lo que son miles y miles. Por eso estamos haciendo un sistema de automatización, aunque tiene burocracia, obviamente, y no burocracia, es prácticamente burocracia cero, pero tiene que llevar un sistema de automatización y por eso estamos implementándolo. ¿Qué ocurre? Que yo, este sistema de implementación, lo encargué a los técnicos de la casa. Lo encargué a los técnicos de la casa. Entonces, usted dice, la culpa es del alcalde, pero es del alcalde o de los técnicos de la casa que lo encargan. Porque obviamente, para eso está también el City Manager, para que procesos así no tarden tiempo. No. No tarden tiempo. Para eso viene bien el City Manager. Bien. Pero ahora aquí llama algo la atención. El señor Villarino dice que las ayudas son nulas de pleno derecho. Pero que claro, que es un tema más de la Xunta de Galicia, pero que él dice claramente son nulas de pleno derecho. Hombre, pues me lo estás poniendo fácil. Acabáis de sacar pecho todo el rato, estáis hablando de Lugo, en Lugo, que gobierna el PSOE, estáis haciendo algo nulo de pleno derecho. ¿Sí o no? Digo yo. Es lo que me parece tal. Vamos ya con segundo turno, pero antes quiere decir algo el señor Villarino. A ver, as súas intervencións rondan entre o insulto e a irrelevancia. En este caso, por favor, cando interveña non prexulgue axudas de outros sitios que descoñece, porque descoñece por completo cales son os motivos de un sitio e de outro. E vostede está falando de cousas das que debería responsabilizarse, non salir aos medios de comunicación escudándose, que xa hai que darme poder a min, no que eu faga para ver se vostede saca as axudas. Vostede é unha persoa que non cumple. E non cumpre porque tiña que haber sacado unhas axudas e poñelas en marcha e ter unhas bases. Non ten unha cousa nin outra. E permítese o luxo, ademais, de vir aquí a criticar as de outros lugares. Fale do que saiba. Señor Villarino, si fue usted el primero que sacó las bases de Lugo a hablar en la primera reunión que tuvimos. Fue usted el primero que habló de Lugo. O sea, que solo puede hablar de las subvenciones de otras ciudades el señor Villarino. Tiene una prerrogativa especial a los demás. En la primera reunión que tuvimos se puso a hablar de las de Lugo. Y ahora me dice prohibido hablar de las de Lugo. Solo tú, Villarino, solo usted puede hablar de lo que considere. Los demás no. Esta es la libertad de los que se venden de izquierdas, la libertad. Menospreciando a lo demás, tú lo que dices es una tontería, es la libertad y el menosprecio de esta gente. Es para lo que sirve. Yo pongo argumentos. Usted lo que dice, usted no tiene ni idea, no tiene ni idea. Su argumento son juicios de valor. Su argumento son juicios de valor. Hombre, le acabo de poner una incoherencia sobre la mesa. No me compare. Primero, usted dice que no tengo ni idea de las licencias de Lugo. Claro que la sé. Me pasaron, usted la tiene, yo tengo aquí la base. ¿Quiere que se la enseñe? Usted quiere que la enseñe? Segundo. ¿Sabe a cuánta gente llegan? ¿Sabe a cuánta gente llegan? A más. A más que as de Ourense, dice. Diga cuántas personas llegan. Llega a cuántas personas llegan. Llegan a 1.100, llegan a 1.200. En Orense tiene un objetivo de 8.000, 9.000, 8.000, 9.000. La gran diferencia, ¿vale? Flora Moure, cuando quieras. De nuevo. Señor Seara, ya le explicó mi compañera, concejal de Hacienda, que creo que dejó, si no me equivoco, que en el día de hoy se hacía definitiva la modificación presupuestaria de 20 millones que llevamos en el pleno pasado y que tiene por objeto esas ayudas. Y, por cierto, dele las gracias al señor Villarino por el retraso que produjo su revisión de legalidad en la subdelegación del Gobierno. Imaginaba yo que usted estaría hoy crecido, pero por el resultado electoral, pero vamos, su discurso roza el egocentrismo total. ¿Qué sería si ganaran las elecciones? No se despiste, que fue Alberto Núñez Feijóo el que tiene la cuarta mayoría absoluta. Mire, señor Villarino, esa moción que usted dice que la debería leer todo el mundo, ya la está leyendo, no se preocupe usted, la está leyendo y escuchando en todos los pueblos de la provincia, porque ya se encargará el Partido Popular de que todo el mundo sepa cuál es su catadura moral. Y sí le agradezco que entregue ese informe que usted dice a los medios, que ya fue entregado ayer por el presidente de la Diputación, porque en ningún caso habla de nulidad de actos. No nos venga usted con tonterías ahora, cuando todos sabemos que ese informe no dice absolutamente nada más que en todo caso será la Xunta de Galicia la competente para dirimir algún tipo de problema con las competencias. Mire, usted se lo tiene que hacer mirar, porque está usted mal, muy mal. Abra los ojos y mire la realidad que le rodea. Unas veces se gana y otras se pierde. Y usted ha perdido, y con contundencia. Después de su inicial silencio sobre este tema, cuando usted escondía su mano después de haber hecho un requerimiento verbal que ni siquiera fueron capaces de hacerlo por escrito, ahora insiste en su derecho a consultar la legalidad, que solo usted entiende. Mire, mi compañero de Democracia Ourensana, el portavoz de Democracia en el Concello de Ourense, aquí en la Diputación, ya le dijo a usted en el pleno pasado que ningún jurídico puede entender que cuando se está tratando de ayudas se ponga en duda la legalidad de las mismas. Oiga, ¿qué es eso de preguntar? Usted pregunta, hace que se inicie un procedimiento de revisión de oficio. Dígame una cosa, contésteme en su próxima intervención. ¿Qué pasaría, Un segundo, un segundo. si ahora... Flora, un segundillo para el por favor, cuando hable Flora no esté todo el rato contestando. Cuando hable Flora no esté todo el rato hablando. Vale. Flora, consigue. ¿Qué pasaría si ahora resulta que se iniciara Iniciado el procedimiento de revisión de legalidad, dijera la Abogacía del Estado que las competencias de la Diputación no son las propias para esas ayudas? Ojo, porque también recuerdo, que ya se lo recordó también el señor Caride aquí en el pasado pleno de junio, que yo nunca imaginé que usted tuvo una intervención en nuestras juntas de portavoces en la que ya nos advirtió a todos, que yo después lo fui a revisar, ya nos advirtió a todos usted que había una posible ilegalidad o problema de competencias en las ayudas. O sea, usted ya estaba en el mes de abril, ya estaba usted maquinando qué iba a hacer para boicotear esas ayudas. Y lo recordará usted perfectamente, porque igual que lo recordé yo al escuchar ayer al señor Caride. Mire, esto no lo puede amparar nadie. Cuando estamos hablando de ayudas hay que colaborar, construir y apoyar y no poner en riesgo las ayudas. Y pedimos su dimisión, sí señor Villarino, su dimisión por actuar en contra de Ourense, por su maniobra burda, miserable y ruin. No puede seguir usted como un representante público. Por eso pedimos su dimisión y la del subdelegado del Gobierno, por atender su requerimiento verbal sin exigir una denuncia por escrito. Nadie ampara esta actuación y, como ya le anunció el portavoz del Partido Popular, su partido lo va a pagar y ahí tiene el resultado en las urnas. Mire, nosotros pedimos su dimisión amparados por nuestros excelentes resultados electorales. El 53% del apoyo electoral en la provincia nos permiten pedir su dimisión. Señor Villarino, nuestras peores mesas estuvieron en torno a un 35% del apoyo y las mejores del Partido Socialista tuvieron en torno a un 28% de apoyos. Haga cálculos. Todavía usted no ha aprendido a diferenciar perder de ganar. Muchísimas gracias. Muy bien, pues ahora el turno es del señor Luis Seara del BNG. Luis, cuando quieras. Moitas gracias, señor alcalde. Señora Flora, eu sinceramente creo que, bueno, o tono da súa intervención é un tono durísimo, non? Xa non por o que di, sino como di. Eu penso que as veciñas e veciños non merecen isto, non? Eu téñome por unha persoa humilde, eh? Non sei, vostede di que son egocéntrico, eu creo que a xente que me coñece, se algo destaca de min, no, eu non o debería decir, pero din que son unha persoa humilde. Non? Que non se teñen que despistar son vostedes, eh? Porque o éxito en política, a liña entre o éxito e o fracaso é moi delgada. E é certo que nós tivemos un moi bo resultado, pero desde logo temos os pés no chan. Hai pouco, hai 4 anos, eu recordo que as enquisas dábannos entre cero e ningún, e hoxe estamos con un bo resultado, pero insisto, cos pés na terra, coa humildade suficiente para interpretar os resultados, ca responsabilidade que significa administrar ese resultado, pero tamén evidente, bueno, pois coa dosi de autoestima que tamén necesitamos e que necesitan todas as organizacións políticas. Mire, para nós só hai unha cousa que nos ocupa e que nos preocupa, e é que esta crise deixe o menor número de damnificados posibles, porque cada negocio que pecha é un drama non só persoal, sino tamén un drama social. E isto, evidentemente, pasa porque o Concello poña toda a carne no asador con medidas e recursos para que ninguén quede atrás. Nós fuximos da confrontación, xa llo dixen ademais no pleno pasado. As veciñas e veciños demandan de nós altura de miras e, polo tanto, nós temos dado nese sentido o noso aval ás súas propostas, aínda que haxa cousas nelas, bueno, que non nos gustan. Eu creo que quedou claro e evidente, non? Todas as formacións políticas temos a obriga diante da veciñanza de Ourense de facer propostas constructivas, estratéxicas, que vayan máis aló dunha axuda por importante que esta sexa, que o é. Polo tanto, traballemos en positivo, mobilicemos os recursos dos que dispomos, porque para iso estamos nas institucións, para ser útiles á veciñanza, para ser útiles ao pobo, non para perder o tempo en mocións peregrinas que só aportan crispación. Esta moción non aporta nada distinto. Non fagan perder o tempo. Fagan propostas en positivo para solucionar os problemas. Asegúrolles que Ourense, as ourensáns e os ourensás vánolo agradecer e moito. Nada máis e moitas grazas. Bien, y ahora sí que esta vez Ciudadanos, creo que a través de don Pepe Araujo, quiere hacer uso de la palabra. Entonces, un segundo. Ya está. Gracias, señor alcalde. Un minuto, eh? Ah, catro. Vale. Ben, durante todos estes meses nós intentamos trasladarlle ao goberno municipal o noso apoio a calquera tipo de iniciativa que tiveran a ben relacionada con paliar os efectos desta terrible situación na que nos atopamos, non? E incluso en algún momento, si nos enteramos de algunha información, ya pasábamos ao concelleiro de turno por si lle podía servir. Claro, estamos no salón de plenos da Deputación, pero realmente aquí estamos a falar os concelleiros e as concelleiras da Corporación Municipal de Ourense. Aquí, esta situación de agredir a un portavoz de un grupo da oposición, nós, por lo menos, non estamos aquí para facerlle oposición á oposición, non? Consideramos que hai que ir en positivo, que hai que construir, e que non se lle poden poñer paus ás rodas. Pa eso xa temos ao señor alcalde que demostrou, como se evidenciou hoxe, que no pasado lle puxo paus ás rodas dos proxectos que hoxe, gracias a unha oposición responsable e a outra forma de ver o goberno, de un novo goberno municipal, van sair adiante. Eu diríalles, faríamos unha reflexión. Publicouse o 12 de maio as bases das axudas da Deputación Provincial de Ourense, non? Isto creo que é un dato correcto. Ese mismo 12 de maio son presentadas 683 solicitudes cando o plazo para presentar solicitudes era o día seguinte, a apertura do plazo para o día seguinte. O sea que aquí hai 683 persoas que foron informadas deixando en desventaxa o resto dos autónomos desta provincia, pois para que presentaran as solicitudes un día antes do plazo. Non parece que administrativamente isto este moi ben. E desde o punto de vista político, isto terá un nome, póñanlle vostedes o nome que teñan. Pero, desde logo, agredir ao portavoz do Partido Socialista por unha cuestión na que el simplemente pide legalidade e transparencia e intentar botarlle a culpa ao Partido Socialista por si esto se cae, esto xa é outra división. Esta é a división da guerra entre o Partido Popular e o Partido Socialista. E o resto dos grupos non estamos aquí pois para participar nas guerras nas que non nos chaman, non? Democracia Ourensana préstase a esta cuestión e vostedes presentan unha moción conxunta hoxe, non? O certo é que vostedes, Partido Popular e Democracia Ourensana, máis ben o seu alcalde, o alcalde de vostedes, leva ilusionando aos autónomos e as autónomas desta cidade con unhas axudas que nunca chegan. E tamén lles teño que decir que no pasado pleno arrancamos a proposta deste grupo de Ciudadanos a creación dunha comisión para traballar nas consecuencias económicas e sociais da crise e aínda pasaron varios días e aínda non foron avisados, non fomos avisados para a constitución de esa comisión. E a nós eso sí que nos parecen temas importantes. O outro é, bueno, provocarlle un desgaste ao portavoz do Partido Socialista e de paso reprocharlle que os seus que non o queren. Non sei. Para eso vostedes, señores do Partido Popular, teñen de alcalde a un home que incumple constantemente cas normas, opaco cos veciños, non lle presenta a súa declaración de bens, sáltase todo o que promete a continuación o incumple, engaña aos electores, quero dicir, aí aquí e levamos un ano sin facer absolutamente nada. Polo tanto, cargar as pilas contra o portavoz do Partido Socialista igual cola, eh? Eu non digo que non cole, porque nesto de repetir, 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 as cousas ás veces funcionan, pero en todo caso, de verdade, que é de un morro descomunal, desde o noso punto de vista. Moitas gracias. El político que tras militar en el Partido Popular varios años, cobrar su sueldo todos los meses, a los 3 meses de unas elecciones se marcha clavándole una puñalada a sus compañeros de equipo, el señor Araújo, y marchándose a otro partido 3 meses antes de las elecciones, una vez que cobró ya 45 de las 48 nóminas, dice que yo traicioné a los electores. Lo dice esa persona, lo dice esa persona, ¿eh? El que a los 3 meses antes de las elecciones, después de cobrar 48 nóminas, es muy fácil cuando ya llevas cobradas 45 de 48 dimitir. Lo difícil es también lo hizo Espinar en Podemos, ¿eh? Un poco antes de las elecciones dimitió. Lo difícil es dimitir al principio. Pero claro, cuando ya están acabando las elecciones, dimitir y marcharse a otro partido rajando de tus compañeros de toda la vida, los que te dieron de comer, y ese es el que dice que yo traiciono a los votantes. Bueno, pues ahora el siguiente turno creo que es del señor Villarino. Un segundo. Sí, señor. Vamos alá. Dimita a señora Flora Moure por sentenza firme e por vulneración de dereitos fundamentais a unha funcionaria do Concello. Dimita, dimita. Porque esa vulneración de dereitos é a mesma que me fai a min cando me quere vulnerar o dereito que teño para preguntar, que nin sequera houbo unha denuncia. Non se pode preguntar, non se pode preguntar, non vai a ser. Pois mire, sí que preguntamos, sí que preguntamos. Yo preguntar, claro que sí, sin denunciar, sin unha pregunta. E desa pregunta sale un informe do abogado de Estado que dice: dos son, pues, los requisitos que cumulativamente se establecen en la norma. Informe previo de la administración competente por razón de materia en el que se señale la existencia de duplicidades y informe previo de la administración que tenga atribuida tutela financiera sobre la sostenibilidad financiera de las nuevas competencias, preceptivos e vinculantes. Del expediente remitido no se desprende la existencia de ambos informes preceptivos e vinculantes. Non sei se me escoitou ben, non sei se leín adecuadamente. Isto está aquí. Sabe o que non pon o informe en ningún sitio? Que sexan legais. En ningún, en ningún. Eso é mentir, eso é engañar, eso é engañar. E iso é o que levan vostedes facendo permanentemente nunha estrategia que como non teñen defensa, porque non son capaces de acusarme de nada, porque non teñen nada de que acusarme. Vostedes, os corruptores, os que viciaron un procedimento, os que deron as axudas e pagaron axudas fóra de prazo, os que filtraron axudas aos demais. Vostedes acúsanme a min. E ademais utilizan medios de comunicación que hasta sacan cartas e artigos de persoas que non existen, dicindo falsedades, calumnias, mentiras. Como vostede fixo comigo, insultos. Non necesito insultada. Non, non é necesario. Teño argumentos. Pero vostede non. Vostede tiña que dimitir, e tiña que dimitir por o que fixo con esa funcionaria. Pero non é a primeira vez que lle piden a dimisión, nin a segunda, nin a terceira, e farán as veces que faga falta. Certamente teño que darlle razón ao alcalde, pedir a dimisión non vale de nada e pedir a dimisión, se hai algo máis ridículo que pedir a dimisión dunha persoa que está na oposición, porque pedir a dimisión de alguén que está na oposición non é ridículo, é algo que entra dentro do ámbito das problemas cognitivos, non? Porque non é posible pedirlle a dimisión a unha persoa que resulta que está na oposición. E dicir que ademais que van marcar a axenda política do Partido Socialista, eso xa ten coña. É dicir, que vostedes van dicirlle ao Partido Socialista o que ten que facer e que están moi preocupados por o que lle pasa ao Partido Socialista. Voulle dicir algo, mire Cando estaba Pachi Vázquez aquí, decía Baltar, pai, que estaba moi contento que lle durase moitos anos. Algo deberei estar facendo eu ao revés, que non paran de pedirme a dimisión constantemente, a ver si me vou. Hoxe era patético, salía Baltar, que se vaya, que se vaya. Claro, sabe quen se van a ir? Vanse ir vostedes. E seguramente vai acompañar alguén máis. E cando se vayan todos, por traizoar, sí señor, por traizoar a vontade dos votantes, por traizoar a vontade dos votantes, vostede, sí, que se puxo debaixo dun cartel e despotricaba e decía que iba a sacar daquí e estas cousas. Pois a coherencia, a disonancia cognitiva supérase de dúas maneiras. Unha é autoengañándose e outra é dicindo que non pasou. Pois mire, pasou, pasou. Entonces, vostede non achaque nada ao representante de Ciudadanos que lexítimamente pode cambiar de partido, que non o fixo con motivos tránsfugas nin pa apoiar a ninguén. Lexítimamente, pero vostede traizoou a vontade dos seus votantes, que depositaron en vostede unha esperanza para cambiar esta provincia. E o que fixo vostede é estar sentado no mesmo sillón e apoiar a persoa que presenta unhas axudas indignas, unhas axudas que son alegais, polo menos, e que seguramente darán lugar a unha nulidade. E ademais de facer todo iso, son axudas que foron pagadas fóra de prazo e filtradas aos demais. E vostede defende eso. Que faría se estuvera en democracia ourensana? Defendería eso. Sería capaz. Hoxe vaino facer. Hoxe vai apoiar a quen fai todas esas cousas. E ademais ten o rostro, como ela, de botarme a culpa a min de non sacar as axudas responsabilidade súas. Se non sabe sacar axudas legais, non as saque. Señor Villarino, usted y yo tenemos algo en común. A los dos nos ataca el periódico La Región. Con la diferencia de que a mí no me importa. Mire una cosa, me hace gracia porque usted dijo antes, cuando estaba Flora Moure diciendo que su actitud era tremendamente ruin, usted miraba para mí y dice, oye, que me está insultando. Y Flora Moure estaba diciendo, su actitud es ruin. Y usted después dice, el que hace esto tiene problemas cognitivos. Que acabo de mirar, y obviamente usted es psicólogo, pero acabo de mirar el tema, Y habla de que es un trastorno cognitivo. O sea, que los demás, si dicen de usted es una actitud ruin, eso no es insulto. Usted dice, tienen problemas cognitivos, eso sí se puede decir, porque es usted, obviamente, doctor en psicología. Doctor en psicología. Bueno, mire una cosa, si usted ve ese cartel de ese vídeo mío de Baltar, si usted, lo medio no es opinable, puede ir a YouTube a verlo y ve claramente que dice que queremos romper la mayoría absoluta de José Manuel Baltar en la Diputación. Y lo conseguimos. Después de décadas lo conseguimos. Obviamente nos sentamos con usted aquí para hablar y realmente fue usted el que traicionó a sus votantes. Yo dije claramente lo que nosotros queríamos. Yo dije, pactaremos con el demonio si traemos el cielo para Orense. Pero usted no quiso, renunció totalmente a la Diputación porque solo quería la alcaldía de Orense. Y fíjese que nos reunimos para cogobernar. Y usted no quiso de modo alguno. Así que yo creo que quien traicionó a sus votantes fue usted. Porque nosotros nos sentamos a negociar con todos. Ustedes en ningún caso. Usted cerró la posibilidad. Usted, mire, señor Villarino, usted podía estar ahora mismo sentado aquí, no hoy porque es el pleno de Orense, pero usted podía ser presidente de la Diputación. Ese señor que está ahí, señor Villarino, podía ser presidente de la Diputación y estar sentado aquí. Pero no quiso porque lo quería todo. Quería Diputación y Concello, todo para el Soviet. Nosotros, claramente, queríamos repartir. Usted quería todo. Incluso el señor Arujo se sentó con veces mucho. Ahora que el señor Arujo despotrica, ¿no? Despotrica, ¿cómo no? No me salió. Contra mí, pues se sentó y habíamos llegado a un pacto de gobierno. Así que realmente no entiendo por qué ahora se hacen las críticas. ¿Qué ocurre? Que cuando íbamos a gobernar juntos yo le valía. Ahora que no gobernamos juntos yo soy un impresentable. Esa es la realidad. ¿Quiere decir algo? Sí, quero decir algo. Quero dicir algo que creo que os ciudadanos de Ourense non se merecen que permanentemente vostede este dando a súa versión, porque é a súa versión, dun posible pacto. Non, xa está, xa abondou, xa é bastante. E o que si é certo é que é unha cousa, a vostede válelle calquera cousa con tal de poñerse aí, a nós non. A nós non. Dice que yo no repita tanto mi versión, pero usted puede repetir la versión de que yo traiciono a los votantes. Es otra vez, es que no dan libertad a los demás. Sí. O sea, él hace lo que no le permite a los demás. No. Bueno, pues nada más. Simplemente decir que estamos ante un tema burocrático tremendo. Antes hablamos de la ley Montoro, ya para antes de pasar a la votación y de realmente de qué va este tema de los autónomos. Antes hablamos de la ley Montoro, que realmente es una ley atroz. De hecho, hoy en día que la gran mayoría de los políticos del Partido Popular pues está en contra de ella. Y es curioso porque el Ayuntamiento de Orense tiene un gran remanente de crédito, pero no es el único. Todos los ayuntamientos de España tienen un gran remanente de crédito y la prueba está en que ahora el gobierno español pues quiere, se le puede llamar como quieran, o pedir prestado o confiscar ese dinero. Y el motivo por que todos los ayuntamientos tienen un gran remanente es porque es tremendamente difícil burocráticamente gastar el dinero. Una de las, para mí, aberraciones que hay es que no se puede coger el remanente y gastarlo. Tiene que pasar una serie de procesos. Por ejemplo, hay que liquidar el ejercicio del año anterior, con lo cual hay que esperar a que esté cerrado. Normalmente puede ser en abril, mayo, incluso a veces llega hasta junio, y solo tienes una ventana de julio a diciembre para adjudicar lo que ese dinero. Primero tienes que hacer modificación de crédito como ahora, luego licitar la obra y luego adjudicarla. Y hay que hacerlo en un tiempo récord. Entonces es tan difícil burocráticamente que la mayoría de ayuntamientos de España no lo dan hecho, incluido Abel Caballero en Vigo, y entonces tienen remanente. Hay un remanente. ¿Y quién se beneficia de ese remanente? Los bancos. La burocracia es realmente un problema. Yo soy antiburocracia total, pero obviamente la ley es la ley. Y este es uno de los motivos por qué va a venir el City Manager, para indudablemente agilizar estos temas y que las ayudas de autónomos que nosotros queremos hacer cuanto antes, pues obviamente no se eternicen. Pero desde luego la idea de darlas, obviamente parte de este grupo de gobierno y se van a dar. Esperemos que sea cuanto antes y la culpa obviamente es de la burocracia. Pues nada más. Vamos a votar en esta votación que tiene que ver con pedir la dimisión del señor Villarino y del subdelegado de Gobierno y que la votamos ya. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Con lo cual, por una mayoría, el señor Villarino tiene que dimitir. Mira, fíjate, sí, sí, y cumpliendo al momento, sí, señor. Es la primera vez que se cumple una moción. Que no es, señor Villarino, que no es vinculante, hombre, no se vaya. Bueno, vamos ya con el punto 4.9, y en este caso es la moción del Grupo Municipal del PSdeG-PSOE para instar ao Goberno a buscar un novo emprazamento para Canceira no noso termo municipal, redactar un proxecto para a súa nova construcción e comprometer toda a inversión económica necesaria para a súa execución efectiva no presente mandato. Esta é unha moción, obviamente, como dicimos, do Partido Socialista, que vai falar doña Concha, doña Concepción. Gracias, alcalde. Alcalde, concelleiras, concelleiros, bos días a todas e a todos. El Grupo Municipal Socialista venimos denunciando durante este y el anterior mandato. la situación de abandono en el que se encuentra la instalación del albergue municipal de perros y gatos de nuestra ciudad. Abandono que ha sido patente en el eterno retraso de la ejecución del proyecto de reforma de esta instalación. Proyecto de reforma prometido y anunciado como un hecho consumado durante el anterior gobierno del Partido Popular y durante más de año y medio de gobierno de Democracia Orensana y del Partido Popular. Situación que no solo afecta a los animales, sino también a las personas que desenvuelven diariamente allí sus funciones. Para hacer una cronología de lo acontecido en cuanto a la necesidad de reformar este albergue municipal, decir que en enero del 2019, en el anterior mandato, por lo tanto, del Gobierno Popular, se anunciaba por parte del Gobierno del Partido Popular, por parte de ustedes, de que destinarían de 200.000 euros a esta reforma del albergue. Proyecto que se suponía que debía recoger las advertencias que hacía el informe del veterinario del albergue, un informe de enero del 2018, y que también debería recoger el informe que había valorado y se había hecho una memoria por parte de la Asociación Progape, que es la que gestiona el albergue municipal. Y en ese informe de Progape, que son las personas que allí están, que allí conviven con los animales y que son las que mejor saben cuáles son las necesidades que realmente tienen y cuáles son las reformas que hay que abordar para que realmente lo que se haga sea beneficioso para el bienestar y la protección de esos animales, esa memoria recogía y se hablaba de un incremento de las jaulas individuales para rebajar la tensión y evitar contagios y peleas entre perros. También se hablaba de la creación de un quirófano de 12 metros cuadrados en el que tendría que incluir material y también aparatología para una primera valoración cuando un animal llega al albergue. Se hablaba de tener dos almacenes por separado, uno para herramientas y para material de trabajo y otro para alimentación, ya que hay que separar los sacos de pienso, que es comida seca, con la comida húmeda, tanto la comida que tiene que ver con pollo que le da Coren a la protectora, sino a esa comida necesaria para dar la medicación a los animales, que tiene que ver con latas, con salchichas y con otro tipo de alimentación húmeda. También se hablaba del arreglo de la salida de aguas residuales y de las techumbres de los patios, y también de la demolición de la incineradora. Incineradora que ya lleva años que no se utiliza, porque hay otro sistema para cuando los animales mueren para su retirada. Por lo tanto, la incineradora es un amasijo de hierros, una torre que tiene cuatro patas y que, por lo tanto, está dentro de un patio y ocupa muchísimo espacio. La retirada de esa incineradora, que no sirve para nada, beneficiaría al arreglo de ese patio, que se podría agrandar, aparte de incluir habitáculos para los animales, para en época tanto de verano como de invierno puedan estar a buen resguardo. También se incluía una zona para cachorros, tanto de perros y gatos, como todos saben, los cachorros no deben estar mezclados con los adultos, y una zona de geriátrico de perros, para los perros ancianos que también los hay. Además del arreglo del muro de cierre y de la puerta de entrada, que suele dar también, a menudo suele estar estropeada, y una creación de un paso cubierto para los propios trabajadores. En definitiva, de toda una serie de reformas para poder dar cumplimiento al propio enunciado de la propia Ley de Galicia, la Ley 4/2017, de bienestar y de protección de los animales de compañía. Realmente de eso se trataba. Llegado este nuevo gobierno de Democracia Orensana y del Partido Popular, en noviembre del año pasado, del 2019, anunciaron de que estaba en marcha el procedimiento administrativo para la contratación de las obras. Y se hablaba que se podría ejecutar en 7 meses, por lo tanto, para este verano podríamos tener esa reforma ejecutada. Lo cierto es que a día de hoy no está ejecutada la reforma, una reforma que es muy necesaria. Llegado a este punto, y una actitud positiva, porque realmente esto es un tema municipal, porque los albergues municipales, por ley, Son una responsabilidad del propio Concello. Dada esta situación... Vaya acabando, por favor. Perdón, del albergue, y para dar cumplimiento a la ley, el Grupo Municipal Socialista, después de numerosas conversaciones con los representantes de la protectora y con la propia concellera doña Eugenia, llegamos a la conclusión que para resolver esta problemática hay dos puntos que hay que tener muy en cuenta. En primer lugar, que la ubicación del albergue en Eiroás, al lado de un punto limpio y de un campo de tiro, es del todo inapropiada. En primer lugar, por el ruido que sufren los animales que los enerva, además porque hay un peligro real de incendio y además porque la instalación tiene un grave deterioro. Por eso creemos que es muy necesaria. Continuaré en mi segunda intervención. Muy bien, muchas gracias, Concha. Por parte del Grupo de Bloque Nacionalista Galego, Luis Seara, por favor. Sí, algunhas consideracións previas al respecto da iniciativa. Xa se dixeron, pero creo que convén resaltar. A Xunta de Goberno Local de 20 de novembro de 2014 aprobaba un convenio de colaboración con Progape, unha asociación protectora de animais de Ourense, para a xestión da canceira municipal, que se atopa prorrogada por 2 anos desde o 15 de decembro de 2018, é dicir, remataría o prazo de prórroga o 15 de decembro de 2020. É certo, como dixo a concelleira, que a competencia para a recollida e tenencia de animais abandonados é municipal e que ademais o Concello de Ourense é o propietario das instalacións e edificacións situadas na zona de Eiroás Vilar das Tres. A xestión da canceira xoga un papel importantísimo tanto na defensa do benestar animal como da saúde pública. Os animais que se atopan no albergue, porque no centro non só hai cans, aínda que son os máis numerosos, nunha ratio aproximada de 70% 30, veñen casi na súa totalidade de situacións lamentables como abandonos, maltrato ou camadas indesexadas por os seus propietarios e unha pequena minoría proceden de extravíos. Pero independentemente da causa que leva ao animal a ter que permanecer na instalación do albergue e ata que sexa adoptado, este debe recibir uns coidados que garantan o seu benestar. A concienciación, oposición e reacción da cidadanía ante situacións de maltrato, tortura ou trato inaxeitado aos animais ten sido o motor, ten sido o elemento principal para que se propiciaran cambios normativos e tamén para que se aumentaran as exixencias das administracións competentes. Feitas estas consideracións, vaiamos ao fondo do asunto. Neste momento están a cargo de Progape, tanto no albergue como en casas de acollida, do orde de uns 250 cans e cadelas e aproximadamente 80 gatos e gatas. É importante sinalar isto porque son os gatos moito máis problemáticos que os cans, xa que chegan ao albergue procedente das colonias e moitos deles con graves enfermidades. Os cans e cadelas que entran, nunha porcentaxe elevada, aproximadamente un 90%, entran sans ou con moito con parásitos. Pola contra, o 90% dos gatos que entra fano con enfermidades graves, producíndose na primeira semana unha alta porcentaxe de mortandade do arredor do 50% según relata o veterinario do albergue. Estamos a falar de leucemias víricas incuráveis, de inmunodeficiencias, de infeccións que son recurrentes nas colonias. Estes só son algúns dos problemas dentro de outro tipo de problemas que arrastran. Aínda que hoxe a canceira está no límite da súa capacidade, non hai moito tempo chegou a haber 700, cans, hacinados nunhas condicións indignas e deplorables. Durante estos anos, especialmente nos últimos, o número elevado de adopcións ten contribuído a minimizar o problema. Para que se fagan unha idea, e este é un dato creo que dunha enorme relevancia, no ano 2018 houbo aproximadamente sobre 1000 adopcións. É evidente que o investimento prometido, e digo, por fortuna, aínda non concretado, vai supor unha mellora das condicións do albergue, eso non o pon ninguén en dúbida. Mais consideramos, e xa o temos dito, por eso nos congratula que o Partido Socialista se sume a esta posición, que non é máis que un parche. As melloras necesarias nas instalacións implican unha importante remodelación da estrutura. Nós consideramos que o mellor sería planificar todo de novo, xa que as instalacións teñen defectos de deseño. Son moi antiguas Ineficientes tanto para animais como para os operarios e operarias, dos que pouco se fala, pero que tamén son importantes, teñen un elevado deterioro e a solución non é facer máis cubículos novos, sin atender as condicións hixiénico-sanitarias tanto de animais como das persoas que traballan no albergue. Tamén se dixo aquí, non hai rede de saneamento, as augas producto da limpeza dos canís saen por unha cuneta que vai cara á estrada, tampouco hai bebedeiros, etc. Nós coincidimos cos propoñentes da moción na necesidade de buscar outra ubicación. Non é normal que o albergue estea pegado a un punto limpo e a escasos metros dun campo de tiro, o que supón, tamén xa se dixo, unha molestia engadida para os animais que alí están. Hai espazos no Concello que hoxe están adicados a outras finalidades que pensamos cumplirían todos e cada un dos requisitos para unhas instalacións dignas. Nada máis, moitas grazas nesta primeira quenda. Muchas gracias, Luis. Por parte del Grupo de Ciudadanos, Pepe Araujo, por favor. <clears throat> Gracias, Jorge. Ben, pois si espero que este debate, si alguén nos este vendo, valga pois para acercar aos veciños e ás veciñas de Ourense á canceira municipal e, como decían os que me antecederon no turno da palabra, pois animalos a que participen na adopción deses 250 cans ou de máis de 80 gatos que están alí, non? Que xa, como decía o señor Seara, moitos veciños e veciñas o teñen feito e é moi de agradecer. Tamén valga esta intervención para felicitar ao equipo humano que está a xestionar Progape, e aos voluntarios que cada día acuden a esta instalación para pasear os cans ou para colaborar no que sexa preciso e que fai que esta cuestión sexa máis levadeira, non? Nós tivemos a sorte en plena campaña electoral, nos permitiron facer unha acción desde a Canceira que valera para todo o territorio galego e eu quero agradecer públicamente desde alí, pois, que pretendíamos, entre outras cousas, é poñer en valor precisamente o traballo destes homes e mulleres e tamén fomentar a adopción. Eu desexo a intervención de doña Eugenia, entendo, que nos vai a falar desta cuestión. <clears throat> Hai un tema que me chirría, é que si algo temos claro todos os que estamos aquí é que o Concello desde o punto de vista administrativo está bloqueado, non? Si o Concello se gastou diñeiro en redactar un proxecto que no seu momento creo recordar que contou co apoio da maioría da corporación, si todos temos claro que o que precisa Progape é máis dotación económica porque lles queda escasa para cubrir todas as necesidades que teñen, si todos estamos de acordo en que coincidimos, todos coincidimos en que fan un magnífico traballo, o único que teñen é que melloralo, si xa temos un proxecto que estuvo a punto de ser adxudicado e por cuestións administrativas non o foi, e coñecendo a forma de funcionar do Concello, plantexarnos hoxe aquí, é unha reflexión que fago, plantexarnos hoxe aquí unha parcela nova e un novo proxecto, isto vai a significar que nin neste mandato nin no seguinte vaya a estar cubertas as necesidades da canceira municipal. Teño a sensación, non? Por como avanza o tema administrativo no Concello de Ourense. Entonces, pois esperando a que nos dé a explicación doña Eugenia sobre que ten previsto facer o goberno municipal, pois tomaremos unha decisión, porque de entrada a emenda que plantexa o Partido Popular con Democracia Ourensana. Ah, perfecto, vale. Porque claro, aí escaseaba, quer dicir, había unha parte que era que necesitan donde estén máis medios, non? E eso non o incorporaba a emenda. É un tema que en esencia hai que votar a favor, non? Pero realmente, si somos fieles á realidade, é moi complicado de xestionar un novo espacio e un novo proxecto, si realmente queremos atender de inmediato as necesidades da canceira. Entonces, bueno, espero a intervención de todos vostedes. Gracias. Moitas gracias, Pepe. Agora por o equipo de goberno, neste caso Eugenio Díaz Abella, por favor. Cando queiras. Vale. 5 minutos. Buenos días a todos y a todas. Bueno, voy a centrar mi primera intervención en los puntos 1 y 2 de la moción, que hablan sobre la construcción de un nuevo espacio para la ubicación de la nueva albergue municipal de animales. Decir, Que el albergue, la ubicación actual, lleva más de 20 años en el mismo sitio. Los problemas que tiene por el campo de tiro de Eiroás, por el punto limpio, por los ruidos, por los tiros o porque la gente va a diferentes horas a dejar allí sus residuos, incluso a veces los dejan en las inmediaciones, no es algo nuevo, es algo que viene repitiéndose durante todos estos más de 20 años que lleva allí el albergue municipal de animales. En los últimos años, en el último mandato, que sí, yo soy nueva en la corporación, pero revisé las mociones que se abordaron en este anterior mandato, todas las mociones del albergue municipal de animales versaron sobre las instalaciones actuales y la mejora de estas instalaciones. La primera, creo recordar, fue del 2016, que también defendía Conchi, hablaba de la necesidad de abordar esa reforma. Es cierto que cuando el Partido Popular en el 2015 tomó el gobierno, había ya que abordar una mejora. Se plantearon esas reformas en dos fases. La primera, en la que se construyó una nueva gatera y se hizo una zona de hospitalización para animales grandes, y diversas obras de reparaciones de uso corriente, pues no era suficiente. Y más después del 2017, con la nueva ley de salud animal. Teníamos que hacer una reforma integral. Así, en el 18 se plantea un proyecto que se paga, hay una modificación de crédito, pero hay que esperar hasta el 19 que salgan los remanentes, que eso fue a final de año, para poder proceder a la licitación de esa obra, ¿no? Aquí, desde la Concejalía de Contratación y Facenda, se apuró y fue ya en el mes de diciembre cuando sale el proyecto a licitación y adjudicación. Hay una primera junta en la que la empresa tiene que presentar una documentación, queda fuera, hay una de urgencia el día 27 de diciembre en la que era necesario la aprobación para adjudicar y estar ya en este momento en la ejecución de la obra. Lo que no se llegó a celebrar porque no se fundamentó, según el Departamento de Intervención, la necesidad de la justificación de esa necesidad de urgencia, no porque hubiese otro tipo de problemas. Y nos encontramos ahora en el 2020, después de esta situación de COVID, que no están realizadas las obras. El principal problema es que estamos fuera de ley, por lo tanto tenemos que abordar esta reforma en esta instalación mientras contemplamos esa necesidad de una nueva ubicación. Como decía el señor Araújo, los procedimientos son lentos. Buscar una parcela, buscar un proyecto, adjudicar el proyecto, cuando menos va 2 años y medio, 3 años. Por lo tanto, creo que tenemos que pensar en arreglar esto y buscar lo otro. En la comisión del día 5 de junio que hubo con Progape, la comisión de seguimiento, ellas nos abordaban que les gustaría cambiar de ubicación. Entonces, bueno, pues eso lo tenemos encima de la mesa. Pero tenemos que ser realistas. Hay una necesidad urgente, más allá de acometer una búsqueda de mejorar una ubicación. El sentido del voto de estos dos puntos va a ser negativo, porque ustedes me instan a mí a algo que ya tenemos encima de la mesa. Yo buscaba que si ustedes dicen, pues tenemos esta ubicación que cumple, creemos que cumple con los informes positivos de sanidad, de medio ambiente, que puede costar para hacer un diseño pues 200.000 euros, 300.000, y en un plazo de tanto tiempo se podría ejecutar. Juntamente podríamos trabajar en ello y el voto sería positivo, pero es algo en lo que ya estamos desde valorando. Entonces, no vamos a negarnos a adentrarnos en un cambio de ubicación, pero primero tenemos que abordar las necesidades reales, que son el cumplimiento de la ley de salud animal, y seguir trabajando en esta ubicación mientras afrontamos otras búsquedas, porque desgraciadamente, a mí me gustaría que en un año pudiese estar hecha, pero veo que eso va a ser muy complicado, el buscar otro sitio, hacer la obra y complementar estas necesidades que necesitan desde Progape. Por lo tanto, el sentido del voto va a ser negativo en estos dos puntos, porque ya tenemos esto encima de la mesa. Y más adelante podemos seguir debatiendo y trabajando conjuntamente para esa nueva ubicación que ellas demandan y que habrá que buscar un sitio que no tenga un punto limpio, que no esté en una carretera, que no tenga un campo de tiro. Hay que buscar una buena ubicación que se adecue a las necesidades de los animales, porque los animales que nosotros allí tutelamos tenemos que protegerlos y cumplir la ley. Muchísimas gracias en mi primera intervención, nada más. Muchas gracias, Eugenia. Pasamos ahora al segundo turno de intervenciones por el proponente de la moción, en este caso Partido Socialista. Conchi, por favor, 4 minutos. Gracias. Pues de eso se trata, doña Eugenia, de actuar en positivo. Nosotros cuando planteamos una nueva ubicación es porque hablamos con el colectivo, con la asociación que allí trabaja. No ha salido de la cabeza del grupo municipal, ha salido porque se dan cuenta que se está poniendo un montón de parches, continuos parches, a una instalación que no es suficiente por el número de animales, por lo envejecida que está, por los problemas que tiene. Entonces hay que buscar que hay que arreglar mientras tanto, hacer unos arreglos pa poder, pero hay que ponerse, que fue lo que hablé con usted personalmente, a buscar esa parcela que esté en el término municipal de nuestro concello y por eso esos puntos, ese primer y segundo punto que van en ese sentido de buscar la parcela y de preparar la redacción de un proyecto y la licitación de la obra. En el punto número 3, de lo que hablamos es de algo que es muy importante, que es esa creación de difusión de campañas informativas en cuanto a una adopción y a una tenencia de animales responsable, pero hay una parte que es muy importante, que es la de explicarle a la ciudadanía qué programas tiene Progape. Porque hay muchas familias que no pueden tener un animal de seguido en su hogar, pero sí que les gustaría colaborar con Progape. Y tienen un montón de programas buenísimos, buenísimos, porque el trabajo que hace Progape es encomiable, para poder dar bienestar y protección a estos animales. Y esto hay que contárselo a la ciudadanía para que lo sepan, porque seguro que querían contribuir. Y está, por ejemplo, ser casa de acogida. Cuando llega un gato, que es pequeño, recién nacido, se muere si no lo tienen en un hogar con calor y dándole continuamente el biberón. Muere el cachorro de gato. Y con los perros exactamente igual cuando no llegan con la madre, que llegan que se han encontrado en una bolsa o de otra manera. Por lo tanto, ser casa de acogida en un mes le salva la vida a un animal. En cuanto también a ser, amadrinar o apadrinar, que también la Asociación Progape tiene ese programa. También en cuanto a los paseos, ese trabajo encomiable que hace la protectora de pasear a los animales, porque como comprenderán no pueden estar en la instalación continuamente, y eso vale muchísimo para esos animales. Y aprovecho para decirle, que es necesario desbrozar el entorno de la instalación, que hace una semana hemos subido y casi, no es que yo sea muy grande, pero casi estaban de mi altura las hierbas, y también los alrededores de la instalación. ¿Por qué? Porque los paseos los dan por ahí. Y los animales cuando vuelven a la instalación vuelven llenos de garrapata porque las hierbas están muy altas. Por lo tanto, hay que desbrozar. Y también se habla de donaciones. Durante este confinamiento, la protectora mandó SOS por las redes sociales de la necesidad que tenían, de medicación, y además, palabras textuales de la propia presidenta, si ya normalmente pasamos penurias para llegar a todo, ahora mismo, con este confinamiento, sin adopciones ni donativos, estamos sin comida, sin vacunas y sin medicación. Es cierto que usted me respondió que la Xunta de Galicia mandó un montón de sacos de pienso, pero lo que necesitaban entonces y necesitan ahora, porque siguen mandando los SOS, es comida húmeda. ¿Por qué? Porque la medicación a los animales se da con comida húmeda, no con comida seca, porque no te la toman. También pedían vacunas y medicación. Por lo tanto, si es responsabilidad del Concello, hay que tomárselo en serio. Y si queremos una instalación pa futuro, para que sirva, para que esté bien y para que incluso no tengamos que andar cada poco metiendo partidas, porque partidas considerables para esos arreglos, nos tenemos que atrever a buscar esa nueva parcela para hacer una instalación como debe de ser, acorde a la ley y para dar el servicio que tiene que dar. Porque lamentablemente, si existen perros en esa situación, es porque existen humanos que no se ocupan de sus animales. Y eso ha sido, va a ser y seguirá siendo. Por lo tanto, tenemos que ocuparnos de esto y me imagino que querrán votar por puntos, lo aceptamos perfectamente, porque lo que queremos es que Ourense tenga un albergue municipal de perros y gatos digno. Nada más y muchas gracias. Muy bien, Conchi. Por parte del Bloque Nacionalista Galego, Luis Seara, segunda turno de intervención. Sí, vou a ser moi breve, porque creo que está todo dito. Eu non alcanzo a entender cal é a razón pola cal vostedes non van a votar a favor da moción. Si van a facer o que din que van facer e que coincide co espírito da moción, pois deberían de votar a favor, porque aquí non sai gañando nadie, ninguén, eh? Aquí, en todo caso, quen sai gañando é o albergue, saen gañando as persoas que están alí facendo un traballo encomiable. por suposto, o benestar dos animais que alí están, non? Hai un aspecto que non abordei na miña primeira quenda, non abordei en profundidade, que me parece dunha enorme relevancia, non? Eu falaba de que nos últimos anos ten habido un elevado nivel de adopcións, que ademais se foron incrementando exponencialmente a pesares do goberno municipal. E vou a matizar isto, non? O Concello tense limitado única e exclusivamente a aportar diñeiro. Non teño moi claro si o control e fiscalización é o que debera ser, mais desde logo tamén ten a obriga de pór ao dispor dos animais, das voluntarias e dos voluntarios que alí traballan, as mellores infraestructuras e medios posibles. Evidentemente hai que mellorar as instalacións que hai que mirar que hai, non moi lonxe de onde vive o señor Araújo, hai parcelas que poderían, desde logo, cubrir as demandas que neste momento ten o Concello, pero hai que facer moito por concienciar. A mí me parece que é unha cuestión enormemente importante e fundamentalmente de aproximar o albergue á veciñanza, xa se dixo aquí tamén. Cero campañas de sensibilización que probablemente pensemos que non valen de moito, pero que eu creo que dan froito e dan bons resultados. É importante que a xente coñeza o traballo que se fai no albergue de animais, é importante que a xente asuma que ter un can, ter un gato, non é un xoguete que se pode utilizar cando un lle peta. Bueno, a min contábanme cousas do que aconteceu durante a pandemia que son, desde logo, para reflexionar, non? E é importante que as veciñas e veciños de Ourense ou de calquera outro sitio saiban que non é imprescindible mercar unha mascota porque hai outras alternativas, non? En iso, eu penso que este Concello non só pode botar unha man, sino que debe redoblar esforzos. Polo tanto, nós vamos a votar a favor da moción como non podería ser de outro xeito. Gracias, Luis. Segunda quenda de intervención por parte de Ciudadanos, Pepe Araújo, por favor. Ben, a min tamén me costa entender por que non votan a favor da moción e me gustaría que clarificáramos, si o ten a ben, doña Eugenia na segunda intervención, entonces en que situación nos atopamos? Atopámonos na situación de que vamos a mellorar estas instalacións sin asumir o proxecto que está aprobado e vamos a poñernos a buscar un espacio novo para a canceira municipal. Estamos na situación de que vamos a asumir a totalidade do proxecto que está aprobado, reformar a canceira actual e a súa vez buscar outro espacio para a canceira municipal, porque claro, dependendo de que papel xoguemos, como administración estamos despilfarrando un montón de diñeiro, e ese diñeiro ben vendría para donarlle a Progape para o día a día, non? Porque se prescindimos ahora dun proxecto que xa se pagou, ou asumimos levar a cabo ese proxecto na actual e poñernos a buscar outra, estamos falando dunha fortuna. Entonces, estaría ben que nos clarificara cal é a situación. Nós vamos a votar a favor da moción e creo que poderíamos votar todos a favor, porque en esencia, si para algo vale, para falar da canceira municipal e o relatorio que fixo doña Concha, pois pon en valor todo o que fai esta xente, todas as alternativas que hai e todo isto lle vendrá moi ben a Progape e a canceira municipal. Pero é importantísimo, doña Eugenia, que nos clarifique exactamente cara a onde vamos. Si vamos cara a aproveitar, optimizar ou cara ao lugar de despilfarrar un montón de diñeiro público. Seguro que non lo clarifica vostede. Gracias. Gracias, Pepe. Pa rematar, Eugenia. Hola de nuevo. A ver, el despilfarrar dinero público creo que no debe entrar en el lenguaje de ningún grupo de gobierno y de esta concejalía, por supuesto que no. Lo fácil sería decir que sí, que vamos a buscar una ubicación, votar a favor y ya está. Pero como tenemos que ser responsables, tenemos que cumplir la ley. El tiempo que estemos en este albergue tenemos que cumplir la ley. Claro que se han invertido mucho dinero en estos últimos 4 años en el albergue municipal y se sigue invirtiendo, porque solo en el 19 tenemos más de 16 expedientes abiertos de reformas, de modificaciones, de inversión de dinero público en estas instalaciones. Por lo tanto, es una decisión que no se debe tomar a la ligera. El 5 de junio, en la reunión de seguimiento de Progape, se nos plantea esta alternativa, que ellas valoran el buscar otra nueva ubicación. No es una decisión que se deba tomar a la ligera. Es que hay que replantearse muchas cosas. ¿Qué tipo de albergue municipal vamos a querer para esta ciudad? ¿Uno en el que quepan 1000 animales o varios en el que quepan menos? Es que hay muchas cosas encima de la mesa que necesita y requiere un estudio profundo. Pero mientras se toman estas decisiones y se aborda todo esto, el albergue municipal de animales tiene que cumplir unos mínimos requisitos. Tiene que haber más patios, de ahí que haya que quitar la incineradora. Es que hemos comprado un arcón congelador, es que tenemos un contrato nuevo con una empresa que hace la recogida anual de cadáveres, que tenemos unas nuevas jaulas, que esas nuevas jaulas adaptadas a las necesidades, jaulas móviles, han permitido que no haya tantos fallecimientos por peleas en los patios. Es que se sigue trabajando también en esta instalación. Por lo tanto, la decisión no es a la ligera. Si la moción tuviese puntos más concretos y definidos, pues sería un punto para avanzar, votar a favor y trabajar sobre ese proyecto. Pero no dice nada de todo esto. Por eso requiere un estudio. De Progape solo puedo decir buenas cosas, porque la gestión que se está llevando a cabo en el albergue municipal de animales me parece que es excelente, porque pasamos de tener 700 animales, como teníamos, a tener ahora alrededor de 200, porque las campañas que hacen de una adopción responsable son maravillosas. Hace que la convivencia de estos animales en este albergue sea mucho mejor y que llevemos a menos fallecimientos. Hay que seguir trabajando conjuntamente, habrá que darle más fondos. Quiero recordar que el Partido Popular, con Sofía Godoy, ha aumentado un 45% la aportación económica del convenio. El convenio está en prórroga porque estamos trabajando en ajustar realmente a las necesidades que tiene la protectora para cuidar perfectamente a los animales que tutelamos. El apoyo es incondicional, pero siempre desde la responsabilidad de la gestión del dinero público y desde la responsabilidad que a mí me corresponde de cumplir la ley. Nada más, votaremos a favor del punto 3 y 4, como no podría ser de otra manera. Gracias. Muchas gracias, Eugenia. Procedemos entonces a la votación por puntos, que fue aceptado por el proponente de la moción. Entonces pasamos a votación por puntos. Primer punto, votos a favor. Votos en contra. Abstención. Perfecto. Queda rexeitada, ¿no? Perfecto. Bueno, pues entonces, como dice el secretario, hay empate técnico. Volvemos a proceder a la votación. Primer punto, votos a favor. Votos en contra. Abstención. Como hay empate, pues el voto, en este caso de calidad del teniente alcalde en funciones alcalde, pues queda rexeitada el punto número 1. El punto número 2, procedemos entonces a la votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Procedemos entonces por empate, volvemos de nuevo a proceder la votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstención. Queda rechazado también. Punto 3, votos a favor. Votos en contra. Abstención tampoco, por unanimidad. Punto número 4, votos a favor. Abstención. Votos en contra, por unanimidad. Entonces, en esta moción queda rechazado el punto número 1, el punto número 2 y queda aprobado el punto número 3 y el punto número 4. Muchas gracias a todos. Procedemos al siguiente punto del orden del día, que es moción del Grupo Municipal de Partido Socialista para la creación dun plan para reducir a fenda digital en aprendizaxe. Ten a palabra o Partido Socialista, neste caso o seu portavoz, Rafa Villarino. Bueno, bo día de novo. Vamos a falar en este asunto de un tema de máxima importancia porque o COVID, ademais, evidenciou a relevancia que ten que non exista ningunha fenda digital que impida o acceso ao coñecemento, á formación, á aprendizaxe, e que no que propone neste caso o Partido Socialista é que se leven a cabo actuacións para reducir esa fenda digital e que non existan persoas que por culpa da COVID que vamos ter aí en setembro podan atoparse con serias dificultades na súa aprendizaxe. Estamos falando de que o 5,3% das persoas, según a enquisa sobre estudio de fogares, pois non ten cobertura de internet, é o 16,3% cando nos atopamos con persoas con problemas económicos. No caso do ordenador, o 14% das persoas, neste caso estamos falando de alumnos, non teñen tampouco ordenador. Eu penso que a cifra, a mí paréceme demasiado, a pesar de ser cifras oficiais, paréceme demasiado optimista. E realmente estamos falando do 30% en familias sen recursos. O que non é admisible é que nós permitamos como país, porque estamos falando de unha moción que insta a Xunta de Galicia para que poña os medios necesarios, porque é quen ten as competencias en educación, o que non ten ningún tipo de disculpa é que nós permitamos que isto aconteza. Danse o caso de escolas donde moitos rapaces non teñen ningún ordenador, e dáse casos tamén de familias donde hai varios fillos e non é posible simultaneamente de utilizar ese ordenador, senón cada un ten que ter o seu propio ordenador. Temos que poñer remedio a isto, témolo que poñer porque temos a espada de Damocles de setembro aí. E hai que actuar con celeridade. O Partido Socialista levaba no seu programa unha medida que era entregarlle a todos os estudantes, a todos os rapaces que estén escolarizados, un ordenador persoal en caso de que non o tiveren, e dar as axudas precisas para, ademais, para que se pudera dar conexión a internet. Son dúas necesidades hoxe básicas. Internet debería estar considerado un dereito universal, a propia ONU así o dice, e é algo normal. Pero non só, pois, estamos falando da fenda digital que atinxe o que é as desigualdades educativas, pero atinxe a moitas outras cousas. Centrémonos nesto e fagamos que sexa posible que non exista ningún neno, ningunha nena que queden en condicións de desigualdade de aprendizaxe, en condicións de desigualdade de acceso ás tecnoloxías de información e comunicación. Non é admisible que no século XXI isto aconteza. Cando non sexa posible, a moción establece un plan, e nese plan fala de varias vías alternativas para aqueles lugares nos que non poda facerse de modo inmediato acceso a internet. Fálase de programas por televisión, fálase de programas que compensen mentres non existe esa posibilidade, fálase tamén de formación do profesorado. O profesorado tampouco está acostumado a traballar de xeito digital. Eso acontece non só nos colexios, tamén pasa na universidade, pasa noutros sitios, e é absolutamente indispensable que esa formación exista. Por eso esta moción ten varios puntos de acordo que inclúen, de feito, pois formar o alumnado e formar as propias familias. As desvantaxes, as desigualdades existen non só porque teñan ordenador, non só porque teñan ou non acceso a internet, senón tamén porque en moitos casos as familias tamén non teñen coñecementos para facilitarlles recursos aos seus fillos. É un proxecto integral, é algo que nós temos que facer porque é inexorable a posibilidade de novas pandemias e non podemos permitir que nos pillen novamente desprevidos. Que deberíamos facer? Activar redes. É unha das medidas que ten aquí, activar redes incluso de voluntariado educativo non presencial, para facilitar que calquer vía telemática dispoñible faga posible que calquer rapaz, calquer rapaza non queden atrás. Este ano foi un ano excepcional e todos sabemos que foise facendo o que se foi podendo dadas as circunstancias. Agora xa non estamos no eido da previsión, temos que estar da imprevisión, temos que estar no eido da anticipación e de poñernos a traballar canto antes. Se hai algo prioritario xunto coa saúde é a educación. E a educación é o futuro do noso país e non podemos permitir que ese futuro se poña en risco simplemente por mirar para outro lado. Aquí hai un punto de acordo que presenta o Partido Popular que eu quixera saber se ese punto de acordo, que é unha emenda de sustitución, elimina todo o que vén despois, elimina todo o que vén despois, elimina en concreto o plan que se formula ou simplemente elimina a primeira parte. Si o que elimina a primeira parte e non están conformes con eso de que dice instar a Xunta de Galicia a aprobar un plan para reducir a fenda digital e prefiren poñer instar a Xunta de Galicia a seguir impulsando o ensino digital, non temos ningún problema. Agora ben, si apoiar eso supón eliminar o plan, entonces non estaríamos de acordo, porque sería, de feito, desnaturalizar por completo a proposta e con iso quitarlle calquer posibilidade de desenvolvemento e aprendizaxe dos rapaces e das rapazas nunha posible nova época de pandemia. De momento, non máis nada. Moi ben. Bueno, antes de nada, pa que non haya debate sobre a emenda non ten validez. Comentouse ao principio do pleno que esa emenda non ten validez porque foi entregada 3 minutos. Sí, entonces, pa que non haya debate que non ten importancia emenda, eh? É a moción o que hai que debatir. Eh? Neste caso, agora, tócalle ao Bloque Nacionalista Galego. Ruth, por favor, cando queiras. Moitas grazas e bo día a todos e a todas. O confinamento e o peche dos centros educativos por mor da COVID-19 fixo que dun día para outro o corpo docente e o alumnado tiveran que reinventarse, sen medios, sen instrucións claras, cunha casuística moi ampla e moi variada. Alumnado que estaba sen equipas informáticas, que ou algúns outros non tiñan impresora e tampouco acceso a internet. Como tentar minorizar as consecuencias dunha aprendizaxe nesta situación? Como tentar minorizar as desigualdades no acceso aos contidos educativos? Como tentar minorizar as desigualdades na aprendizaxe consecuencia da pandemia e todo dun día para outro? Pois a resposta foi moi variada. Por exemplo, en Portugal, por exemplo, empregaron canles de televisión para a emisión de contidos educativos. Houbo concellos como de Allariz que activaron e coordinaron unha rede solidaria para que ningún alumno ou alumna quedara sen o seu ordenador portátil ou sen o seu PC. En Ourense, dende o Bloque Nacionalista Galego, entre outras cousas, propuxemos que dende o Concello se activase un servizo de impresión e reparto de material didáctico entre as familias que carecían de impresora, como se estaba a facer en moitísimos outros concellos do país. Obtivemos a calada por resposta. Ao parecer non debía ser unha necesidade deste concello, mais sí que moitos centros educativos tiveron que contratar mensaxerías para enviarlle este material ao seu alumnado. O profesorado, sen indicacións e de xeito individual, adaptou os materiais didácticos á nova situación da noite para a mañá. Dende logo, quen quixo facer, fixo. Con relación ao acceso a internet, no Concello de Ourense, aínda no mes de febreiro, a veciñanza de Seixalbo puña de novo enriba da mesa a diferencia de conectividade que tiñan entre o que é o centro histórico de Seixalbo e os lugares que están a poucos metros fora do centro histórico de Seixalbo. Consecuencia da paralización da instalación da fibra que dende o ano 2016 estaba pendurada, estaban os cabos pendurados na rúa da Oliveira e pendentes dunha licenza de urbanismo que foi dada en maio. Foi concedida esta licenza para o despregue da fibra, mais a empresa aínda a día de hoxe non a colocou. No ano 2009, a Deputación Provincial de Ourense puña en marcha o plan de acceso a Internet de banda larga aos concellos. Un plan que se incluía no ámbito de tres proxectos europeos, de Lorrur, Arraiano e Terras do Avia, abarcando as áreas xeográficas das comarcas de Valdeorras e Viana, zonas limítrofes da provincia entre Xinzo e Verín, e comarcas do Carballiño e o Ribeiro, respectivamente. Plan que resultou ser caro, un fiasco, ademais dunha cacicada. Unha cacicada porque a empresa Iberbanda S.A. recurría aos alcaldes e ás alcaldesas para que exerceran de comerciais da empresa. Foi un fiasco porque dos 117.000 potenciais usuarios e usuarias dos 51 concellos da provincia só acadou a 900 usuarios e usuarias. Unha inversión a través de fondos europeos de 2,5 millóns de euros que só chegou ao 10% do seu obxectivo. E tamén era caro pois a empresa Iberbanda S.A. ofertaba un paquete de servizos definido como un acceso tipo por un importe de 110,20 euros con IVA incluído e unha cota mensual de 39,44 euros, IVA incluído tamén. Despois tamén está, en relación coa Xunta de Galiza, o Plan de Banda Larga Galiza 2020, aprobado pola Xunta de Galicia no ano 2015 e financiado tamén con fondos europeos, que está na actualidade ao 50% da súa execución, o que provocou que houbo alumnado que nun momento en que se tiña que facer. Un uso extraordinario dos dispositivos informáticos e da conexión a Internet viu mermado o seu dereito a unha educación en igualdade de condicións. Nen Concello, nen Deputación, nen Xunta tiñan os deberes feitos no acceso a Internet en igualdade de condicións, independentemente de onde vivas. Non nos salvou nin o Concello da Intelixencia Artificial, nen Vaya rematando cando poda. Nen a Smart provincia. Moita palabra, pero o problema da conexión a internet aínda está sin solucionar. Moitas grazas e desculpade. Nada, por pasarme estes segundos. Non te preocupes, Ruth. Moitas gracias a ti. Por parte do Grupo de Ciudadanos, ten a palabra Laureano. Cando queiras. Muchas gracias. El tema de la brecha digital en Galicia, y sobre todo en Galicia, porque es lo que nos interesa a nosotros, es que cada vez se está acentuando más. Nos estamos dando cuenta que las personas residentes en el rural gallego y las que viven en las ciudades, pues se ha acentuado con la llegada del coronavirus y dificulta notablemente la comunicación durante el confinamiento. La pandemia del coronavirus, que se ha llevado a las autoridades a poner restricciones en el movimiento de las personas y fomentar el confinamiento en casa, lo que ha hecho es agrandado la brecha digital entre los hogares con la fibra óptica y redes inalámbricas de alta velocidad en las ciudades y las periferias y las aldeas con escasa penetración y velocidad de conexión a Internet. Lo que nos estamos dando cuenta es que Galicia, junto con otras comunidades autónomas como Extremadura y Castilla y León, son las comunidades con menor utilización de Internet y redes inalámbricas. Y afrontamos una brecha entre quienes disfrutan de un canal para informarse, trabajar, estudiar o divertirse, o simplemente comunicarse con las familias y amigos de amplia capacidad y zonas de dificultad tanto técnicas como formativas para afrontar esta situación. La verdad es que es una pena que haya una discriminación de la población en función del sitio donde vivimos. Y la población de muchas aldeas, de barrios y barrios periféricos de Galicia y otros puntos de España, está estos días privada de un servicio que nosotros consideramos muy básico. Si no tuviéramos telecomunicaciones, hoy en día no podríamos ni teletrabajar ni afrontar una situación tan crítica que afecta a nuestra economía y a nuestro estilo de vida. Los centros de salud, por ejemplo, de las pequeñas localidades, pueden tener muchas dificultades de conexión para transmitir datos de pacientes si no se mejora la cobertura del ámbito rural. El problema es que en Galicia hay al menos 1 de cada 10 hogares con una conexión muy pobre a Internet, mientras solo un 40% tiene una buena conexión. Las cifras son muy alarmantes. Hay que pensar que en municipios de 50.000 habitantes, con las redes sociales convencionales no de fibra, que tienen una transmisión que no llega ni siquiera a 30 megas. Pero hay incluso situaciones donde la velocidad es que no es ni siquiera de 2 megas. Eso es completamente inoperativo para poder trabajar. Lo que estamos haciendo es dificultando el que estas comunidades sean productivas. Y ahora sí que nos hemos dado cuenta con la situación del coronavirus. En la actualidad, España sí es un país que es puntero en la conexión de redes telemáticas gracias a la fibra óptica y al 4G, y permiten que hasta un 81% de la población pueda acceder a Internet a una velocidad superior a 100 megas. Pero ¿qué es lo que está pasando? Que hay poblaciones, y poblaciones que son muchas, estamos hablando de 26.000 poblaciones, que tienen más de 10 habitantes, que no llega un servicio a Internet como debería ser apropiado para el siglo XXI en el que estamos. A pesar de todos los progresos, aún queda mucho por hacer para dotar a los ciudadanos de España de una auténtica cohesión territorial en términos de conectividad. Hay que pensar que alrededor de 13 millones de personas están afectadas por esta falta de cobertura. Pero si esto lo trasladamos a la comunidad autónoma nuestra, vemos que nosotros, Galicia, junto con Castilla y León y Asturias, son las que peores cifras tenemos de todas. En La Coruña, por ejemplo, hay un total de 5.300 poblaciones que no tienen un acceso a Internet rápido como nosotros deberíamos desear. Y de las cuatro provincias, perdón, con las cuatro provincias gallegas están entre las 5 que tienen la peor zona de cobertura de alta velocidad. Las 4 provincias gallegas están dentro de las 5 de España que peor tienen conexión a alta velocidad. Y el problema de todo esto es que la principal razón que lleva a España a tener una de las brechas digitales más grandes de Europa no es la falta de acceso a las infraestructuras de Internet, es la falta de interés, la ausencia de conocimientos informáticos, la imposibilidad de asumir costes asociados, la tarifa de conexión y los dispositivos de acceso. Si nosotros nos centráramos en Galicia, veríamos que esta brecha de conexión a Internet afecta a 357.000 gallegos, que en los cuales no tienen una velocidad superior a 2 megas. Esto es ser completamente inoperativos. Cuando hay datos que confirman que ciudades o comunidades como Murcia, Madrid o La Rioja reducen los porcentajes de desconexión por debajo de un 1%. Cuando vemos una gráfica que he encontrado en un informe que se ha hecho el Ministerio del Interior de la banda ancha de España... Vaya acabando, por favor, sí, Laureano. Solo un segundo. Vemos que Galicia tiene un 13,2% de personas desconectadas, cuando la media en España es de un 3%. Gracias. Muchas gracias, Laureano. Tu primera intervención. Ahora, por el equipo de gobierno, Maite, por favor. Gracias. Perdón, un segundo. Cuando quieras. Gracias, teniente alcalde. Bos días a todos. Eu, primeiramente, antes, e aquí parece que se están mesturando unha serie de cuestións, entonces, previamente, antes de falar da crise de coronavirus e de todas as cuestións que se puxeron riba da mesa, gustaríame facer uns apuntamentos previos. En primeiro lugar, decir que a competencia digital é unha das competencias clave para os alumnos de ESO, bacharelato, na nosa comunidade. Xa se traballa esta competencia clave nos últimos cursos de educación primaria. A educación digital xa leva unha amplia traxectoria en Galicia, porque xa desde o ano 2010 se implantou o sistema das aulas Abalar nos centros educativos de primaria e de secundaria. Estas aulas Abalar o que permitiron foi facer unha primeira transición entre o modelo de ensino habitual ou tradicional ao modelo digital. Estas aulas Abalar, pa non estenderme en que consisten, pois teñen unha serie de ordenadores portátiles para cada alumno con acceso a internet, unha serie de contidos digitais, webs e tamén apps para contactos dos profesores coas familias, faltas de asistencia, controles de xustificación de faltas, titorías, etcétera, etcétera. Aparte deste modelo Abalar que xa leva implantado desde o ano, xa se leva implantado nas aulas de primaria e secundaria desde o 2010, como acabo de dicir, hai que seguir avanzando e dando un paso máis para esta sociedade cada vez máis digital. E estáse xa implantándose, de feito xa está funcionando e funcionando moi ben o Edu Digital 2020. O Edu Digital 2020 é unha versión moderna das aulas Abalar e ten dúas vertientes. En primeiro lugar, o EDISGAL, que é o libro digital, que permite que todos os alumnos teñan unha serie de contidos educativos proporcionados gratuitamente pola Xunta de Galicia e un entorno digital favorable, igual que os profesores, que tamén teñen todas estas soporte digital. Que máis dicir? Aparte de esta modalidade de libro electrónico, estáse tamén potenciando en esta segunda parte o que é a estratexia STEM. A estratexia STEM o que consiste é de fomentar as vocacións científico-tecnolóxicas nos alumnos de primaria e de secundaria coa finalidade de que collan esas destrezas e ofertando incluso asignaturas como robótica e programación nos últimos cursos de educación primaria e tamén de educación secundaria. Todos saben que tamén temos o chamado STEM-BAC, que é o bacharelato de excelencia científico-tecnolóxico, que xa leva funcionando desde o ano 2018 en Galicia, e que temos en Ourense, hai 31 centros educativos en toda a comarca, pero temos en Ourense dous, esperemos que para outono teñamos un terceiro, pero claro, ahora neste medio pillounos a crise do COVID-19. Que pasou coa crise do COVID-19? Pois que tuvemos que pasar dun ensino totalmente presencial a un ensino totalmente online. Totalmente telemático. Foi moi difícil, foi un momento moi complexo para o profesorado, pero sí que o profesorado fíxose este cambio, o profesorado estuvo á altura da circunstancia gracias á formación do profesorado no manexo das TICs e na consecución dos procesos digitais, algo que é moi de agradecer. Por suposto, todos os alumnos púdose desta maneira avanzar contidos, púdose desta maneira seguir continuando coas sesións de forma non presencial, afondando nos contidos que xa estaban dados de forma presencial e desta maneira pois non se paralizou para nada o curso. Que pasou cos alumnos máis vulnerables ou que non tiñan acceso a internet, non tiñan ordenadores na súa casa? Pois a nivel de préstamo foiselle dado un ordenador portátil con datos durante todo o período de a pandemia, para que todos os alumnos, ningún deles estuvera en inferioridade de condicións co resto dos compañeiros. Isto foi algo que aconteceu e que desde os centros educativos a través da Xunta de Galicia se facilitou. Tamén se facilitaron distintas plataformas dixitales como o Cisco Webex, o Abalar Móvil e outras sistemas web para poder estar permanentemente en contacto tanto o profesorado co alumnado como coas familias. Tamén dar as grazas ás familias porque desde logo portáronse, estuveron á altura da circunstancia axudándolle aos nenos. Entonces nós, vendo que esta fenda digital como tal, tal como a plantexan na moción, non existe como tal, pois entonces nós, é que desde logo a vulnerabilidade, tal como fala na moción, tampouco existe como tal, consideramos que imos votar en contra da moción. Gracias. Moitas gracias, Maite. Pasamos á segunda quenda de intervencións polo proponente da moción, Rafa Villarino, por favor. Sí, bueno, a min resúltame sorprendente que neguen a existencia da fenda digital. Resúltame sorprendente. E resúltame sorprendente ademais que o faga un representante de Democracia Ourensana que toma partido neste caso por un grupo político que o que ten demostrado en moitos casos que é que as eivas das desigualdades siguen primando na educación. Non entendo si todo está tan ben, si todo está tan ben, por que se negan a facer un grupo de traballo para mellorar o que está mal. E o que está mal é que hai rapaces sen ordenadores, por moito que vostede diga de que os teñen. Hai rapaces sen ordenadores, sábeo perfectamente. Entonces non veña a dicir que os rapaces teñen todos ordenadores. E hai familias en lugares que non teñen cobertura de internet. Acaba de dicir antes a voceira do BNG que houbo lugares efectivamente que recurriron a programas de televisión para intentar desta maneira tratar de paliar un déficit educativo. É incomprensible unha defensa a ultranza de algo que non necesita defensa. É dicir, aquí o que temos que mirar é todo o mellor por as nosas familias, por os nosos fillos. Entonces, a fin de contas, se non hai cobertura, que hai lugares sen cobertura de internet, por moito que lle dé un ordenador con datos, de que lle valen os datos se non ten cobertura? De que lle valen? Pois hai sitios sen cobertura. E vostede sábeo, pero négao. E négao e chega a dicir que non existe a fenda digital. En que clase de mundo vive? Porque, de verdade, estamos en Ourense, estamos en Galicia, eh? Non estamos en Massachusetts, non estamos ao lado do MIT. Aquí hai velocidade de internet baixísima, en moitísimos lugares que son incapaces de descargar contidos. E vostede négao. Como pode negar a realidade? Como pode ser tan irresponsable de pensar que todos aqueles rapaces e rapazas que están en desvantaxe, porque non teñen cobertura, xa non vou falar nin siquera da económica, que me parece moi ben que se lle, de verdad, que se lle dera a algúns rapaces, que lle vou dicir que hai moitos rapaces que quedaron sen ordenador, e vostede di que non, que teñen todos ordenador. E ademais dio con toda a seguridade do mundo. É increíble. De verdade, gustaríame que aportara vostede os datos nos que se apoia para decir que eso é certo. Póñaos por escrito, porque é a mellor maneira de evidenciar a realidade. E esa realidade con datos por escrito. Di vostede que non quedou ningún rapaz sen ordenador. Moi ben, pois vexamos se é así. E sen cobertura tamén, verdad? Tamén quedaron todos sen cobertura. Mire, hai déficits e a pandemia, o primeiro relato que fixo que é certo das aulas Abalá e todo iso está moi ben cando non hai unha situación donde os rapaces e as rapazas teñen que traballar a distancia. E esa circunstancia vaise volver a dar. É máis, incluso nas incorporacións ás aulas veremos como se vai a facer. É dicir, se van ir todos xuntos, se van a acondicionarse espazos como ximnasios e outros lugares para poder estar presencialmente. Se é presencialmente, nese caso non haberá ningunha dificultade, pero non é ese o problema do que estamos a falar. Estamos falando naqueles casos que poden acontecer donde sexa necesario o que é toda a docencia a distancia. De esa docencia a distancia, de verdade, gustaríame que vostede me diga que ten en contra de que se fagan programas, por exemplo, de televisión para aqueles lugares onde non hai cobertura, que non hai. Que problema ten vostede para decir que se estenda a banda ancha aos lugares que non existen, que son moitísimos, moitísimos, casi non existe en ningún sitio do rural banda ancha, só hai nas cabeceiras de concellos e no resto dos concellos non existe. En que mundo vive? Como é posible que vostede negue a maior e diga que xa está todo ben, que non hai que facer nada, que non é necesario ningún plan? Bueno, vostede dixo que votaba en contra porque dixo que non hai fenda digital en Galicia. Dixo que non había fenda digital en Galicia, está grabado. Non faledes, por favor, entre no, vós. Non faledes. Dixo que non había fenda digital. Escoitei eu mal. Eu escoitei que non había fenda digital en Galicia, que por eso non iban a apoiar e iban a votar en contra. Pois mire, nós sí creemos que existe fenda digital. Nós non temos un muro diante dos ollos, nós temos a realidade diante. E o que debería facer calquer persoa responsable, sexa do partido que sexa, é apoiar unha moción que non vai contra ninguén, senón que vai a favor de todos aqueles que máis o precisan. A brecha, a fenda digital, é desigualdade. E vostede está en contra de eliminar a desigualdade. Sorprendente. Moi ben, por parte, neste caso, da segunda quenda de intervención do Bloque Nacionalista Galego, Ruth, por favor. Moitas grazas. Ui. E bo día de novo. Eu penso que, bueno, a concelleira Maite falaba dos programas, non todos os centros están adscritos ao programa Abalar e tampouco todos os centros están adscritos ao Edisgal. Polo tanto, non todos os alumnos puideron contar con este tipo de recursos. Ademais, non todo o alumnado puido continuar coa súa aprendizaxe e, sobre todo, os máis afectados foron os alumnos con necesidades educativas especiais e tamén é incrible como incluso é certo que existe que se está formando o que, pois eso, o alumnado nas competencias digitais, pero moitas veces estamos falando con menores, nenos de primaria, pequenos, que os profesores incluso tiveron que explicarlle aos seus pais e ás súas nais como facer un correo electrónico para que non incumplira a protección de datos. Facían un, explicábase, facíalle un e seguía incumplindo, tiña que facer outro, incluso esas cousas máis pequeniñas, e despois xa casos en que xa foi imposible traballar telemáticamente, totalmente imposible, porque o mellor de todos os alumnos que había, o mellor dous tiñan conexión a internet no clase en algúns centros educativos de Ourense. Entonces, non todos os alumnos tiveron ese acceso e esas oportunidades da que está falando. Dende o Bloque Nacionalista Galego imos a apoiar as propostas presentadas para reducir a fenda digital que sí que existe e a fenda de aprendizaxe no noso país. Pensamos que o ensino é un dereito e que non se pode permitir que unha parte do alumnado se desvincule e se desconecte do ensino público como consecuencia das desigualdades territoriais de acceso ás novas tecnoloxías da información e comunicación ou como consecuencia das desigualdades sociais de acceso a recursos e dispositivos tecnolóxicos. É imprescindíbel que a banda larga chegue a todo o país sen lugares de sombra. É imprescindible que todo o alumnado dispoña de dispositivos tecnolóxicos e é imprescindíbel que o alumnado, que o estudantado, poida acceder en igualdade de condicións aos contidos educativos. Por iso, imos votar a favor desta moción porque hai moito por facer. Moitas grazas. Moitas gracias, Ruth. Na segunda quenda de intervencións, ahora, neste caso, po partido de Ciudadanos, Laureano, cando queiras. Sí, la verdad es que voy a ser muy rápido porque yo creo que todo lo que se tenía que apuntar ya se ha dicho y lo que ha quedado de manifiesto es que realmente sí existe esta famosa brecha digital y antes yo lo vinculaba a todo en general, a cualquier área de actuación y, sin embargo, la moción está muy, muy enfocada hacia la enseñanza y ahí es donde realmente muchos padres nos hemos dado cuenta de lo difícil que es el que nuestros hijos pudieran llevar un ritmo de aprendizaje más o menos normal, como debería ser en situaciones habituales de escolaridad. Y nos hemos dado cuenta de que esta reducción de la brecha digital, que realmente sí existe, si ha sido menos, Y si se ha eliminado de alguna manera, fue en gran medida gracias a las iniciativas o a las ideas o el buen hacer de muchos docentes. Y cuando estaba preparando la moción he visto que algunos docentes se han procurado incluso trabajar o dar las clases a través de emisoras de radio, algunos incluso lo hicieron a través de emisoras, de walkie-talkies, imprimiendo material, repartiendo lotes de libros, a través de mensajes de texto con los teléfonos móviles, a través de canales de YouTube, a través de buscar conexiones gratuitas de alguna manera, de enviar correos electrónicos a los alumnos. Es decir, cuando todos estos docentes han buscado de alguna manera eliminar o reducir esta brecha digital, es que realmente sí nos encontramos ante un problema muy grande que no habíamos previsto. El problema es que todavía no le hemos encontrado solución para el mes de septiembre que tenemos a la vuelta de la esquina. Y nos estamos viendo que cuando se les pregunta a los docentes, tan solo un 20% del personal docente afirma que puede dar las clases con una situación normal. Solo un 20%. Esto significa que el 80% de los docentes dicen de alguna manera que sí existe esta famosa brecha digital en la enseñanza. Nosotros creemos muy importante que esto se solvente, que se solucione, porque lo más importante para nosotros es que nuestros hijos tengan una buena educación y sea continua en el tiempo y que estas cosas no le afecten. Y nosotros tenemos que procurar darle los medios para evitar esta situación. Gracias, nada más. Gracias, señor Laureano Bermejo, de Ciudadanos. Y a continuación, pues, del grupo de gobierno, en este caso de Democracia Ourensana, Maite. Doña Maite. Ai, un momento. No va. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver, unha cousa é que haxa carencias de infraestructuras para que se poda levar a cabo ou aportar esa información e esa tecnoloxía digital, e outra cousa é que haxa carencias a nivel educativo, que eu penso que é o que se mestura nesta moción. Estánse mesturando varias cousas. Si hai carencias en infraestructuras, porque non hai fibra, non hai acceso a internet en determinadas cuestións, en determinadas zonas ou en determinadas poboacións, non é un tema de educación. Será un tema de infraestructuras, co cal iso hai que telo en conta. Tamén hai que ter en conta que sí que efectivamente, sí que a través do canal de Radio Televisión da TVG 2, a Xunta de Galicia sí que fixo programas relacionados con, bueno, con información para os alumnos, soporte nos momentos do COVID, o dicirlle ao señor Villarino que os alumnos, absolutamente todos os dos centros educativos tuveron ordenador. No primeiro momento, a capacidade de reacción evidentemente non foi inmediata, pero sí que se lle entregaron ordenadores portátiles desde cada centro educativo a todos aqueles alumnos que carecían deles. Claro, foi baixo a modalidade de préstamo, é dicir, que unha vez que acabou a pandemia, unha vez que acabou a situación, tuveron que ser devoltos. Hai familias que son 5 na unidade familiar e non teñen 5 ordenadores, por moi pudentes que sexan. Hai persoas que teñen moito poder adquisitivo e non teñen 5 ordenadores na casa. Iso é algo evidente. Polo tanto, por eso digo que se están mesturando unha serie de cousas que nós, se nos centramos na fenda digital desde o punto de vista educacional, que é como a entendín eu, evidentemente isto non existe. Sí que hai problemas de infraestructuras, eso é clarísimo, e eu desde logo non o vou negar. Non poñen na miña boca palabras que absolutamente non digo. Eso é, bueno, simplemente o que quería dicir. Sí que hubo o que é soporte desde os profesores, as familias tamén traballaron moitísimo, os profesores traballaron e traballamos moitísimo para que todos os alumnos tuveran as mesmas oportunidades, tuveran ordenador ou non. Nada máis, grazas. Moi ben. Pois pasamos á votación, non? Hai emenda? Non, non sei. Moi ben, pois non hai emenda, non. Entón, votamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Hai que repetir, non? ¿Eh? Como? Pero en contra, quen falta de? Entonces la votación sale adelante con los votos de PSOE, Ciudadanos y BNG. Muy bien. Por problemas personales, la concelleira doña Eugenia del Partido Popular tiene que ausentarse el resto del pleno y Jesús Vázquez se ve que ha salido hace un ratito y entonces nos quedamos 12 en la votación. Menos mal que es una votación, una moción no vinculante. Bueno, pues nada más. Vamos ya con la moción 4 del punto 4.11, moción do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE para solicitud de dotación dunha escola infantil no CEIP Manuel Luis Acuña, no barrio da Carballeira, e de mellora das instalacións e acondicionamiento do centro de ensino. Defende entonces o Partido Socialista e o señor Rúas vai a defender esta moción. Cando, un segundo. Bueno, moi ben, moi bos días. Gracias. A verdade é que para min a primeira vez, como moitos compañeiros, que como concelleiro da Corporación Municipal de Ourense asistir a un pleno na Diputación de Ourense, teño dous sentimentos encontrados. Por unha banda estou abraiado e por outro lado me parece un pouco excitante. Digo antes de entrar na moción. Abraiado porque sorprende ver que, bueno, eu que durante anos cubrín información parlamentaria nunca vin unha moción na que se pedise a dimisión dun líder da oposición, é a primeira vez, algo inaudito. É dicir, como dicía o señor de Ciudadanos, o tocayo Araújo, o goberno facendo oposición á oposición, e logo no seu tono, non? Eu non sei, señora Flora Moure, si vostede dormirá a gusto esta noite. Eu sabía que vostede era máis dura do que aparenta, mesmo vostede é motera como a min, pero xe púsose a chupa de coiro e as tachuelas e foi, creo que se pasou un pouco de frenada, eh? Pero a ver si como veciña que vostede da Carballeira apoia esta moción que coido que ten que ver co seu barrio. E logo un pouco a situación de excitación, non? Porque hoxe o señor alcalde nos fixo aquí confesións do señor Baltar na ducha, e aquela frase de si les dejas elegir votan lo que quieran, e tanto, sacamos 9 concelleiros e vostede estar aí arriba, vaia ducha ácida que nos diron, eh? Esto, e cando nos fala de cara, pois hai que ter lombo e tragadeiras de quen falaba de psicópata ou de corbata, aínda que hoxe non a leva, xa se nota o que lle apreta o nudo. Ben, vamos ao tema da moción. Solicitude de dotación dunha escola infantil no CEIP Manuel Luis Acuña no barrio da Carballeira e mellora das súas instalacións. Decimos dotación porque evidentemente non é construcción, vale? Teñen instalacións, si vostedes xa chegaron por alí, suficiente, teñen recursos suficientes simplemente para adaptar esta escola infantil. Unha moción, por certo, que xa se trouxera aquí hai anos, no ano 2017, e que Democracia Ourensana apoiara no seu día co voto en contra do Partido Popular. Está claro que existe unha escasa oferta de prazas públicas de escolas infantiles en Ourense. É preciso para a conciliación, como todos saben, da vida familiar e laboral, é dicir, non estamos a falar de garderías, senón de escolas infantiles, porque nós creemos dende o Partido Socialista na atención integral e na atención temperá dos nenos, que ademais ofrecen un servizo de comedor, e moitas veces que se fala da recuperación demográfica, antes se falaba da fenda digital, pois non hai demografía sin economía, nin economía nin servizos, como ben saben. Entón, bueno, precisamos de recursos que garantan un ensino público de calidade en condicións de igualdade de oportunidades tamén para os que menos teñen. Neste caso, estamos a falar dunhas zonas, entre elas, como saben, os barrios de Vista Hermosa, os barrios do Couto, que son dos máis mozos da cidade de Ourense, e da Carballeira, que é un barrio cheo de poboación inmigrante, pois hai xente, pais de nenos e cativos, como saberá a concelleira de Educación, procedentes de Marrocos, de Venezuela, perdón. Non se descarta que en breve vaia por alí a instalarse o señor Juan Carlos Escotés, despois que temos unha moción de Abanca, de Argentina, de República Dominicana, de Portugal, pero en cambio teñen que irse a outras zonas, non? A outros centros escolares, alí mesmo hai dúas guarderías privadas, por falta de resposta a unha demanda reiterada dun centro que contaba no seu día con máis de 300 alumnos e que agora ten pouco máis de 80 para un plantel de 16 profesores. É dicir, unha escasa atención á demanda, un abandono por parte da Xunta de Galicia e do Concello. É dicir, hai un escrito rexistrado xa ante a Consellería de Educación do ano pasado no que desde a dirección do centro falábase de todas as averías que había. Averías no tellado que provocaban continuas goteiras, aquí teñen algunhas fotografías, averías no balaustrado, que isto cada vez parécese máis esta inclinación á Torre de Pisa, unha necesidade de acentamento das fachadas, problemas coas fiestras que están rotas, necesario acondicionamento, necesario desbroce da maleza que invade o patio do colexio, vale? Que tamén, bueno, pa pasar por alí algunha patrulla de limpeza de vez en cando non ven mal. E logo, xa de por sí é un tema que, como saben, hai un gran repeito alí no colexio, unha gran costa, e os nenos. Le tengo que quitar la palabra porque dedicó casi 2 minutos a hablar de otro tema que no era de la moción. Entonces, lo siento. Eso también demuestra a lo mejor lo poco que le importa esta moción, porque dedicó 2 minutos a hablar de algo que no era la moción. Y entonces no puedo ser flexible en ese tema porque dedicó total. Pero bueno, le dejamos acabar, pero para otra vez es para que lo tengan en cuenta. Si van a hablar de otros temas, hombre, no se pasen del tiempo. Siga, por favor. Temas, señor alcalde, en fin, déixeme acabar alo menos a frase. Bueno, alí lémbrolles que en tempos saben que os rapaces non lles deixan cubrir o transporte escolar porque viven a menos de 2 quilómetros en tempos, no tempo que vostede tamén cita e fala de outros temas do alcalde Paco Rodríguez, pois nese tempo creouse, aquí aínda gardan algún peto, que era do transporte para os nenos, que era o camiño escolar seguro, vale? E que se lles facilitaba poder achegarse ata alí. Entón, bueno, simplemente os dous puntos da moción están ben claros, os teñen aí, por unha banda, esta dotación, eles dispoñen de infraestructura básica e, por outro lado, de adecentamento e arranxo de todas as necesidades infraestructurais. Gracias polo tempo engadido. Ben, entonces ahora o siguiente turno en esta rolda vai ser do bloque e en concreto, sí, de doña Ruth, do BNG. Moitas grazas e bo día. A día de hoxe, no Concello de Ourense contamos con 3 escolas infantís da Axencia Galega de Servizos Sociais, que son a de Covadonga, a Antela e a Farixa, e outras 3 escolas infantís do Consorcio Galego, que son Colón, Barrocás e a Farixa. O PP, en 12 anos, á fronte do goberno de país, non foi quen de construír ningunha escola infantil no Concello de Ourense. Recepcionou unha doazón, o Centro Interxeracional, que despois, na parte de escola infantil se xestiona dende o consorcio e na parte do centro de día está privatizada a súa xestión. Curioso que a única nova dotación en 12 anos de prazas públicas para educación infantil sexa froito dunha doazón. Parece que o orzamento da Xunta para determinadas cuestións como a educación infantil pois é bastante cativo, e que sexa nun lugar da cidade no que xa había outra escola infantil, cando hai barrios como a Carballeira ou Vista Fermosa que carecen de prazas públicas de 0 a 3 anos. O CEIP Luis Manuel Acuña da Carballeira é un centro que chegou a atender a un alumnado ata oitavo de XB, un centro que tivo case 300 alumnos e alumnas e que na actualidade está en 80 alumnos e alumnas, polo que habería espazo suficiente para a dotación dunha escola infantil. O patio é grande e hai espazos valeiros. O espazo sobra, o que falta é vontade, porque non é a primeira vez que esta moción vén ao pleno. Acondicionar os espazos valeiros e deixar un patio propio e calefacción independente para a educación infantil de 0 a 3 anos non pode ser tan custoso. A Xunta xa ten os terreos e as instalacións, só sería acondicionar e despois habilitaría a Consellería de Política Social. Ademais de ser positivo para o barrio, e tamén permitiría recuperar alumnado no centro, un centro que ten atención casi individualizada do alumnado. Se as crianzas de 0 a 3 anos comenzan alí, é máis doado que continúen despois no CEIP. Ademais, este centro, como ben dixo o concelleiro do Partido Socialista, contaba con acompañamento escolar, que consistía na gratuidade do transporte público en horario de entrada ao centro escolar para os membros da AMPA, que se organizaban en quendas. Deste xeito, moitas familias evitaban, como ben dixo el, pois subir a costa cos cativos, cos nenos máis pequenos. Este servizo pensamos que é moi necesario porque só hai 10 alumnos e alumnas que viven a máis de 2 quilómetros e que poden ser atendidos polo servizo de transporte escolar da Xunta. Este servizo de acompañamento foi suprimido polo anterior goberno do Partido Popular e pensamos, dende o Bloque Nacionalista Galego, que sería beneficioso poder recuperalo. Na moción tamén se solicita da Consellería de Educación unha inversión para a mellora das instalacións, que xa ben explicou tamén o concelleiro do Partido Socialista. A verdade é que visitando o centro vese o ben que traballa a equipa directiva, que se preocupa porque o alumnado estea nun espazo acolledor, alegre e moi digno, a pesar da antigüedade do centro e das eivas que ten o centro. Aínda así é moi necesario o remozado do mesmo. Imos apoiar, dende o Bloque Nacionalista Galego, como non pode ser de outro xeito, esta moción. Moitas grazas. Gracias, Ruth. Siguiente turno será de el señor Laureano Bermejo, de Ciudadanos. Muchas gracias. Cuando estaba preparando esta moción, decidí acercarme al centro para realmente verlo, ver lo que se demandaba, lo que pedíais en la moción, hablar con el equipo de dirección del centro, los profesores, y ver de alguna manera pues, si estas deficiencias que se acusaban y lo que demandaba Rúa, pues, era si realmente eran ciertas. Y creo que te has quedado incluso hasta corto. Sí. Lo he visitado, me atendieron muy bien, es de agradecer esa inquietud y esa buena voluntad que tiene por parte de la directora, algunos profesores, incluso chicos que trabajan allí, y que te ponen de manifiesto y te hacen ver cómo de alguna manera ellos, con mucha imaginación y con mucha fuerza de voluntad y con muchas ganas, están solventando los problemas que creo que muchas veces deberíamos arreglárselo los políticos. Y nos estamos encontrando que muchas veces los políticos estamos actuando con una cierta desidia, con una falta de interés por arreglar estos problemas que ellos intentan solventar con los escasos recursos que nosotros le proporcionamos. Es una pena cuando te dicen que niños pequeños están en el comedor y que tienen que estar comiendo en invierno con los abrigos puestos porque el sistema de calefacción no es capaz de garantizar un clima apropiado. Y yo me pregunto, ¿qué pasaría si ahora nosotros nos dejara de funcionar aquí el aire acondicionado o nos dejara de funcionar la calefacción en invierno y tuviéramos que estar trabajando en unas situaciones precarias? Pues seguramente estaríamos reclamando hasta que esto se solucionara. Pero cuando eso se da en un colegio público, parece que tenemos que olvidarnos de esa situación y hacemos oídos sordos a esa problemática. Como no nos afecta, pues lo dejamos de lado. Bueno, pues cuando ellos me dicen que para tratar de calentar la situación en el comedor escolar tienen que tirar de radiadores y que la escasa potencia que tienen en la corriente es tan débil que se le saltan los automáticos, les saltan los conmutadores de electricidad y no tienen capacidad ni siquiera de poner calentar. Digo yo, esto es tan difícil de solventar, es tan difícil de arreglar. Un colegio que, como antes decíais, llegó a tener casi 800 alumnos y ahora que tiene escasamente 80, que tienen que ellos buscarse la manera de arreglar el arenero, que tienen los juguetes, los sitios, para el parque infantil, lo tienen completamente roto. Yo no sé hasta qué punto tendrían mis hijos en un parque infantil donde los bancos y los artilugios infantiles de jugar están completamente rotos. Yo no sé hasta qué punto permitiría eso, que en el colegio donde van mis hijos estuvieran así. Entonces, ¿por qué lo tenemos que permitir y por qué no hacemos algo para solventar esta situación? Rúas, todo lo que expones aquí está muy bien, porque cuando hablas de arreglar la fachada está completamente en ruinas. Cuando hablas del muro del recinto, yo sé, Maite, que has estado allí y te han propuesto una solución que me parece muy lógica de arreglarlo a través de un centro de formación como los de, corrígeme, la escuela Failde. Sí, sí. Es que realmente se está cayendo el muro, está agrietado, están rotas las balustradas. Cuando vemos el suelo, el del parque infantil, aquello, están las losas levantadas, el mobiliario está roto, las esquinas del cemento son aristas cortantes, y que vemos que la misma directora que tiene que ponerse a pintar las columnas para darle un poco de color y tiene que protegerlas con una espuma para que los niños no se lastimen, cuando, Rúas, aquí dices que reclamas a la Consellería de la Xunta una habilitación inmediata de la partida suplementaria para la dotación de la escuela infantil, desde luego vas a contar con nuestro apoyo, y cuando pides una inversión de la mejora de instalaciones de mantenimiento, también vas a contar con nuestro apoyo, como no debería ser de otra manera. Nada más. Muchas gracias. Gracias, señor Bermejo. Bien, a continuación es Maite Rodríguez, de Doña Maite, de Democracia Ourensana, Grupo de Gobierno. Grazas, señor alcalde. Bueno, nós, neste caso, pois, estamos totalmente a favor das peticións que aparecen nesta moción e, polo tanto, xa adiantamos que imos votar a favor. Efectivamente, o barrio da Carballeira é un barrio, xa se dixeron moitas cousas e aquí tampouco vou redundar ni me vou estender demasiado. É un barrio con xente, con parellas novas, con nenos pequenos e, polo tanto, faise necesario a presenza dunha escola infantil de 0 a 3 anos nesa zona. Dado que as escolas infantís que temos en Ourense e na contorna, pois, inda que haxa plazas vacantes na contorna, na cidade de Ourense prácticamente non hai plazas vacantes públicas para nenos de 0 a 3 anos. Polo tanto, hai lista de espera, é necesario esa escola infantil en ese barrio, pois estupendamente, porque así desta maneira estamos a favor, por suposto, sempre de conciliar a vida familiar coa laboral das familias. Efectivamente, o Centro Manuel Luis Acuña é un centro grande, de grandes dimensións, con moita superficie construída, tamén moito espacio verde, que ten moi poucos alumnos. Este ano, según as fontes de dirección, según o que nos comentou a directora, ten sobre 90 alumnos matriculados, cuando ten a capacidade de ter prácticamente tres veces máis. Entonces sí que consideramos que é un sitio moi axeitado para a ubicación desa escola infantil. Por outra banda, tamén permitiría nutrir de futuros alumnos esa escola infantil aos futuros alumnos ao colexio Manuel Luis Acuña, xa que, como dixemos todos, ten moi pouca matrícula. Por suposto, apoiar todo o que acabamos de comentar, non vou redundar en ningún tema máis, e pa diante con este tema. Gracias. Y entonces otra vez, señor Rúa, ¿no? Pues un segundo. Bueno, pois moitas gracias. A verdade é que, bueno, hoxe para min é un día de moita gratitude ver esto. Antes falábamos de, cando dicía de ver o señor alcalde aí sentado, de que la política hace extraños compañeros de cama, nesta ocasión coido que todos os cidadáns, especialmente os da Carballeira, poden sentirse coido que ben de que isto se poida levar a cabo. É dicir, estamos a falar dun colexio entregadísimo, como decía tamén o compañeiro, e agradezo a todos, tanto a Ciudadanos como BNG, como Democracia Ourensana entendo tamén que o Partido Popular o vai a apoiar. Esto, e entonces, bueno, é un centro que destaca por este apoio. Os veciños procedentes de inmigración, non? Con moito alumnado de renta de integración social, necesitan tamén educadores sociais. Houbera un proxecto coa Universidade de Vigo que logo non se recuperou. É un centro de referencia en atención á diversidade e ás necesidades educativas especiais, en atención a nenos con TDAH, e sobre todo porque teñen as infraestructuras, quer dicir, teñen máis de 2.000 metros de patio e espazos valeiros, que quedaron valeiros, perfectamente dispoñibles con servizos básicos de luz, auga, calefacción por eso, insisto, falábamos de dotación. Entón, nada, agradecer a todos o seu apoio e, ademais, bueno, como saben, había tres asociacións veciñais que respaldan tamén e que loitaron moito por esta iniciativa, tanto a Asociación Veciñal Arranxar como Carlasca e o Castelo, non? E, bueno, inda que as mocións non son vencellantes, como di o señor alcalde, pois, bueno, eu sei que o propio representante da Asociación Carlasca, Arturo, vai estar moi encima para que isto se lle dé cumprimento. E digo que inda que non son vencellantes, pois bueno, depende do equipo de goberno que esta moción non durma o soño dos xustos e, bueno, e que de vez en cando lle recorden a Feijóo non só eso de Ourense, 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 senón tamén a Carballeira, a Carballeira, a Carballeira. Moitas grazas. Sí. Antes de hablar Ruth, simplemente decirle un tema que antes hizo referencia que ustedes son los legítimos, los que realmente tienen el derecho a gobernar, porque tienen 9 concejales y fueron la lista más votada en el junio de 2019. No pueden tener dos varas de medir, porque no se aplican el cuento. Ustedes, Pedro Sánchez accedió al poder no siendo la lista más votada, pactando con los demás, una moción de censura. Entonces, no deberían tener dos varas de medir. Y, de hecho, si ustedes tanta importancia le dan a los que quedan primeros en las elecciones, en el anterior mandato, Democracia Ourensana obtuvo 8 concejales y ustedes 6, y en ningún momento reconocieron nuestro derecho a poder gobernar juntos en ese sentido. Simplemente ustedes quieren gobernar primeros cuando ustedes están delante. Si ustedes están detrás, no quieren saber nada de pactos. O sea que realmente ustedes creo que tienen dos varas de medir claramente. Les recuerdo, Pedro Sánchez, no siendo la lista más votada, es presidente de España. Entonces no sé por qué usted ahora dice que ustedes, siendo la lista más votada, tienen el derecho legítimo a tener la alcaldía. Doña Ruth, cuando quiera, del BNG. Moitas grazas. Bo día de novo. Como xa dixen antes, o Bloque Nacionalista Galego vai apoiar esta moción que por fin poida dar un paso para poñer fin á discriminación que sufre o barrio da Carballeira en canto ao ciclo de 0 a 3 anos de educación infantil. Só unha consideración, dicir que neste momento sí que pois habería que pedir esa partida orzamentaria que fixera as obras a Consellería de Educación, mais sería a Consellería de Política Social a que tería que habilitar o ciclo de 0 a 3 anos. E lembrar que dende o Bloque Nacionalista Galego defendemos que tamén o ciclo de 0 a 3 anos sexa incluído dentro de educación, porque entendemos que educación infantil tamén se inclúe educación, non só conciliación. E alégrome de que tamén de que eso, que se dea un paso para poñer fin á discriminación do barrio de Carballeira. Moitas grazas. Doña Ruth, muchas gracias a usted. Y ahora el siguiente turno, creo que es otra vez, no hace uso, lo dejó muy claro ya sus posturas el señor don Laureano Bermejo en el anterior turno. Maite, concluimos. Maite. Ahora. Nada, eu non teño nada máis que engadir tampouco, penso que todo está dito. Votamos a favor e apoiamos esta moción. Moi ben, non hai emendas, obviamente, co cal, votos a favor da moción por unanimidade. Pasamos ao punto 4.12, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á necesidade de poñer fin á precariedade do transporte público urbano. De novo, doña Ruth, que vai defender esta moción por espacio de 5 minutos. Moitas grazas. A concesión do servizo de transporte colectivo urbán de viaxeiros e viaxeiras é un contrato do ano 2005 que venceu no ano 2015. A comezos do ano 2017, o Partido Popular anunciaba a licitación do novo contrato, que sería no prazo dun mes. Un mes que se prolongou sine die, 5 anos coa concesión deste servizo en precario. 5 anos de absoluta precariedade de flota, de vehículos, laboral, de seguridade e na atención aos usuarios e usuarias. O estado deplorable da flota de autobuses está a poñer en perigo a seguridade dos choferes e dos viaxeiros e viaxeiras. Averías continuas, coches que viñeron por 6 meses e levan 16 anos, outros que levan perto de 30 anos e se cambiaron un par de veces o motor, algúns que non pasan a ITV, dificultades para atopar recambios, como no caso do tren das Termas, que hai que pedilos a Italia, vehículos con millóns de quilómetros, o máis novo ten 1 millón. Esta situación é a que está a provocar a estampa xa habitual no noso concello de un autobús averiado, aveirado, co coche taller ao seu carón para facer unha reparación na vía pública. Os mecánicos e mecánicas están a facer un traballo digno de loubanza, ao igual que os conductores e conductoras ao guiaren unha flota vella e deteriorada. Son os conductores e as conductoras os que teñen que dar a cara cando unha persoa con discapacidade física con cadeira de rodas fica na parada porque non todos os buses teñen rampa, só un 75% dos buses a teñen. A maior abastanza hai vehículos que cumplen a normativa de prevención de riscos laborais, que só contan cunha porta que é a mesma para entrar e saír. E ademais, como é posible que o Concello estea a pagar un alugueiro polos últimos autobuses que chegaron para sustituír os máis vellos? Por iso, propoñemos nesta moción a renovación da flota con 5 anos de media, contaminación cero e 100% rampas. No apartado laboral, o salario base dos traballadores e traballadoras é de 33,36 euros o día natural mes. Un soldo base de 934 euros nun mes de 28 días, o que é 500 euros menos que outros compañeiros e compañeiras que desenvolven o mesmo traballo noutros concellos como o de Vigo. Discriminatorio e inxusto tendo en conta a responsabilidade que teñen de levar ata 90 viaxeiros en horas punta dentro do autobús. Ademais, hai servizos con condicións precarias como das trens das termas. Un servizo que se fai de 9 da mañá a 10 da noite nun habitáculo minúsculo con asentos ríxidos e sen amortiguación. Hai rutas cuns tempos asignados moi difíciles de cumplir en condicións normais, o que obriga a facer unha gincana pola cidade. Ademais, non contan con urinarios nas cabeceiras de liña para facer as súas necesidades nas 8 ou 9 horas do servicio. Ademais, coa irrupción da COVID-19, os choferes quedaron altamente expostos a contaxios. Por iso, dende o Bloque Nacionalista Galego propuxemos que o acceso aos autobuses fora gratuito pola porta de atrás, proposta que o goberno municipal negou nun principio. Agora xa hai material de protección, mais dende o día 25 de maio que se reanudou de novo o cobro, siguen expostos polo manexo de moedas. Con respecto á desinfección dos vehículos, queríamos saber se o concelleiro podería respostar a unha pregunta, o concelleiro de Transportes. A empresa deulles traslado do protocolo de limpeza COVID-19 suscrito pola empresa? Por eso propoñemos unhas condicións laborais e salariais dignas para o cadro de persoal, así como a instalación de urinarios nas cabeceiras de liña. Ademais, os horarios e percorridos tamén están en precario, porque son horarios de hai 30 anos, precisan unha actualización. Os percorridos precisan unha volta para que ningún barrio estea discriminado por causas de rendibilidade, como está o barrio de Couto, e que se vexan atendidas as necesidades dos viaxeiros e viaxeiras para acudir a diferentes servizos públicos, como o Pabillón de Remedios, o novo edificio xudicial, o Centro de Saúde do Couto, o CIM, o Espazo Cultural de San Francisco, onde están o Auditorio Municipal, Biblioteca, Escola de Idiomas, Escola de Artes Escénicas e Arquivo. Por iso propoñemos a actualización de percorridos e horarios ao momento actual, tendo en conta as necesidades das mulleres en xeral, porque as mulleres facemos percorridos, moitos máis percorridos cos homes ao longo do día e percorridos curtos e xeralmente cargadas e acompañadas de crianzas, e das mulleres que sofren violencia machista en particular. Un día falando coa responsábel do CIM, decía que podía haber un bus lilá que pasaría polos lugares que teñen que percorrer as mulleres que sofren violencia machista. Mención especial tamén merece a veciñanza da Coruña, Finalizando. que recolleu perto de 1000 sinaturas para pedir algo tan simple como un panel informativo e unha mellora dos servizos durante os sábados e domingos con custe cero para a empresa, para atender as necesidades da veciñanza. A mellora nin sequera significa implementar un novo servicio, sería solo darlle 10 minutos máis á liña 33 ou a 14 os fins de semana. Non entendemos como esta demanda, que non supón ningún custe añadido, non é atendida de inmediato. Moitas grazas. Gracias, doña Ruth. Me hace gracia porque dice que pide la renovación de flota. Eso me recuerda. a Los Simpson un capítulo en que el entrenador de fútbol le decía, mete gol. Pues es lo mismo, ¿no? Es algo obvio que llevamos meses trabajando en ello. Pues nada más, ahora creo que es señor Araujo de Ciudadanos, ¿no? Muy bien. Cando quiera. Gracias, señor alcalde. Ben, eu quero recordar que no anterior pleno xa falamos de todas estas cuestións, non? Sin negarlle a doña Ruth que todo o que dixo é certo, só unha cuestión das últimas que dixo que contradice o resto do argumentario, é que, por exemplo, se modifican en 10 minutos unha línea, automáticamente xenera un problema nesa línea. Quer dicir, que están falando de o estresados que están os choferes dos autobuses cumplindo as líneas e logo pretenden alongar unha línea o cal supondría máis estrés para os choferes, non? É unha contradición en sí mesma. No anterior pleno, eu plantexeilles ao goberno municipal que unha das cousas que había que afrontar xa era a compra de vehículos e que non se podía esperar a que saíra a concurso a nova adxudicación e que o goberno buscara mecanismos para comprar unha flota nova de autobuses que suprimiría todos estos problemas que temos ahora mesmo. Eu penso que o Bloque Nacionalista Galego aquí mezcla cousas nas que, de algún xeito, ilusiona ao mellor aos traballadores e traballadoras do servicio público unha cuestión que non se vai a dar, que é a municipalización do servicio. Pero bueno, os señores do Bloque non foron os primeiros que o fixeron. O primeiro que fixo iso, que ofreceu eso, foi o señor alcalde antes de chegar ao goberno, que dixo que iba a municipalizar o servicio de transporte público, igual que iba a municipalizar outros moitos. Si, doña Ruth, si non se toman en serio de comprar unha nova flota, dificilmente van a asumir a municipalización do servicio. Sobre todo porque ahora mesmo, a min esta cuestión que plantexan hoxe vostedes asemello a que plantearon co da canceira municipal. No sentido de que, se na canceira municipal temos aprobado un proxecto para unha ubicación determinada que se pagou o diñeiro para ese proxecto e temos a partida orzamentaria para facelo, traer aquí unha moción para cambialo de espacio e un proxecto novo, por certo, non nos quedou claro, non nos lo aclarou a concelleira, que agora non está, si realmente esas adaptacións que iban a facer na canceira actual iban a ser as que indica o novo proxecto ou iban a estar improvisando na canceira para o futuro. É unha cousa que non nos quedou clara. E ahora mesmo vostedes están a plantexar unha serie de cuestións que teñen que ver co avance administrativo do pliego de transporte, porque co avance administrativo do pliego de transporte quedarían solucionadas todas esas cuestións como novas liñas, como mellora nos tempos e demais. E despois hai outra cuestión que aquí podemos dar xa razón aos traballadores, pero que non nos compete, que é a negociación do convenio colectivo e a mellora salarial quer dicir, estamos de acordo en que teñen que ter as mellores condicións, pero non é a esta corporación a quen lle corresponde outorgarlle esas mellores condicións, non? Isto forma parte dunha negociación colectiva que teñen os traballadores que, por certo, están en eso, non? E a verdade é que hai que recoñecerlles o pacientes que son os traballadores do servicio de transporte público, porque se enfrentan a diario a todas esas cousas que vostede enumerou. Pero si cada pleno vamos a traer unha moción para unha cousa que depende única e exclusivamente do avance administrativo dun pliego, bueno, pois estaremos engañando, ninguneando ou perdendo o tempo. O que teríamos é que desbloquear administrativamente isto para que saíra canto antes, non? E eu insisto, ou sigo insistindo, que deberíamos asumir a compra de vehículos como administración, porque ao final os vehículos van a ser da administración e non esperar a que saia o pliego e despois a compra, porque senón vámonos a ir a dentro de 3 ou 4 anos e os vehículos xa non aguantan máis. Polo tanto, cumpliríamos desde o punto de vista da calidade do transporte, desde o punto de vista medioambiental e outras moitas cuestións que están ahora mesmo que non funcionan, como a accesibilidade, que si é verdade que os choferes o pasan fatal, porque os poucos vehículos que teñen rampa teñen dificultades para poñela en marcha cando a precisan, non? E eso lles xenera un montón de estrés añadido ao seu transporte, ao seu traballo diario. Pero bueno, non sei, vamos a señor Caride, volvemos a falar do mesmo tema. Unha vez máis, esperemos ansiosos o que nos diga vostede. Esperemos, pensé que iba a decir, esperemos vernos nuevamente a bordo, como era de los autobuses. Pero le voy a decir un detalle. Acaba de decir una frase en la que dice que es necesario desbloquear esto administrativamente ya, lo dijo, ¿no? Pues, sin embargo, criticó antes que incorporáramos. a una estrella de la administración local para, obviamente, desbloquear expedientes así. Entonces, usted, por un lado, critica que se incorpore un coordinador general para acelerar expedientes, pero, por otro lado, ahora nos dice, oiga, hay que desbloquear esto administrativamente, hay que agilizarlo. Entonces, entra en contradicción. Precisamente queremos desbloquear cantidad de temas del Concello y por eso queremos contratar a más expertos. Expertos es fundamental. Lo que nos hace falta es expertos. Y no nos hace falta gente del PSOE ni del Bloque que en el año 2008 metieron por la puerta de atrás a 107 interinos y que siguen ahí en el Concello de Ourense, ¿no? Señor Seara, no puede hacer, obviamente, hablar cuando no tiene el uso de la palabra, por eso le pediría que no lo hiciera más, si no tengo que hacer una llamada al orden, ¿vale? Bueno, tiene una llamada al orden, señor Seara, ¿vale? Una llamada al orden. Es realmente mal educado, ¿eh? Realmente mal educado, ¿eh? Ni yo en la oposición era así. Bueno, pues entonces eso, que me entra un poco en contradicción. El señor Araújo dice, hay que desbloquear esto administrativamente, y luego critica que contratemos a expertos para desbloquear los temas. Y además te va a ser una sorpresa, porque creo que, no sé cuándo lo anunciaremos, pero creo que no los autobuses no los vamos a comprar, ya te lo digo ahora, no vamos a comprar, y tampoco los va a comprar la concesionaria. No se van a comprar nadie, en principio. No sé, ya miraremos. Habla ahora el señor Caride, que es el concejal de Infraestructuras que incluye transportes. Señor Caride, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. A ver, hai mocións acaídas, mocións que se caen, e hai críticas xustificadas e críticas absolutamente inxustificadas. E por que o digo? Porque vostedes saben perfectamente que estamos no proceso. Estamos no proceso para poñer en marcha un novo proxecto de transporte público en Ourense. Que sucede? Que calqueira licitación que fagamos, tanto para a adxudicación da explotación da concesión ou simplemente un contrato de xestión ordinaria de servicios públicos ou a compra e renovación da frota por compra directa ou por contrato de renting, fórmulas que estamos barallando, calqueira delas precisa do regulamento do transporte, tanto para a explotación do transporte do servizo como por o que se refere á compra dos vehículos, dado que o regulamento establece as características que deben ter os vehículos. E isto é unha cuestión que todos sabemos perfectamente, porque o di dende a Lei de Ordenación dos Transportes Terrestres, o di o seu regulamento, o di infinidade de normativa dende a Lei de Bases de Réximen Local, normativa de contratación do sector público. Por que non se solucionou o problema do transporte ata agora do Ourense dende o ano 2014? Porque non había o regulamento. E ese regulamento é imprescindible. Que sucede? Nós chegamos, eu cheguei o 15 de xuño. A finales de xuño, principios de xulio, comenzamos a redactar o regulamento, no que colaboraron distintas persoas, asociacións, hasta 11, porque é un reglamento con características técnicas e que non se fai da noite para mañá. Unha vez que o regulamento está redactado, hai que ser informados polos técnicos. O 15 de outubro, xa estaba o regulamento feito e solicito a memoria de análisis normativo que exixe a Lei de Procedimento Administrativo e o 19 informe de asesoría xurídica do Concello. Emitidos esos informes, chega a Xunta de Goberno de 21 de novembro do 19, donde se aproba o regulamento. E o 14 de diciembre vai á Comisión de Pleno. Aí ábrese un plazo de 30 días para enmendas e vostedes, Partido Socialista e Bloque, presentaron enmendas. Perfecto, está no seu dereito. Podemos ter aforrado un mes se non houbera enmendas, pero mellorouse o regulamento, as aportacións son correctas. Aí non hai nada que criticar. Unha vez que se presentan as emendas, o 30 de decembro poño unha providencia dando traslado das emendas aos técnicos para que as informen. E chega o informe o día 27 de febreiro para remitir á Secretaría de Pleno para que se convoque a Comisión de Pleno e resulta que cando se iba a convocar a Comisión de Pleno nos metemos o día 13 de marzo no COVID e se suspende toda a actividade e procedementos administrativos. Para, unha vez superado o COVID, vólvese a convocar a Comisión de Pleno que se celebra o 1 de xuño, resólvese en semanas e lévase ao pleno da 18 de xuño, o que celebramos o mes pasado no Teatro Principal, ese tan longo que se saliu ás tantas. E unha vez que se ocurre eso, poño unha providencia o 26 de xuño para iniciar o período de 30 días que exixe a lei para exposición pública e alegacións, período no que está actualmente o regulamento. É imposible facelo de outra maneira. É dicir, é que poden pedir o que queiran, Poden pedir o que queiran, hai que cumplir a lei. Mentres non esté aprobado o regulamento non podo licitar nada. En paralelo, xa lle dixen, informeille cando me pediron, creo que en algunha xuntadera me preguntaron sobre este tema reiteradamente. O pliego para a explotación do novo o concurso está feito. Pedín a revisión da memoria económica. Pedín os estudios económicos para a posible sustitución ou renovación da flota por distintos mecanismos que hai. Calqueira fórmula desa, temos e estamos incorporando todas as peticións vecinais que chegaron, todas as que se poden en materia de liñas e horarios, todo eso é un traballo que temos feito, pero un traballo que non pode ver a luz mentras o regulamento non esté aprobado e vixente. E en estes momentos máis rápido foi imposible ir. Por lo tanto, xa lle digo, é unha moción non a caída, senón que se cae, e unha crítica inxustificada, porque seguramente poderei recibir moitísimas críticas, pero o traballo que levamos facendo tres persoas, que é o equipo que temos que teño á miña disposición para levar adiante o tema de transporte neste asunto é increíble. E é certo, os autobuses que temos son horrorosos, a flota está agotadísima, é dicir, non podemos seguir así, e como eu sei que non podemos seguir así, eu empecé a traballar neste tema o día seguinte de entrar na Consellería de Infraestructuras, un tema que leva desde 2014 parado. Por lo tanto, penso que non son eu o destinatario das críticas de que teñamos a situación do transporte. Non sei quen é, non vou mirar quen é. O meu obxectivo é renovar a flota, é renovar un contrato, é renovar unha explotación dun servicio. E comprometíme. Pensei que o iba a facer antes, non o puiden, pero en canto poida, esta cidade vai ter autobuses novos, vai ter autobuses de baixas emisións, porque eso é o que temos no pliego, de gas e híbridos. Gracias, señor Caride. Natalia, doña Natalia, del Partido Socialista, hará el último turno. Cuando quieras. A verdade é que este é un pleno atípico, xa non só pola ubicación, senón porque hoxe trae un jaleo ao equipo de goberno municipal ben importante. Menos mal que a oposición certamente é responsable, pero bueno, non sei se se dan conta que no decurso do pleno chegaron a propoñer como enmenda un novo emprazamento pa Canceira e logo votaron en contra. E logo fai 3 anos votaron en contra o Partido Popular desa escola infantil na Carballeira e hoxe votaron a favor. Pero penso eu que agora ao mellor, como votaron a Feijóo os de Democracia Ourensana, terán máis man. Non sei que pasou durante estos 3 anos que estuveron sen escola infantil na Carballeira. Pero bueno, benvidos, a verdade é que benvidos nese aspecto. Por outro lado, bueno, este é un bipartito sen modelo de cidade e o tema do transporte, ás veces que haxa que debatilo, debatirémolo, porque afecta a moitos cidadáns, señor Caride. Eu tamén lle quero preguntar tamén se lle preguntou aos compañeiros de goberno durante estes 4 anos por que non fixeron ese regulamento de transporte urbano tan fundamental para sacar adiante o prego de concesión da nova adxudicación. Gustaríame saber por que non o sacaron. Seguro que o preguntou vostede e me pode ilustrar. Pero bueno, tamén lle digo que este tranquilo porque agora ca chegada do City Manager supoño que a carencia de personal quedará a un lado e se axilizará moitísimo esa nova concesión. Mentres tanto, eu concordo plenamente cos compañeiros do BNG. A situación xa non é que sexa precaria no transporte público, é que a verdade é para a terceira cidade de Galicia é bastante deplorable xa non só no aspecto do que a flota de autobuses, que é deplorable ahora xa afirmou o alcalde que non se van cambiar ata que No se adxudique. Eso, no dije eso. Bueno, no dije eu eso. Entendinlle eso, si non xa mo aclarará. Pero bueno, o que está claro é que necesitamos melloras deica a nova adxudicación e na nova adxudicación. Mentres tanto, pode pasar tempo, xa pasaron 5 anos 5 anos nos que todos os cidadáns levamos pagado unha cantidad millonaria de xuros de demora, como vostede sabe, señor Caride. E a verdade é que non nos merecemos seguir pagando isto e disfrutar dun servicio pésimo. Eso, as cousas como son. A marxe deso, eu creo que mentres non haxa esa nova adxudicación, si se poden tomar determinacións de algún tipo. A accesibilidade dos autobuses é lamentable. A xente con pouca mobilidade pasa moi mal, aunque queira utilizar o transporte público, a verdade é que non estamos preparados para ese reto. Os percorridos son insuficientes, porque no anterior mandato do goberno socialista, neste a verdade é que por ahora non se. materializou ningunha grande infraestructura. Sí que se abriron novos centros de saúde, o novo edificio xudicial, financiado pola Xunta de Galicia, ambas dotacións, e tamén outras que necesitan accesos, como o propio Monte Alegre, que é un espazo natural que non se pode, non chega, bueno, a liña en bus urbano chega onde chega, pero sí que temos que conectar e achegar a cidade, ampliar as liñas do rural e responder ás necesidades, como decían os compañeiros, dos veciños da Cuña, que é algo que se pode remediar, como vostede ben sabe, señor Caride, antes de que haxa unha nova adxudicación, ou dos veciños de Reza que están desconectados dos centros de saúde do Couto, ou tamén dos usuarios do pabellón dos Remedios que levan históricamente quedando descolgados e que, bueno, cada un vai como pode, non hai aparcamento, non hai accesibilidade do transporte público, entonces moitos van andando ou non van. Pero bueno, hai moitísimos casos nesta cidade. O último deles, a nova Biblioteca Pública de San Francisco, que, bueno, está situada nunha ubicación excepcional, pero tamén a oferta de buses é insuficiente. En canto a percorridos, quizáis, eses serían os máis trascendentais. En canto ao regulamento, menos mal que tamén eu valorei o seu traballo, pero a verdade é que a aportación do Partido Socialista neste caso, sen detrimento da que fixera o BNG, pero tivo un importante peso e modificou sustancialmente ese regulamento para que o día de mañá teñamos unha concesión de autobuses moito mellor en Ourense. As cousas como son, porque ata de agora pois nadie contemplaba que accederas cas túas mascotas ou que realmente se comprometera este concello a que houbera paradas antiacoso como premisa fundamental ou moitas outras cousas de calado, non? Que non son temas menores. Tamén é verdade que apostamos pola empregabilidade femenina e se quedou fora e outras determinadas cuestións. Pero sí que é verdade que necesitamos reformularnos todo iso cando toque, non por debatilo máis veces non deixa de ser necesario, porque eu quero que cando cheguen esos pregos, e creo que todos os compañeiros igual, teñamos o mellor servizo para esta cidade. Doña Natalia, clavó el tiempo. Bueno, pues ahora vuelvo otra vez el turno, ¿no? Y es doña Ruth. 4 minutos esta vez, un minuto menos. Moitas grazas. Ah. A ver, dende o Bloque Nacionalista Galego pensamos que a solución ideal pasaría por a remunicipalización, porque o servizo é deficitario e non está a resolver os problemas da veciñanza mais xa vemos que os tiros non van por aí. Acaba de dicir que están no proceso, mais hai cousas que non poden esperar, porque cada día as rúas de Ourense convírtense nun taller. A semana pasada, 3 vehículos. Falaba o concelleiro de Ciudadanos, estamos totalmente de acordo, que pode ser que o Concello xa podía ir incorporando vehículos novos. Non hai necesidade de agardar a ter un novo prego, pois as actuais autobuses son impropios da cidade e inseguros para as persoas que van neles. No rexistro mercantil, os ingresos da empresa tras rematar a concesión dende o ano 2016 aumentaron un 100%, o sea, xusto nos anos que a empresa está en precario, está amasando unha fortuna ao tempo que está a ofrecer un servizo impropio dos tempos nos que andamos. Polo tanto, hai unha empresa que se está a lucrar a costa da veciñanza e coa complicidade do anterior goberno municipal e tamén do actual. Con relación ao transporte interurbano, Ourense é a única cidade galega que non o ten. E despois do aprobado outro día no regulamento de transportes, déixanlle o morto ao Concello de Ourense, que non é capaz de resolver a situación que ten como para resolver esa ampliación de liñas do transporte interurbano. O prego sairá, claro que sairá, pero isto hai que solucionalo xa. Esta moción vén aquí porque a xente ten que saber en que está montando. E iso sí que é unha irresponsabilidade. Vostede iría nun vehículo que se avería constantemente, con problemas mecánicos no que fora unha quiniela viaxar? Seguro que non. E xa que vostede non o fai, por que o teñen que facer os veciños e veciñas? Con todo esto, e sabendo que a empresa se está a lucrar a costa da veciñanza dende o ano 2016, como pode negarlle ao concelleiro Algo que ten un custe cero para a concellería aos veciños da Cuña. Chegaron a xuntar máis de 1000 sinaturas. Están aquí as sinaturas. Despois, si quero finalizar o pleno, achégollas, que tamén foron presentadas por rexistro. Solicitando aumentar en 10 minutos a frecuencia dunha liña a 14 ou a 33 só os fins de semana, para que así teñan o servicio arriba, no barrio. Non hai que poñer unha nova liña, nin contratar máis persoal, nin poñer máis autobuses. Xa lle explicamos varias veces que o custe é cero. Despois, tamén piden poñer un panel no barrio da Cuña para saber canto tarda o autobús e que non pille aos veciños ou veciñas no medio da costa e o perdan. Que vai facer coas demandas da veciñanza da Cuña? Queremos sabelo, porque eles precisan ese servizo. Moitas grazas. Gracias, doña Ruth. Ciudadanos. Don Pepe Araujo. Bueno, propondríalle ao goberno municipal que dentro desa nova liña de transporte comprara un trolabús para o alcalde. Por quitarlle un pouco de ferro ao asunto. Nós anúnciolles que nos vamos a abster nesta moción porque consideramos que mezclan cuestións de moito calado con outras como a instalación dun urinario. É dicir, falar de remunicipalización e instalar un urinario dándolle o mesmo peso nun acordo dunha moción, con todos os respetos aos urinarios, nos parece un tema, bueno, non a ter en conta, non? Pero sí, no relato de doña Ruth, o único que creo que debemos a obriga, temos a obriga todos os que estamos aquí, é de non xenerar falsas expectativas, e se o Concello de Ourense leva un tempo apuntando a que vai a quitar unha concesión nova, ilusionar aos traballadores, como fixo o alcalde no seu momento, cunha remunicipalización que desde logo non lles daría garantías laborais ningunha, ese tipo de cuestións, a un concello que non é capaz de colocar un auxiliar administrativo máis no departamento de contratación para avanzar no traballo administrativo, que é o que lle quería trasladar ao alcalde cando utilizou o argumento do city manager, o que lle estamos a decir é que as necesidades do concello están perfectamente definidas. Cales son os postos que están vacantes. Desde logo, dentro dos vacantes non está o do city manager, o que está é máis persoal no departamento de contratación, porque si vostede inyectara persoal no departamento de contratación, o Concello funcionaría de outra maneira e os contratos sairían adiante. Desta maneira, pois, o que estamos é fantaseando, fantasía pura, pero realmente non vai sair nada adiante. Eso é fácil de predecir. En todo caso, eu sigo ya a insistir en que hai departamentos, casi todos, pero hai uns que deberían ter máis persoal. Entre eles está o departamento de contratación para quitar adiante estas cuestións. E de verdade que lle insisto, nós terán o noso apoio en que se plantexen a compra de autobuses en paralelo á concesión. Moitas gracias. Señor Araujo, para dar de baja un personal de confianza y dar de alta otro, en el anterior mandato se tardaba en torno a 20 días. En la Diputación se tarda normalmente un día. En dar de baja un personal de confianza y dar de alta otro se tarda normalmente un día. En el Concello de Ourense se tardaba 20 días. Ahora se están tardando 2 o 3. No había, obviamente, un director de personal y tardamos mucho tiempo en contratarlo por los problemas burocráticos y ahora va todo más rápido. Entonces es fundamental tener realmente a gente muy competente para hacer todo eso rápido. Usted dice de contratar a un auxiliar administrativo. Pues mira, le voy a dar un ejemplo de cómo me encontré yo la situación cuando llegué como alcalde. Había unas listas para contratar a tax, que llevaban bloqueadas, pero años, ¿no? Y ahora ya fíjense hasta qué punto nosotros somos distintos, que hicimos una convocatoria, lo anunciamos y nunca en la vida se presentaron en la historia de Orense tanta gente. Se presentaron 200 personas. Antes de la crisis del coronavirus, porque pueden decir, con la crisis se presentaron... No, antes de la crisis. 200, porque dimos publicidad. Atrás quedan aquellas maniobras que hacían ustedes, sobre todo PSOE y Bloque, ya digo, que metieron 108 personas, en donde realmente en las plazas se presentaban 2 para 2. ¿Vale? Nosotros Unas 200 personas. Entonces, hablando con las personas de la casa, le dijimos, y entonces decían, es que hay que evaluar, es que tenemos que baremar a esas personas, es muy difícil, es que no sé qué, no sé cuánto. Era imposible. Entonces, hombre, contratamos a un director de recursos humanos para que agilizara todo eso. Y, obviamente, el coordinador general, a usted sí que ha mentido, sí que está vacante la plaza, sí que está creada, la creó efectivamente cuando usted era concejal en el 2005, y obviamente esta persona va a agilizar todo. No sé de qué forma más lo tengo que decir. Señor Araujo, perdón, señor Caride, cuando quiera. Gracias. Se esta moción hubiera habido fai un ano, non pola situación na que estaba, sino porque había empezado xa cos traballos, porque xa fai un ano había empezado cos traballos para o novo proxecto, bueno, pois como o meu pensamento sería, bueno, xa o estamos facendo, voulle votar que sí. Pero claro, despois de un ano aprendín de que vai esto, e isto vai de xogo político, isto vai de eso que é o marketing levado á política, chámase xogo político e é vender discursos, por un lado críticos e por outro lado positivos. Entonces, claro, discursos do tipo de que un regulamento na que traballamos arreo unha serie de persoas de 56 artigos, todos complicados, se lle admiten 4 enmiendas que afectan parcialmente a 3 artigos, entonces ya melloramos o regulamento é noso. Bueno, pois se lle fai ilusión, pois disfruten dela, a min dáme igual, eu veño aquí como xestor, nese sentido. Ou falar de que debemos uns xuros de demora, non debemos uns xuros de demora. Hubo unha sentencia xudicial que obligou ao Concello a revisar os costes do servicio que está en precario desde que está finalizado desde 2014, e eso non son xuros de demora, eso é actualización de costes. Falamos de que coste cero ao Concello. Claro, dice a portavoz do BNG, é que modificar unhos horarios, unhas líneas coste cero. Vale, pois a última vez que intentámoslo facer tiña un sobrecoste de 240.000 euros, non? E, ademais, non é iso, o problema non é que non queramos pagalo, o problema é que xurídicamente está en precario e nós non podemos, porque se mantén un servicio en atención a unha cousa que se chama principio de conservación de servicios públicos, pa que non quede o ciudadano sin o servicio. Entonces, o adxudicatario vén obligado a manter o servicio, pero non temos ferramentas xurídicas para impoñerlle ao adxudicatario nada, porque en calquer momento transcurrido o tempo que ten transcurrido, se pudo haber marchado xa en tempos, porque xa vai máis que excedido. Entonces, tampouco hai ferramentas xurídicas. Intenteino por activa e por pasiva. Todo o que fagamos ten que vir de acordo ca empresa adxudicataria, por esa situación de precario. Por eso, desde o primeiro día que cheguei, preguntei que é o problema que hai aquí. Me importa cual fuera, xa non me importa a min cal é o problema porque non miramos pa atrás, de porque non se aprobara o regulamento. Non o hai, hai que facelo porque non vamos a estar perdendo tempo dicindo a ver por que non se fixo o regulamento. Non o hai, pois habrá que facelo. Con ese regulamento habilitarase a posibilidade de licitar e é máis, xa que o alcalde avanzou, nós vamos renovar a flota ao marxe da adxudicación. E estamos traballando en dúas fórmulas. Unha fórmula dunha parte, unha fórmula por renting, que xa se valorou no seu momento e se descartou, se están facendo os estudios económicos, e hai outra posibilidade, o goberno nun decreto do 26 de xuño deste ano permite dedicar a adquisición de vehículos de poucas emisións, baixas emisións, Euro 6 en caso de diésels, ou vehículos híbridos eléctricos ou de gas, dedicar o 7% do superávit presupuestario. Eso neste caso poderían ser 3 millóns e medio. Por lo tanto, estamos buscando fórmulas. Eu estou traballando, aínda que parezca a vostedes lle parezcan que non. E a miña intención é que antes de que remate o ano poder ter licitada a renovación da flota por vía dun renting ou por vía da adquisición desos vehículos. Pero as cuestións teñen o seu cauce, teñen a súa normativa legal e non podemos saltar a torera estos trámites. E máxime cando ademais hai unha eixo central para facer todo isto, que é un regulamento que todavía non o temos aprobado e que, insisto que dixen na miña primeira intervención, máis rápido era absolutamente imposible. Imposible. Eu din o cronograma de como se evolucionou a tramitación da redacción e aprobación do regulamento. Antes imposible. E hasta que ese regulamento este vixente non se me vai, por contratación, supoño que a intervención non me vai a autorizar de ninguna das maneiras a facer ningún tipo de licitación relacionada cun servicio público que a lei exixe que esté regulamentado, porque é un servicio esencial e un monopolio do Concello. Por lo tanto, poñámonos como nos poñamos, máis non podo facer, por moito xesto que haga o señor portavoz do BNG. Pues gracias, Caride. Pues lo que dije, que no le íbamos a comprar renting. Luego explicaremos las ventajas e inconvenientes. Ahora va a hablar doña Natalia. Bueno, para rematar, cando xa está todo dito, vamos a ver, o que lle podemos pedir polos motivos xa expostos é axilidade e tamén unha aposta polo fomento do transporte público nesta cidade, que ten que ir da man xa non só dos pregos, sino de outra serie de actuacións. Creo que estamos aparte nun momento no que a conciencia cidadá obliga a un novo modelo de mobilidade. Desaproveitaron durante a crise sanitaria moitas oportunidades para tomarse en serio isto e facer actuacións que de verdade impulsaran xa non os desprazamentos a pé, sino en bicicleta, o fomento do transporte público, aínda que ao final o primeiro non o puxeron gratuito, logo sí, bueno, estas cousas. Entonces, vexan os novos pregos como unha oportunidade. Nós en canto á moción do BNG, como xa dixen antes, maioritariamente compartímola ao 100%, somos coñecedores da situación desos 120 empregados e do suplicio que é pois, ter tamén autobuses nesas condicións, non dar un servicio axeitado, a veces non ter as medidas de seguridade precisas simplemente para facer o teu traballo nunha condición digna. E tamén, bueno, o que están pasando moitos veciños, que eu creo que aí sí que, Miguel, tes que replantexalo antes de que veña esa nova concesión, poder modificar esas liñas e percorridos como se ten feito, porque urxe, hai veciños totalmente desconectados da cidade, do centro, de moitas infraestructuras, e son medidas algunhas que non costan nin un euro, que simplemente fai falta vontade política, sentarse ca empresa, dialogar e dar unha solución simple e llanamente. Bueno, no que a moción do BNG, nós o único que discrepamos con vos é no primeiro punto de acordo, e non é que discrepemos, é que por un lado é unha certa incoherencia instar a este goberno a que axilice esa adxudicación dun servizo que ata o de agora está externalizado, cando tamén coñecemos xa de outras épocas, xa non só do goberno socialista, senón do Partido Popular, que xa se levaron a cabo estudos para esa posible remunicipalización do servizo e nunca se levaron adiante pois por determinadas circunstancias. Eso está estudiado e bueno, non creo que haxa que estudiar a maiores o que xa está en marcha. Bueno, a todos sona ben a palabra remunicipalizar, pero está claro que hai que ver a viabilidade e as garantías co que se pode prestar ese servicio, blindar aos traballadores que actualmente forman parte desa empresa ou da que veña, que ao final son traballadores de algún xeito tamén que lle pertence ao Concello tutelalos e que, vamos, que se garanticen todos os seus dereitos e obrigas. E bueno, eu creo que aí, nos, si votamos a moción en conxunto, pois votaremos a favor, obviamente, pero facendo esa puntualización. Se alguén quere votar por puntos, pois nós nese punto absteríamonos, quero decir que nos parece algo redundante porque xa se fixo, pero polo demais compartimos o 100% calquera demanda que sea para mellorar o servicio e para o goberno municipal eu tampouco quero mirar atrás, pero moitas veces miran atrás para xustificar a súa incompetencia. Entonces, agora mesmo eu acepto que vostede empece a facer os deberes, pero tamén ten que recoñecer que non habelos feito antes por parte de uns ou outros supuxo coste para os cidadáns. E eso tampouco pode quedar sen dicilo, vamos, é o noso deber dicilo, non? Simplemente eso, aposten polo transporte público, axilicen os procesos para non ter que estar pagando máis xuros de demora e que tampouco teñamos o servicio que nos merecemos, e deste lado pois terán sempre o noso apoio. Uf, cuando yo en el año 2 entré por concejal por primera vez, a final del mandato vino una empresa de Bilbao a hablar con nosotros porque estaba la concesión en precario de los semáforos, semáforos, perdón. Y nada, y resulta que estaba gobernando el Partido Socialista, ¿no? Entonces, que nos llevaban gobernando toda la vida, se suponía que tenían agilidad. De hecho, habían metido a 108 enchufados, se suponía que la maquinaria funcionaba, ¿no? Entonces, nosotros, que llevamos un año en la alcaldía, un año y un mes, y que nos venga diciendo si hacemos o no hacemos, hombre, por Dios, y que venga del Partido Socialista, yo creo que en un año lo que estamos haciendo es impresionante porque estamos superando todas las trabas administrativas y estamos a punto de empezar ya a licitar obras, a licitar renovaciones, algo increíble. Obviamente la evaluación se evalúa al cabo de los 4 años y va a haber un auténtico antes y después. O sea, lo que está claro es que nosotros nos vamos a presentar en el 2023. habiendo solucionado todos los temas pendientes de Orense principales, cuando realmente ustedes, pues obviamente han suspendido. Les recuerdo, cuando yo entré de concejal por primera vez, entró en precario la concesión de los semáforos y era el Partido Socialista el que gobernaba. Por otro lado, ya le estamos diciendo que efectivamente el tema del renting, hay unos problemas grandes, hemos oído mil cosas, hemos estado investigando, y dicen que tanto en el tema de los camiones de recogida de basura como en el tema de los autobuses, pues que hay cierta mafia, dicen, con el tema de las piezas, es decir, que se llevan los coches a taller cuando no hace falta llevarlos a taller, que se están llevando siempre a un taller, bueno, en fin, hay comentarios de todo tipo, que están haciendo reparaciones, que hay gente que está lucrando con el tema de reparaciones que a veces no son necesarias, que a veces se piden piezas de más, unos rollos que eso es impresionante, todo lo que estamos oyendo, y entonces, ¿qué ocurre? A veces el renting, si es a buen precio, soluciona todo eso, porque quien se encarga de todo eso es la empresa de renting. Dame igual que levas o coche a taller unha vez como 300 o ano, ¿no? Y todo eso depende del precio. Y le voy a poner un ejemplo que es mi caso particular. Yo nunca fui a favor del renting porque entiendo que si tienes dinero puedes comprar y ya está. Entonces, ¿para qué lo van a ganar los demás? Pero a veces hay cosas en el renting que no lo acabas de entender, ¿no? Y le voy a poner un ejemplo mío que me ocurrió a mí. Yo siempre fui partidario del renting, de comprar, y un amigo mío me dijo que él hacía renting, me dio un teléfono de una empresa que hacía renting. Y me pasaron el precio de un coche, concretamente el que yo tenía hasta ahora, porque creo que ahora lo voy a meter en el taller de renting y creo que ya no va a volver a salir. Y precisamente me dice, mira, te pasamos el precio del coche, y me pasan un precio, lo puedo decir claramente, pues el coche que he utilizado los últimos 2 años, que es un BMW, son 250 euros al mes. Y dije yo, hombre, pero eso tiene que estar mal, ¿cómo va a costar 250 euros al mes? ¿Cuánto hay que dar de entrada? Nada. ¿Y el coche qué antigüedad tiene? No, el coche es nuevo a estrenar. Y yo, o sea, 250 euros al mes, un coche a estrenar en renting, eso es imposible. Entonces hice la solicitud solo para ver si era posible porque no me lo creía. Pues algo pasó, pero era posible. Nos trajeron el coche y yo no lo acabo de entender. ¿Por qué? Porque el pago que yo le hice en renting durante 2 años es inferior al desgaste del coche, porque es precio nuevo. Es decir, un coche al ser nuevo en el momento que se desvirga, obviamente se devalúa. Bueno, pues lo que yo le pagué en renting durante 2 años es muy inferior a lo que se devaluó el coche en esos 2 años. Entonces, realmente hay cosas que no lo entendemos. Por eso el renting, a veces no entendemos los números, pero se va a hacer, obviamente, vamos a mirar esa posibilidad y si es rentable, pues obviamente se va a hacer en renting ya lo miraremos. Por cierto, en el tema de coches está muy avanzado. Los coches que queremos va a ser una revolución, van a ser coches, algunos van a ser microbuses, la mayoría van a ser autobuses, pero otros van a ser microbuses y estamos mirando también de sustituir el coche, obviamente el tren turístico. Y estamos pensando, Villarino, que pone atención, que posiblemente acabemos teniendo en Orense un coche de 2 pisos turístico. Un autobús de 2 pisos turístico. ¿Vale? Y me pido ir primero, Bien, hay una votación por puntos que Natalia dice si es posible por puntos y si no, no. Dice el señor del BNG, que no es por puntos y vamos a hacer ya la votación en bloque. ¿Qué? Hacemos la votación entonces global. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstención? Muy bien, pues queda rechazada. ¿Qué? ¿Queda empate? No, porque hubo una abstención. Ah. Nada. Entonces queda rechazada porque hubo una abstención de Ciudadanos. Bueno, pues nos vamos ya ahora con la moción que es la 4.13, que es moción del Grupo Municipal do BNG, do Bloque Nacionalista Galego, relativa ás reclamacións das que eles dicen abusivas comisións de Abanca. Ten a palabra o señor Luis Seara do BNG. Don Luis Seara. Bo día novamente. A verdad que nesta mañá todo son boas noticias. Unha felicidade permanente. Vamos a ter un city manager que vai a resolver todos os problemas do Concello. Vamos a ter, ahora acábome de enterar, un bus de 2 pisos. Bueno, esto é realmente, bueno, sinceramente estou tan feliz. E en renting. E despois deunos un curso de, faltoulle dicir, patrocina, non? Xa quedaba perfecto. Nada, e simplemente dicirlle, señor alcalde, que tamén se morre de éxito, eh? Teñan moito cuidado. Dicía o señor Caride que nós vimos aquí a facer marketing político e dimo unha persoa que é capaz de vender unha vasoira no Sáhara. O sea, é absolutamente alucinante. En todo caso, esta moción Fala dunha nova modalidade de estafa perpetrada pola banca con alevosía, premeditación e diurnidade. Explico. Moitos colectivos de clientes da entidade bancaria Abanca, tamén pasa noutras, da nosa localidade do resto do país, están a trasladar a súa indignación polo cobro duns 50 euros de media por comisións de mantemento e de administración en todas as contas que non cumplan cos requisitos exixidos pola entidade. Uns requisitos que obrigan aos clientes a contratar produtos servizos, tarxetas ou seguros que nin queren nin precisan. Este latrocinio, porque hai que dicilo así, foi perpetrado tras unha situación de fonda gravidade sanitaria, social e económica que afecta ás persoas máis vulnerables e tamén ás clases traballadoras. O cobro de 50 euros de comisións por semestre é unha práctica totalmente abusiva e afecta directamente a economía da maioría social do país, ademais de producirse, como xa dixen, nun momento tan delicado como o actual. Esta banca privada beneficiada por Feijóo, que gaña centos de miles de euros cada ano, hai que, para que a xente o teña presente, foi rescatada con 9.000 millóns de euros de diñeiro público e malvendida por 1.030 millóns. O Estado inxectou 9.050 millóns de euros dentro do seu plan de rescate das caixas e esta foi sumando beneficio ano tras ano. Para que se fagan unha idea, no primeiro exercicio en 2014 as ganancias alcanzaron 1.157 millóns. A inversión xa estaba máis que recuperada. As ganancias fóronse estendendo sucesivamente nos seguintes anos. En parte, a base de meter sablazos, como estas comisións cobradas recentemente ás impositoras e impositores. Hai moitos colectivos organizados que están a moverse polo país adiante, tamén no noso concello, así como asociacións de consumidores que están a presentar reclamacións diante desta entidade, suliñando, entre outras, a vulneración de diversos artigos na normativa como relativo á falta de comunicación e non aceptación das condicións por parte dos clientes. A corporación municipal debe estar sempre a carón das veciñas e veciños e nós entendemos que debe exixir a devolución das comisións abusivas. Mais tamén é momento de pedir como sociedade a devolución dos cartos do rescate da banca e poder crear unha banca pública galega ao servizo do tecido produtivo do país, ao servizo das galegas e galegos. Un xesto de apoio á veciñanza que se sinte vítima dunha práctica que pode ser legal, pero en ningún caso ética. Máxime cando estamos a falar que non se aplica a produtos financeiros nos que o cliente poda especular, sino a contas correntes da xente do común, da clase traballadora, dos pensionistas. En definitiva, xente vulnerable e indefensa nunha situación extraordinaria de crise social e económica pola aparición da COVID-19. Por iso, nós solicitamos do Pleno da Corporación dous acordos. O primeiro, trasladar e exixir á entidade bancaria Abanca que reintegre aos seus clientes os importes cobrados en comisións abusivas no mes de xuño e que no sucesivo non volte cobralos. E o segundo, instar á Xunta de Galiza a exixir a devolución dos cartos públicos prestados para o rescate das caixas cos intereses devengados ao longo destes anos. Aínda que a emenda do Partido Popular está moi lonxe das nosas pretensións, sí que creemos que neste momento verdadeiramente relevante e o importante é que se lle devolva á xente o cobrado indebidamente. Polo tanto, sí que vamos a aceitar a emenda proposta. Gracias, don Luis. Antes de seguir adelante, por favor, quixera decir un tema, sobre todo dirigiéndome a los portavoces. Creo que el jefe de gabinete habló con ustedes por si duraba más de 5 horas el pleno de hacer un receso, pero nos queda como 1 hora y cuarto. Supongo que es mejor ya tirar hacia adelante y acabar que hacer el receso, ¿no? Sí. Sí. ¿Quieres hablar? Sí. Voceiro o señor Luis Voceiro, que acepta, agradezco yo, a emenda, é unha emenda de sustitución, non é de engádega. Entón, ten dúas partes, quérolle recordar. A emenda sustituye as dúas partes da súa moción por unha sola, e é que se requira ás entidades bancarias, non só a banca, senón a todas, a devolución das comisións e que cesen no cobro desas comisións, pero eliminamos a petición de devolución do diñeiro do rescate, polas razóns que despois eu lle diré. Por lo tanto, se vostede acepta a enmienda, sae do debate esa segunda parte, non? Entendo que é unha matización máis que nada porque por si non se dará de conta. Después, en el debate ya lo decimos. No, pero formalmente, se acepta vale. No, pero ya lo decimos en el debate. A ver. Dímonos perfecta conta, eu xa dixen que neste momento, para nós, o prioritario é, bueno, que a xente se lle devolva o diñeiro que se lle cobrou indebidamente. Entón, non facemos o receso, porque entendemos que en hora e media ou antes acabamos, nada máis. A próxima vez xa miraremos. Entón, agora vai falar de Cidadáns, non? Pepe Arujo. Don Pepe Arujo, cando queiras. Gracias, señor alcalde. Ben, eu a verdade é que nunca me imaginei que neste salón de plenos faláramos das comisións que os bancos lle cobran aos clientes. Non digo que non este ben, simplemente que como mudaron as cousas. En xeneral, a banca sempre gana, non? En xeneral. A banca non digo esta entidade, non? Sino a banca sempre gana. Además, naceron para ganar diñeiro, non? Non naceron para perdelo. Eu penso que hai moitos exemplos, non só este, sobre a aludida comisión que cobraron os seus clientes, sino que hai nos últimos anos, pois hai moitos galegos que se arruinaron porque tiñan depositada a súa confianza e os seus aforros, por exemplo, en bancos, non? Como o Banco Popular, e perderon todos os seus aforros, non? Tivemos a historia das preferentes, que os bancos lle vendían aos clientes un produto como maravilloso e despois perdérono, quer dicir, hai un longo etcétera de cuestións. No propio confinamento hubo bancos que quixeron aproveitarse de venderlle, colocarlle produtos a aqueles que lles facían financiación según as directrices do goberno do Estado. Así que, pois nada, si esto vale para subirlle os colores a todos estos que planifican aproveitándose da debilidade dos demais, pois benvida sexa esta moción. E en todo caso, pois existen máis entidades no mercado que a banca, eu non vou a perseguir a unha concreta, non? Prefiro falar en términos xenerales e cando non che convén, pois deixalos e facerte cliente de outra entidade que tamén temos a liberdade, afortunadamente, de facelo. Moitas gracias. Moi ben, señor Araújo. A continuación, xa neste caso, xa o grupo de goberno, en este caso Caride outra vez. Caride, cando queiras. Gracias. Antes lle dixen na anterior moción, aos señores do Bloque, que había mocións acaídas e mocións que se caían. Aquela era da segunda e esta é da primeira categoría, é absolutamente acaída para nós. E máis, eu, como Miguel Caride, profesional do dereito relacionado co mundo financieiro, podo dicir que teñen absolutamente toda a razón do mundo que dicen nesta moción. Que sucede? Que hai dúas cuestións que hai que diferenciar. Por unha parte, o que se refire estritamente ás comisións bancarias e outra parte que é o tema da devolución do rescate. Non porque non esteu de acordo en que se esixa, sino por unhas circunstancias xurídicas reales que entendo que nestes momentos impiden facer ese pronunciamento, pero deso falarei na miña segunda intervención. Na primeira intervención hai que dicir que efectivamente a banca empezou a cobrar unha comisión de 50 euros semestral, é dicir, 100 euros ao ano, por unha cuestión que é mantemento de conta. Evidentemente, isto non é unha cuestión que xurda a raíz do COVID. No caso da banca igual sí, pero esta cuestión ven a banca en general, BBV, Santander, Sabadell, xa a finales do último trimestre do 2019 empezaron a avisar de que o cambio da política comercial bancaria, sobre todo quizáis motivado tamén por solucións xudiciais que foron aparecendo dende as cuestións relativas ás preferentes, as cláusulas abusivas na contratación, e tamén por dificultades comerciais empezaron a dicir que iban a aplicar certas comisións. O que pasa é que sucedeu agora, no mes de xuño, precisamente despois do COVID, e efectivamente non só foi a banca, de aí ven a nosa emenda, foi tamén o BBV, Sabadell, Caja Rural del Sur, Unicaja ou Santander. Nos últimos días comenzaron a poñer comisións de mantenimiento trimestrales, semestrales ou mensuales. O concepto estafa ou a terminología utilizada polo voceiro do BNG, por moderaría porque evidentemente isto, o debate xurídico das comisións bancarias é un debate xa longo que vén dos últimos anos. En calqueira caso, o que sí é certo é que as comisións bancarias están reguladas normativamente, desde un par de órdenes ministeriales hasta unha circular do Banco de España 5/2012 e tamén por unha lei de transparencia. Incluso afectaría a propia normativa da Comunidade Europea, a Directiva 93/13 e a Lei de General de Consumidores e Usuarios. O que sí é certo é que o que se establece, o que se dice, e o dixo o Tribunal Supremo, é que para que las entidades puedan cobrar comisións aos seus clientes deben cumplirse dous requisitos: que se teña que retribuyan un servicio real prestado ao cliente e que os gastos do servicio haxan realizado efectivamente. Baixo estas dúas premisas, as entidades non poden cobrar polos servicios que non teñan solicitado ou aceptado os clientes, que deberán haber sido informados personalmente e por anticipado do importe que vai ter que pagar por ese servicio. Evidentemente, pagar por ter unha conta no banco é máis que dubidoso, entre outras cuestións porque a relación entre cliente e banco parte a partir da propia relación de conta corriente. Eu para facer calquera operación bancaria debo ter unha conta corriente nunha entidade. Si a partir de aí se me cobra por lo mero feito de ter unha conta bancaria, evidentemente isto é máis que dubidoso. Aínda que non somos nós quen de valorar xurídicamente isto, porque esta competencia correspóndelle ao Banco de España e además cónstame que a Xunta de Galicia a través do Instituto Galego de Consumo e de Competencia instou ao Banco de España para que avaliase a procedencia destas comisións por parte destas entidades financieras, pero en calqueira caso, ética e políticamente, penso que neso sí que estou de acordo con vostede, temos que estar do lado da cidadanía e, evidentemente, ante existindo unha base, cando menos, de dubidosa legalidade, non é este o foro para pronunciarse sobre a legalidade, pero sí de unha ética que non é moi apropiada e, polo tanto, debemos pedir, evidentemente, que esas comisións deixen de cobrarse e que se reintegren esos cuartos á xente. De feito, as últimas novas que teño é que parece ser que a banca vai a deixar de cobrar esas comisións e parece ser que ten intención de volvelas, o cual, bueno, pois é absolutamente agradable escoitar esas novas, xa que hoxe estamos con días de novas agradables, como dice vostede. En calqueira caso, a emenda vai por aí non só a banca, todas as entidades que se absteñan. Hai outras comisións que foron postas en entredito polos tribunais, como as comisións por reclamación de posiciones deudoras, as comisións de apertura, todas estas comisións, vale, cabe unha dúbida xurídica, pero cobrar polo mero feito de ser cliente dun banco, de ter a conta que lle vai reportar a captación de activos pasivos á entidade financeira, vamos, é como bastante sospechosa. Sin que con elo poñamos en entredito a nosa boa relación institucional ca entidade financeira, penso que estamos en condicións de pedirlle que, neste caso, replantexe, que penso que vai a facer, pero bueno, que replantexe o cobro desas comisións. Na segunda intervención, moito máis breve, pois indicarei o porqué non vamos ou non estábamos de acordo en pedir esa acción de rescate por parte da Xunta dos cuartos, perdón, da devolución dos cuartos do rescate da banca. Gracias, señor Caride. Por parte do socialista, quen vai falar? Vai falar doña Juana Ageitos. Mi preferida. Gracias. Gracias, señor alcalde. Buenos días a todos y a todas. Señor Caride, sería una verdadera maravilla, sobre todo, que la entidad Abanca pues, pudiera dar esas comisiones a esa gente vulnerable y en la cual ellos se vieron bastante asfixiados después del acoso, entre comillas, un acoso por esas comisiones que son abusivas. Quiero primero comentar estas cosas y después sí que quiero recordar lo que es la entidad financiera Abanca. Los constantes abusos por parte de las entidades de crédito a sus clientes en los últimos años, desde que tenemos que recordar, desde las cláusulas suelo hasta las acciones preferentes y ahora las comisiones, están siendo un problema claro socialmente que, señores, debemos tener un control por parte de nosotros, de todos los gobiernos, que regule el precio de dichos servicios esenciales a día de hoy para todos los ciudadanos. Por tanto, partiendo de la necesidad del servicio por parte de los ciudadanos y acudiendo los mismos a este mercado libre, sin limitaciones, debemos apoyar a todo tipo, como bien dicho don Luis, a todo tipo de asociaciones, colectivos y organizaciones, plataformas que en contra de los mismos se organicen debido a que consideramos que dichos cargos son claramente abusivos, desproporcionados y carente de ética. También creemos que se debe proporcionar por parte del Concello una representación a todos estos ciudadanos, con varios caminos a seguir, En estos caminos serían la redirección a consumo para la interposición de reclamaciones individuales, la ayuda en la redacción de una reclamación directa a las entidades que hayan surgido con este problema, acudir y ponerse en contacto con el Valedor do Pobo para que de una manera conjunta todos los afectados puedan defenderse y les preste su apoyo, siendo el Concello el intermediario en este caso y prestando, como no, su ayuda. Debemos insistir en que dichas cuotas abusivas inciden en todos los colectivos sin distinción y que por todo aquellos colectivos hay unos colectivos que son mucho más vulnerables. Siempre incluso serán los más afectados, porque ese cobro de anulaciones para ellos suponen unos gastos y esos gastos no pueden asumirlos. Podemos hablar incluso de esos colectivos vulnerables como son personas que tienen obligaciones, colectivos vulnerables, perdona, como son aquellos como por ejemplo que tienen ayudas sociales, como pueden ser el RISGA, aquellos pensionistas o personas incluso que tienen dificultades. Yo voy a recordar un poco lo que es Abanca, ya que hace unos días se cumplían 10 años del primer paso del acuerdo por la fusión de la Caixa Galicia y Caixa Nova. Este movimiento terminaría, como todos sabemos, en que los grandes altos cargos de estas entidades fueron imputados. Uno por adjudicarse millonarias retribuciones y otro por hacer de forma exprés una venta de 1.000 millones de euros al banco Banesco, que terminaría creando Abanca. Además, quiero recordarle, y sobre todo a don Jesús Vázquez, que la Xunta de Galicia, el señor Feijóo, había contratado para justificar la fusión de las caixas un informe, señores, que costó 1 millón de euros y que a día de hoy todavía no se ha hecho público en el Parlamento de Galicia ni en la Comisión de Investigación. Esta fusión costó 9 millones de euros a las arcas de todos los ciudadanos de Galicia. Abanca, a día de hoy, es una de las entidades financieras que tienen más beneficios. Desde el año que compró esta entidad, esta fusión, tiene unos beneficios netos de 3 millones de euros. Señor Caride, yo no aplaudo, porque a estas personas Abanca le tenga que dar esos 50 euros, esas comisiones que le han cobrado. Yo no aplaudo eso, yo no aplaudo a una entidad financiera que tiene unos beneficios netos de 3 millones de euros. Es su obligación. Despois hablaré en mi segunda intervención. Muchas gracias. Señora Geitos, creo que se ha equivocado diciendo que Abanca tiene unos beneficios de 3 millones de euros. Es de muchísimo más. A ver si esos son 3.000 millones, no sé. ¿Eh? 3.000 millones, vale, vale. Ya no eres mi preferida, es una broma. 3.000 millones, un fallo lo tiene cualquiera. Yo antes dije, me acaban de mandar un mensaje, me dice, Gonzalo, ¿cómo puedes pronunciar bien la palabra procrastinación y pronunciar mal semáforo? Bueno, perdón, todos tenemos fallos, no es nada. Pues nada más, el siguiente turno, pues volvemos con el ponente de la moción, que es el don Luis Seara del BNG. Ben, por ir abreviando, porque eu creo que o relevante é que estamos, parece ser, todos de acordo na proposta, cos matices que introduce a emenda do Partido Popular. Non? Non quero deixar pasar a oportunidade. Gustaríame ter escoitado a argumentación do señor Caride na primeira quenda para eu ter a posibilidade de poder... No, digo a argumentación a respecto de por qué non votan a favor do segundo punto. Creo que vai a facer na segunda quenda, para así ter eu a oportunidade tamén de De contrarrestar, non, os seus argumentos. En todo caso, o que hai, digamos, hai unha evidencia clara, palmaria, que é que o rescate bancario representa a connivencia entre o poder financeiro, entre o poder económico e entre o poder político. Ademais, clarísimo, non? E que nós rescatamos a banca, a esa banca que despois, ademais, nos deixaba o diñeiro con intereses. O diñeiro do rescate nos lo prestaba para que lle pagáramos intereses. Algo que é, non sei, como mínimo malversación. E de estafa creo que efectivamente encaixaría perfectamente, non? Eu sí que quero abrir, digamos, neste debate, outro debate, porque para nós é unha cuestión importante, que é o tema da banca pública. Eu sei que isto non é, ademais, unha ensoñación do Bloque Nacionalista Galego, non, é unha realidade, non? De feito, esta realidade da banca pública haina xa en moitos países do noso entorno, non? En Europa, pois en Alemaña, en Francia, en Holanda, en Bélxica. E o que sí se ten demostrado é que a banca pública é moito máis solvente que a banca privada, e non porque o diga eu, non deixa de ser unha apreciación absolutamente subxetiva, senón porque hai datos, non? Se lle damos unha certa veracidade aos datos, pois hai datos como son os datos da Autoridade Bancaria Europea, que son ademais recentes, que demostran, que hai determinados bancos que ocupan os primeiros postos e que obteñen os mellores resultados. Estoume a referir a un banco alemán que se chama NRW Bank e un holandés, isto desde logo a min fíxome moita graza, chámase BNG Bank. Estes dous bancos obtiveron, insisto, os mellores resultados, non? Moi por encima da banca comercial española, cuxa mellor entidade, o Banco de Santander, apenas supera nese ranking que mide este organismo, que chega ao 9%, cando, insisto, os outros dous bancos, un está no 31% e outro pasa con moito tamén do 22%. Nós creemos, precisamente, que o que necesita este país é ter unha banca pública ao servizo do tecido productivo, ao servizo das autónomas e dos autónomos, do empresario pequeno, do empresario mediano, tamén do gran empresario, ao servizo das galegas e galegos, en definitiva, e co seu centro de decisión aquí para financiar eso, as nosas necesidades, o noso tecido productivo. Polo tanto, nós no, é unha cuestión a que non vamos a renunciar, creemos que é perfectamente factible, que sería, ademais, darlle un salto de calidade ao tema bancario e que, polo tanto, seguirá sendo unha das nosas propostas e de forma reiterada. Mais nada, moitas grazas e agradecer o apoio do resto dos grupos á iniciativa. Gracias, señor Seara. Bueno, apoio entre comillas porque hacemos unha enmienda de sustitución. Pero bueno, apoio entre comillas. Pero sí que me es interesante matizar las palabras del señor Seara, porque ha dicho que básicamente nosotros estamos totalmente de acuerdo con, obviamente, con el fondo de la filosofía que decía de la moción. Nosotros lo decíamos públicamente, siempre lo ponía yo. El otro día hablaba con unos profesionales del sector y realmente yo creo que todo el mundo se quedó alucinado cuando realmente se produjo toda la crisis bancaria y Abanca se vendió, no es que se vendiera por 1.000 millones, se utilizaron 9.000 millones de euros de dinero público para reflotarla y luego se vendió por 1.000 millones. Yo creo que a todos los gallegos se le quedó cara de alucinado, ¿no? Y al año siguiente, pues evidentemente empezaron a tener en un año ya pues, beneficios que pagaban esos 1.000 millones. Fue una auténtica ganga. Lo que obviamente se esgrime desde Abanca es que decir, hombre, mira, la siguiente oferta era de 500 millones, nosotros dimos 1.000 millones y la siguiente oferta era de una empresa de Madrid, que, o creo, no sé si era la Caixa de Cataluña o de Madrid, no sé, que ofrecía 500 millones, con lo cual estaba ahí para todos. Hombre, para todos no, porque nadie tiene ese dinero para hacer la oferta, porque obviamente cualquiera que tiene dinero, pues obviamente podría postularse, pero la gente normal no tiene obviamente opción de hacer eso. Lo que sí se decía también, lo que escriben desde Abanca es decir, mira, nosotros lo compramos 1.000 millones de euros y cuando se compró nos dijeron que estábamos locos, porque el banco era una auténtica ruina y era un riesgo. Nos salió bien. Pero nos pudo haber salido mal, ¿no? En cualquier caso, yo creo que todo el mundo vio que aquello non tiña moito xeito. por qué? Es que no hai máis que ver que las propiedades inmobiliarias de Abanca, pues es que ya valen más de 1.000 millones de euros. Las propiedades inmobiliarias. Ourense está lleno de edificios, de bajos comerciales, de edificios que eran, obviamente, da banca, pero que además antiguamente eran de Caixa Ourense. El otro día estábamos mirando de que el Concello de Ourense necesita comprar nuevos edificios y había uno da banca y realmente el Concello de Ourense necesita hacerse con nuevos edificios. Y decía yo, joder, es que realmente amarga comprar un edificio que en su día fue nuestro, que era de Caixa Ourense es que realmente amarga, ¿no? Realmente se nos queda a todos un pouco cara de tontos. Lo que quiero decir con esto es a lo que voy del fondo, que luego el bloque, yo creo que ahí es donde estropeó el discurso, diciendo que habría que ir a una banca, a una caja pública, porque dice que además es un modelo, la banca, que es tremendamente solvente, ir a un modelo de caja pública o banca pública, que es tremendamente solvente. Dios mío, pero si el origen de todo esto es que precisamente era una caja pública. El reflote de los bancos en España fue a Caja Madrid, 40.000 millones de euros, y a Banca principalmente con 9.000. Fueron los dos bancos principales. Los dos eran cajas públicas. Es decir, a la banca privada en Estados Unidos se le dieron 800.000 millones de euros en la crisis bancaria y devolvió todo el dinero. Pero ni la Caja Madrid ni a Banca, que en su día eran las cajas, van a devolver absolutamente nada. Pero eran cajas públicas. Y el problema es que estaban metidos ahí los políticos. No estaban privatizados. Entonces, hombre, la ruina de todo esto es porque los políticos llevaron al banco a ese nivel y ahora me dice el señor del bloque, no, tenemos que volver a un modelo público que es el modelo a seguir. Pero si el cáncer vino originado de ahí. Entonces realmente no lo entiendo. ¿Cómo puedes decir que tenemos que ir a un modelo de caja pública cuando el cáncer vino de ahí, de que era público? De que realmente se desmadró muchísimo más que la banca privada. En el año 2008 hubo una crisis bancaria. Se demostró que los bancos no estaban tan fuertes como se nos decía. Había sido todo un cuento chino. Pero quienes peor estaban eran las cajas públicas. Entonces, no entiendo muy bien ese discurso. Vamos al siguiente, que es el señor Araujo, de Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Eu, a verdade, non tiña pensado intervir, pero escoitando a vostede, que sempre me ilustra, fago unha reflexión que supoño que faría vostede no seu momento. Eu monto un partido político ou unha empresa. Se monto un partido político, teño afiliados e eses afiliados, chegado o momento, pódenme mover a silla. Monto unha empresa, Democracia Ourensana. Isto era o que facían os dirixentes das caixas, non? Tiñano como vostede, Democracia Ourensana, acotado o territorio, acotado o poder, e eles manexaban para un lado e para outro hasta que os descubriron. E cando os descubriron, pois tuveron que ir á cárcel. Queda aí. O tema é que no seu caso, que ten vostede bastante ben controlado a cuestión, pois en un momento determinado, pois a través desa empresa que montou, pois negocia cuestións urbanísticas, pon e quita, fai financia e todo eso e bueno, que dice? Non sei, estou desbarrando. En todo caso, encóntrolle moita similitude co de Abanca, moita similitude. Al final las derrotas electorales sí que empiezan a tener efectos retardados. Llegan 5 días tarde, porque es que va a flipar, vamos. Me podría también poner a hacer insinuaciones de ustedes lo que haga falta, ¿no? Pero bueno. Bien, señor Caride, cuando quiera. Gracias. Sin ánimo de estendernos excesivamente, simplemente para explicar, dar unha razón do sentido do voto vostede na súa moción, estuvo ahora na súa segunda intervención falando de banca pública, e que no texto da moción non o pide, dice, o segundo punto é instar a Xunta para exixir a devolución dos cartos públicos prestados para o rescate das caixas, nada máis. Entonces non vamos a entrar nun debate banca pública, banca privada, porque non é a cuestión. Por que vamos a votar ou por que entendemos que non procede votar isto? Vaya por diante, e isto xa é unha expresión máis de Miguel Caride que de, non sei o que pensan os demais, para min, levo dicindo como profesional que o rescate da banca que se fixo en España foi unha auténtica vergoña, pero unha vergoña grande. Hasta a Unión Europea, nun informe do 2015, puxo en entredito o sistema que se utilizou. Pero que sucede? Como ben din vostedes no texto da súa moción, foi o FROB, como Autoridade de Resolución Ejecutiva, a que meteu os cuartos. Por lo tanto, o FROB, que é o Fondo de Rescate Ordenado Bancario, unha entidade xunto co Fondo de Garantía de Depósitos e a Sareb, son entidades. Do goberno central, entidades públicas do Estado, que foron os que invirtiron e fixeron esas operacións de rescate. Non foi a Xunta de Galicia. É dicir, a participación que pudera ter a Xunta de Galicia no proceso, que é unha participación política ou de negociación, non ten nada que ver ca participación xurídica. Por lo tanto, esos cuartos non nos pode reivindicar a Xunta porque non son deles. Segundo lugar, a forma en como se levou, porque estamos falando de, por exemplo, no caso das bancas galegas son 9.000 millóns de euros, non? Foi mediante adquisición de participacións e ter o control, o dominio da entidade. Por lo tanto, meten os cuartos e fanse donos. Realmente compraron a entidade e despois son libres, evidentemente, de vender a quen sexa ao precio que sexa, que é onde está un pouco a vergoña da operación, sin entrar en consideracións de que había que salvar o sistema financiero español e sin entrar en cuestións nas que aí teño que dicirlle a razón ao alcalde, tamén hai un riesgo ventura de toda operación mercantil que tamén ten un precio, non? Porque da mesma maneira que hubo unha primeira crisis, unha primeira rotura do balance económico, podría manterse no futuro. Chegado ese punto, polo tanto, xurídicamente non podemos pedir algo que é absolutamente imposible. Non podemos saltar cun autobús o río Miño, que sería isto. Ben, dito eso, hai outra cuestión agora, e é que se está preguntando desde finales do ano pasado, no, porque además, tal e como están os autobuses, non están en condiciones de saltar o río Miño. E o de dos pisos, bueno, é igual sí. Bueno, para que se me vaya o tempo, o 30 de abril, a ministra Nadia Calviño dixo que o goberno non vai pedir a devolución do diñeiro invertido no rescate da banca, ao marxen de cuestións xurídicas como a que acabo de expoñer, porque dice que as entidades financieras, dixo o 21 de abril, las entidades financieras tienen un papel fundamental que jugar canalizando los recursos hacia el funcionamiento de la economía y son muchas iniciativas que están poniendo sobre a mesa. Estou de acordo que, señora Calviño, en pleno COVID non é tempo pa experimentos de gaseosas. É dicir, en pleno COVID, evidentemente, necesítase dun sistema financiero que nos axude a seguir adiante. E aparte, non esquezamos que, noticias do 1 de maio, o COVID-19 arrasa con la banca, sufre las mayores pérdidas desde el rescate de Bankia. Las provisiones destinadas a coronavirus de casi 6.000 millones se llevan por delante los márgenes de la banca. El BBVA registra las mayores pérdidas de su historia. Es decir, son momentos delicados, que volvo a decir que conste que son o primeiro en que entendo que se debía exixir a devolución desos cuartos, pero tamén debo dicir que xurídicamente é inviable e que tampouco é o momento. Nestos momentos non podemos xogar con dinamita e arriesgarnos a un segundo rescate bancario que xa nos costou o que nos costou e agora enfrentábamos a unha tremenda crisis económica no que a banca ten que estar forte e non podemos andar a valorar si ganan, si perden. O que tenemos é que ter un sistema financiero que nos axude a seguir adiante. O como se van a canalizar as axudas do triple cinturón de seguridade da Unión Europea? A través da banca. Todas estas axudas teñen que se centrar a través de operaciones financieras que ten que canalizar a banca. Dito eso, penso que está máis que xustificado a postura nosa. Vamos a pedir que ningunha entidade financieira cobre comisións indebidas, pero tamén é certo que non podemos agora andar xugando con as cousas de comer, como se dice vulgarmente. Gracias, Caride. Y va a cerrar el debate doña Juana Geitos, del Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Don Luis, claro que es un abuso intolerable que debe tener respuesta de las administraciones públicas. Y yo creo que también en especial del Concello de Ourense, que creo que tenemos desde hace años una estrecha colaboración con esta entidad. Creo que nosotros tenemos que hablar, el señor alcalde tiene que hablar con esta entidad y saber nuestra posición, como dije anteriormente, para aquellas personas tan vulnerables y que es tan injusto que se le cobre unas comisiones abusivas. Creo que nosotros, como representantes públicos, tenemos que estar al lado de la ciudadanía. También decir que Abanca dejó de ser una entidad asentada en el territorio con objetivos no lucrativos en parte de su actividad y ahora funciona solo, exclusivamente, como un banco con una sede en Venezuela. El Concello de Ourense tiene que, creo que es su deber moral y político, de denunciar esta práctica. Creo que de nueva usura, llevando la voz del vecindario allí donde le hace falta. Y, señor Caride, yo tengo, si quiere, le puedo enseñar unas fotos en la cual el presidente del gobierno actual, el señor Feijóo, aplaudía, el presidente de la comunidad, del gobierno de la comunidad autónoma, vale, Ana, aplaudía la fusión de estas dos caixas. Aplaudía esta fusión y él incluso estaba allí. Y esos 1.000 millones de euros en las cuales se pagó para que una empresa pudiera ver si efectivamente hubiera algo ilegal o no ilegal, aún hoy la comisión de investigación no ha sabido nada al respecto. Eso es el señor Feijóo. Muchas gracias. Gracias, doña Juana. Nada más, vamos entonces a votar con esa enmienda de sustitución del Grupo Popular y Democracia Orensana, con lo cual votos a favor. Claro, la enmienda, la enmienda, la enmienda, la enmienda ya sustituye. Con lo cual, por unanimidad, entendemos, ¿vale? Sí. Vale, unanimidad. Bien, quedan dos mociones, o sea que entendemos que a las 3:30, 3:45, acabaremos el pleno. Bueno, a las 3:50, pues sobre las 4. Con lo cual quedan dos mociones. E ruegos e preguntas. Con lo cual, 4.14, moción do Grupo Municipal de Ciudadanos relativa ao proceso de concesión de subvencións ás asociacións. Grupo Ciudadanos é o señor Laureano Bermejo de Ciudadanos quen vai a facer a defensa da súa moción. Don Laureano Bermejo. Muchas gracias. En esta moción, nuestro grupo político se convierte en un altavoz de las asociaciones de vecinos y de las federaciones de vecinos que vienen demandando una serie de reivindicaciones que ellos consideran que no son escuchadas por el grupo de gobierno. Entonces, como no tienen una voz activa en los plenos, se pusieron en contacto con nosotros para, de alguna manera, que nosotros fuéramos ese altavoz. Por lo tanto, me voy a, en principio, a limitar a leer lo que ellos nos han transmitido y, de alguna manera, que quede plasmado por sus reivindicaciones y sus problemáticas a la hora de recibir las subvenciones que les corresponden por derecho. O dereito de asociarse vén recollido pola Constitución española no seu artículo 22, recollendo un fenómeno social e político como tendencia natural das persoas e como instrumento de participación respecto ao cual os poderes públicos non poden permanecer ao marxen. Se alguén quere terminar co dereito de asociarse, o camiño pa facelo non pasa por amenaza ou asfixia económica, senón pola reforma constitucional gravada. Aprobada por maioría dos tercios do Congreso e Senado, posterior disolución das Cortes, convocatoria de eleccións e ratificación de modificación de dous tercios de cámaras e por referéndum popular. Tamén se recoñece a importancia dun movimento asociativo como garante dunha sociedade plural e democrática, recolléndose diante do artículo 20 de 28 de xaneiro de 1998 e do Comité Autonómico e Social da Unión Europea. A Lei 1 de 2002 de Asociacións recoñece a importancia do fenómeno asociativo como instrumento de integración na sociedade e de participación nos asuntos públicos, ante o que os poderes públicos deben manter un cuidadoso equilibrio. Por parte e garantindo a liberdade asociativa e do outro de protección de dereitos e libertades fundamentais que poderán encontrarse afectados. O movimento asociativo permite ás persoas recoñecerse nas súas conviccións e perseguir activamente as súas ideas, cumprir tarefas útiles para o ben común, facerse oír, exercendo influencia na toma de decisións e provocando cambios sociais. Unha vez organizada a cidadanía, dótanse de medios máis eficaces para facer chegar a súa opinión sobre os diferentes problemas sociais a quen toma decisións políticas. Unha actividade que fortalece as estruturas democráticas na sociedade e revirte na convivencia e na cohesión social. As asociacións son unha agrupación permanente de persoas que se unen por medio dun determinado fin, sin ánimo de lucro, exercendo un dereito que a legislación vixente ampara. De sobra é coñecido que hai quen critica o movimento asociativo por dúbida. pondo en dúbida a súa labor. Pois ben, cabería preguntar que din de eso algunha vez participou de xeito altruista en algo ou só en cargos públicos remunerados. Tamén é común a crítica sobre a representatividade das asociacións. Curioso que proveña de persoas que son elixidas cada 4 anos cuando as asociacións estamos sometidas a unha avaliación continua e diaria. Cando a xente que participa nas actividades que se organizan e cando dan resposta ás incidencias e queixas que se lle trasladan ás veciñas e veciños e sendo ratificando a súa confianza nas asociacións veciñais como seus representantes. O movimento asociativo en xeral, por principios e proximidade, é unha ferramenta de cohesión social, fomento da participación e de unidade veciñal. No caso das asociacións veciñais do rural e da periferia de que están integradas na agrupación Miño, a súa labor resulta imprescindible, xa que en moitos casos son as asociacións de veciños as primeiras en redactar e detectar os problemas sociais, sanitarios, de violencia machista que se producen nas familias e sendo as únicas que organizan actividades dinamizando a vida comunitaria, converténdose en inmensa maioría na única oferta de actividades e servicios comunitarios que hai no seu pobo ou barrio. A actual legislación actual, autonómica e incluso a ordenanza de subvencións do Concello de Ourense explican os dereitos e deberes para solicitar e recibir unha axuda pública. Lamentablemente, para moitos políticos siguen condicionando as subvencións como un premio ou un castigo e non como ferramenta de apoio e participación veciñal e a dinamización dos pobos e barrios. Desde fai uns anos, no Concello de Ourense, véñense dilatando a concesión de axudas ás entidades sen ánimo de lucro, antes coa excusa de ter os orzamentos prorrogados, pero na actualidade, pese a si ter os orzamentos aprobados, a situación non mellorou. Un feito que se converteu en habitual que as axudas para as asociacións de participación ciudadano, cultura, xuventude, servicios sociales e igualdades sean convocadas no mes de setembro ou outubro, o que fai tarefa imposible a que as entidades poidan planificar as súas actividades desde o mes de xaneiro. Deixo aquí e continuo no seguinte. Gracias. Gracias. Ben, o segundo turno é do BNG e é doña Ruth, verdad? Moi ben, cando queira. Moitas grazas. Bo día de novo. Hoxe deberíamos saír deste pleno cun acordo de todas as forzas políticas aquí representadas que garantise o fomento do asociacionismo veciñal no Concello de Ourense. Hoxe temos que chegar a un acordo para mudar o rumbo das políticas aplicadas durante os últimos 5 anos polo Partido Popular no ámbito do asociacionismo. Unhas políticas que non fan outra cousa que afogar o movimento veciñal, que ve como recortan e incluso eliminan axudas que son un dereito. Hoxe deberían estar aquí defendendo esta moción os colectivos veciñais, porque ninguén mellor que a eles para falar do que padecen e do que se precisa mellorar. Mais a concelleira aínda non retomou as reunións para a modificación do Regulamento de Participación Cidadá, a pesar de que oposición, federación e agrupación entregamos puntualmente as nosas achegas. Para cando a próxima xuntanza, señora Moure? Os acordos que se traen á aprobación son propostas das propias asociacións veciñais, son propostas da experiencia, son propostas básicas, cuxa aprobación e cumprimento ten o obxectivo básico de evitar a inanición a que está sometido o movimento veciñal. No punto número 4, fala de favorecer a planificación e deseño de programas de actividades convocando as liñas de axuda en tempo e forma a comenzo de ano. Isto é fundamental para poder planificar. Como planificar se non saben cando se van a publicar as convocatorias de subvencións? Como planificar si saen en setembro e non se resolven ata outubro ou novembro, cando queda un mes para rematar o ano? Non se pode planificar. Así, poden ir facendo unha programación cativa, asumible cos adiantos da directiva para pagar aos proveedores, proveedores que non teñen por que facer unha actividade en xaneiro e cobrala un ano ou un ano e medio despois porque o Concello se retrasa. As axudas permiten ás asociacións veciñais desenvolver actividades de convivencia, integración social, culturais para a mocidade a favor da igualdade en contra da violencia machista. Todas elas dinamizadoras dos barrios e que afortalan o sentimento de pertenza a unha comunidade. Estas actividades poden desenvolverse e manterse no tempo se existe un compromiso firme e estable temporalmente de colaboración entre Concello e asociacións. Neste intre, ou polo menos na xunta de área desta semana, do martes, aínda non foran á Xunta de Goberno as bases de subvencións para as actividades veciñais do ano 2020. Estamos en xullo. O ano pasado non había COVID-19 e saíron o 29 de agosto. Hai que mudar de proceder e comprometerse a que saian en febreiro ou marzo, que é o que pide este punto número 4. Doutro xeito, as asociacións veciñais sin o apoio do Concello non poden sobrevivir como asociacións. No punto número 3, fala da posta en marcha do rexistro de apoderamento con apoio específico. As entidades veciñais están obrigadas a relacionarse coa administración telemáticamente a través da sede electrónica, sexa para unha queixa dunha farola ou dunha subvención, o que para moitas directivas resulta complicado. Hai concellos que para axudar ás entidades e persoas que teñen que facer os trámites na sede electrónica crearon unha oficina de apoio e un rexistro especializado en facer delegación de apoderamento. Neste momento, no Concello de Ourense, isto non existe, a pesar de estar recollido na lei e estar desenvolto nun Real Decreto. E esta sería unha ferramenta moi útil tanto para persoas individuais como para colectivos. Deixo os outros dous puntos para a miña seguinte intervención porque non me vai dar tempo. Vale, grazas. Moi ben, gracias, doña Ruth. E ahora, doña Flora Moure, do Partido Popular, Grupo de Goberno. A todos de nuevo. Esta es una de esas mociones que trata de un tema que se debate normalmente en las juntas de área y yo mi intención era ser muy breve aquí, pero no me lo han puesto ustedes fácil para ser muy breve. Rectifico mi argumentario porque me extrañaba mucho que el portavoz de Ciudadanos hubiera redactado esta moción, porque realmente esta exposición de motivos parece más bien redactada en el siglo pasado. Comparto con ustedes que las asociaciones de vecinos dinamizan la vida comunitaria y constituyen un lugar de esparcimiento, y de esto sabe mucho el Partido Popular desde siempre. El señor Araújo coincidirá conmigo en que el Partido Popular ha trabajado siempre en la defensa de estas asociaciones vecinales. Y permítame un recuerdo para nuestro compañero Odilo Masid, que fue un referente como concejal, especialmente en el área de participación ciudadana, y a todos los concejales de participación que me precedieron. Curiosamente, me llama la atención que la exposición de motivos le decía, aparte de, bueno, la redacción, que ya me han aclarado ustedes que parte de una asociación y, por lo tanto, no tengo nada que decir, solo se nombra la agrupación Miño, cuando en la ciudad existen dos federaciones o agrupaciones que hacen una labor muy similar, una más hacia el rural y otra más hacia la ciudad, y por lo tanto no entiendo por qué solo se nombra a una de ellas. En todo caso, desde aquí mi agradecimiento a ambas por su labor. Usted comparte con las dos agrupaciones, con esas dos agrupaciones junta de área, todas las personas que han hablado, tanto el señor Laureano Bermejo como Ruth, y les recuerdo también que fue el Partido Popular quien propició la participación de ambas agrupaciones en las juntas de área, y para los dos, como, de acuerdo con el artículo 8 del reglamento, y como ustedes dos son nuevos en este mandato, concejales nuevos en este mandato, y por si no lo saben, le tengo que decir que el Partido Socialista no estuvo muy de acuerdo con el Partido Popular cuando nosotros propiciamos que estas federaciones y agrupaciones formaran parte de las juntas de área. En cuanto a la pregunta que me hace doña Ruth de por qué no hemos retomado, pues porque como usted sabe, y si revisa su agenda, nuestra convocatoria para la mesa de trabajo de la modificación del reglamento coincidió exactamente con el estado de alarma y entonces, bueno, pues hasta ahora me tiene que disculpar, pero no hemos tenido oportunidad de volver a ponerla en marcha. Pero no se preocupe que en cuanto pase este mes de verano más complicado y las vacaciones del personal de la concejalía, tomamos buena nota de ello. Insisto, mi redacción estaba un poco compleja en el argumentario porque no entiendo lo que dice aquí. Es decir, pero claro, ahora sí que entiendo que viniendo la redacción de un tercero, de sea asociación, agrupación o quien haya sido que ella la haya redactado, me preocupa mucho más todavía, porque dice en la exposición de motivos que los políticos concebimos las subvenciones como premio y como castigo. Mire, eso es muy del siglo pasado. Y si alguien piensa así, pues Dios mío, muy mal vamos en participación ciudadana. Porque, por otra parte, todo el mundo sabe que la legislación, tanto estatal, autonómica, como incluso la ordenanza de subvenciones del Concello, establece claramente cómo se dan las subvenciones y, por lo tanto, insisto, aquí lo puede saber cualquiera. Es mucha más la participación de cualquier técnico de la concejalía que del concejal de participación. Se lo puedo, vamos, superasegurar. Y ahora empezamos con las mentiras de la moción, que eso ya es la repera. Y ya le puedo decir desde aquí que viendo estas mentiras y lo que usted me acaba de confirmar, que no la han redactado ustedes, tengo muy claro quién la ha dictado y sin temor a equivocarme. Nosotros no utilizamos como excusa el problema de los presupuestos prorrogados en estos últimos años. El señor Araujo fue con nosotros concejal en el mandato pasado y conoce perfectamente cuál es la realidad de convivir en una concejalía con unos presupuestos prorrogados. Afortunadamente, su experiencia la ha llevado a votar a favor de esos presupuestos para el año 2020, lo cual le agradecemos muchísimo. Y también lamentamos que sus compañeros de la oposición que votaron en contra, porque la única intención, por supuesto, es seguir boicoteando el avance de la ciudad. No conozco las alegaciones que se hicieran respecto al aumento de las partidas de participación ciudadana. Tengo entendido que ningún grupo municipal así lo hizo. Yo expliqué el martes pasado cómo están los convenios tanto con la agrupación Miño como con la Federación Limiar y con la Asociación Xuvenil Amencer, y que estamos trabajando ya en los expedientes del 2020 gracias a que hemos aprobado unos presupuestos este año y pudimos trabajar de manera anticipada. Esto es todo en mi primera intervención. Ahora el siguiente turno es para Rosa del PSOE. Doña Rosa. Cuando quiera. Bos días. Presenta o Grupo Municipal de Ciudadanos unha moción relativa ao proceso de concesión de subvencións por parte das asociacións. Preferentemente fala das veciñais, pero tamén afecta ás culturais, sociais, xuvenís, etcétera. É ben certo que o asociacionismo na nosa cidade xurde como ten un auxe importante nos anos 70 e 80. En estas datas os veciños necesitan reivindicar ante todo, ante as institucións, sobre todo, unha serie de problemas que tiñan nos seus barrios e no entorno no que vivían. É tamén verdade que durante estes meses, durante estes anos fan unha labor importante o movimento asociativo, xa que crean conciencia social e son garantes dunha sociedade máis libre e máis democrática. Tamén o movimento asociativo ten unha labor socializadora da nosa sociedade. E tamén en moitos casos é formativa, pero non podemos esquecer que non solamente pode ter unha labor formativa, senón que ten que ter unha influencia para poder tomar as decisións ás instituciones, pero tamén ser garante dos cambios sociais. Xeralmente, na nosa cidade, a maioría das asociacións, xa sean de carácter veciñal, cultural, social, xuvenil, etcétera, realizan o seu traballo sin ánimo de lucro, funcionando como un grupo de persoas que persiguen un fin común que é a mellora da sociedade. A proximidade aos veciños serve de canal de comunicación entre os veciños, en este caso o concello ao que chegan os problemas, teñen que darlle as solucións aos mesmos. Estes colectivos teñen que poder, para desenvolver o seu traballo, ter unhos recursos. Eses mismos recursos téñenos elos cas cotas que teñen que eles teñen como asociacións, pero a maiores solicitan subvencións en tempo e forma cando as institucións pois as publicitan. O que vemos observando nos últimos anos é que cada vez máis estas asociacións teñen un retraso nas subvencións e tamén nos seus convenios. Eso está claro que é así. E elo impídelles pois, ou dificúltalles o realizar o seu traballo ou a súa labor cos veciños. É certo que os procesos de solicitude cada vez saen con máis retraso e, asemade, as concesións dilátanse no tempo, dándose o paradoxo que no ano 2017 as asociacións non recibiron as subvencións. Ese ano tamén a maiores o convenio do ano 2019 non se cobrou, usted ben o sabe que non lo repite sempre que lle pregunta a algún colectivo veciñal que está na Xunta de Área, e no ano 2020 aínda non se asinou o convenio. Entón, o Grupo Municipal do PSdeG-PSOE cree que a clase política está para resolver os problemas dos cidadáns, non para entorpecelos. Por iso imos sumarnos á moción do Grupo Municipal de Ciudadanos. E fixémoslle unha emenda de engádega no punto número 2, no referente a garantir a total transparencia e publicidade dos procesos de concesión das subvencións. Ahora vou aclarar unha cousa, na miña segunda intervención vou aclarar outras cousas, pero quero facerlle unha rectificación ás súas verbas. Dixo usted que o Grupo Municipal Socialista que impedía ou que non estaba de acordo que os veciños estuveran nas xuntas de áreas. Neste actual mandato fun eu, e se non repase as xuntas de área, a que lle pedín que cando formaban parte iles nas primeiras. Pode usted comprobalo, vale? Grazas. Moi ben, pois vamos xa co segundo turno. Señor Laureano Bermejo. Sí, muchas gracias. Había quedado en el párrafo donde dicía que desde fai uns anos no Concello de Ourense véñense dilatando as concesións, as axudas a entidades sen ánimo de lucro. Antes coa excusa de non ter orzamentos prorrogados, pero na actualidade, pese a sí ter os orzamentos aprobados, a situación non mellorou. Un feito que converteu en habitual que as axudas para as asociacións de participación cidadana, cultura, xuventude, servicios sociais e igualdades sean convocadas no mes de setembro ou outubro, o que fai tarefa imposible que as entidades poidan planificar as súas actividades desde xaneiro. Unha situación que podería mudar tomando, por exemplo, do que ocorre de outras administracións, convocando os concursos de axudas a comezo do ano para ter en tempo e forma as resolucións para executar os proxectos. Unha previsión que evitaría situacións esperpénticas como as sucedidas no ano 2017 e 2019, con resolucións de axudas que a día de hoxe non se resolveron por parte do Concello, deixando tiradas a moitas entidades na súa programación. Unha situación similar ocorre cos convenios de colaboración con entidades sen ánimos de lucro. Actualmente, a mediados de 2020, son moitas as entidades que non teñen asinado o convenio para actividades e servicios que executaron en 2019, obrigando nalgún caso a solicitar créditos para poder facer fronte ao pago dos provedores. A maiores desta situación, nos últimos anos, foron varias as liñas de axudas a entidades recortadas ou eliminadas, pese a presumir os xestores municipais de ter superávit nas contas, existindo incluso recursos contra as resolucións postos por asociacións de nunca reciben respostas. Un exemplo das axudas recortadas ou eliminadas son: na Concellería de Cultura, perdeuse a liña de subvención para actividades culturais, posto que desde o ano 2017 as bases de subvención din explícitamente que non podemos participar. Tamén se perdeu a subvención en especie para as festas patronais, mantendo os 700 euros de festas patronais a mesma cantidade que desde os anos 70, é dicir, 100.000 pesetas. A participación ciudadana eliminaron a liña de subvencións para equipamentos de permitía mellorar a dotación de material e equipamientos nos centros sociais. A liña de actividades veciñais mantense en 60.000 euros para máis de 60 asociacións inscritas no RMA. O mesmo pasa coa liña de subvencións para a reforma de locais en propiedade municipal cedidos en precario. Asociacións, 30.000 euros para máis de 20 locais. En igualdade, que conta cunha liña de 10.000 euros para actividades a favor de igualdade e contra a violencia machista, aínda ven as axudas de 2018 e non resolveron a convocatoria de 2019, tramitada ao final de ano, facendo imposible moitas entidades participaran. En Xuventude, que conta cunha liña de 18.000 euros para actividade en prol da mocidade, débenlle algunhas entidades axudas desde o ano 2017, e nos últimos 2 anos esta convocatoria foi eliminada, privando as entidades de contar coa axuda municipal para desenvolver as súas actividades. Mostra do cansancio por parte das veciñas e veciños do 12 de decembro de 2018 se realizou como medida de presión unha concentración ante as portas do Concello, denunciando o acoso que se estaba a facer, pedindo unha reunión co máximo responsable, que tivo lugar o 5 de febreiro de 2019, onde se chegou a unha serie de acordos, moitos deles aínda están por cumprir. Nada máis. Xa dixen ao principio que tan só me facía eco. das reivindicacións e de unha petición de moción solicitada por as distintas asociacións e a través da federación, e nós simplemente éramos partícipes, a voz neste caso no Concello. Graciñas. Muchas gracias, Laureano. Segunda turno de intervención por parte del Bloque Nacionalista Galego. Ruth. Moitas grazas. Dende o Partido Popular di que sempre estiveron ao carón do tecido asociativo. Pois probablemente que estiveron ao carón do tecido asociativo, mais o mellor non do xeito máis afortunado nos últimos 5 anos. E, dende logo, dende a agrupación é o que eles opinan e o que eles transmiten. A agrupación veciñal recurre aos grupos políticos despois de ter falado co grupo de goberno, porque xa non saben como facer para planificar, cando non cobran en tempo e forma as axudas e a maiores venas reducidas. Tamén recurren porque xa non saben, o sea, porque queren transparencia e queren publicidade no proceso de concesión de subvencións no beneficio de todas e todas, porque son cartos públicos e debería ser público como e a quen se lle conceden as subvencións. É dicir, tamén deberían publicarse as resolucións e as valoracións. Hai concellerías como a de Participación Cidadá que sí o fai. No, si no, que sí o fai. No, no, estou falando, perdón, non estou increpando, que sí o fan, mais hai outras, como a de Xuventude ou a de Cultura, que non, e a de Igualdade publicounas e despois quitounos. Entonces non se fai en todos os sitios. Despois, a agrupación veciñal ve, recurre tamén porque ve como as dificultades coas que se atopan as directivas das asociacións á hora de empregar a sede electrónica e queren poñer unha solución a eso. A agrupación veciñal tamén recurre porque non encontra resposta no grupo de goberno a respecto dos criterios. Atopan que hai criterios para a valoración de subvencións que son pouco claros e para eles estes criterios son moi importantes porque xogan un papel clave á hora de preparar o proxecto dunha actividade que as asociacións poden organizar só si contan coa subvención. E ademais, para eles é moi importante acadar a máxima puntuación para asegurarse de que se vai poder realizar esa actividade. E que pasa cos criterios de valoración? Que son moi dispares segundo a Concellería. Hai criterios discrecionais que son dificilmente medíveis, o número de participantes non o é, pero hai outros como a orixinalidade que nalgúns casos, nalgunhas concellerías, na convocatoria de subvencións de algunhas concellerías non están ben explicados. E ademais hai criterios transversais como a promoción da lingua galega ou o fomento da igualdade de xénero ou a utilización da linguaxe inclusiva que debería aparecer nas convocatorias de todas as áreas e neste momento eso tampouco acontece. Hai áreas nas que non aparece. Ademais, todas, absolutamente todas as convocatorias neste momento están a incumplir o terceiro plan de equidade de xénero do Concello. O non incluir como un criterio básico de participación, aparece recollido no plan de equidade aprobado por este Concello, a inclusión de mulleres nos postos xerárquicos e de toma de decisións, é dicir, postos directivos, presidencia, xunta ou consello ou a creación de avogalías de muller. Entón, por certo, deberíamos falar de asociacións veciñais, non de asociacións de veciños. Deberíamos de falar tamén de participación veciñal, ou porque temos que procurar utilizar un linguaxe inclusivo en toda a administración do Concello. Polo tanto, nós sí que imos apoiar esta moción porque vemos que o que reclaman é xusto, non piden nada que non sexa básico. E pensamos que sería moi importante que se puideran cumplir estos ítems que eles reclaman como un dereito, non nada máis que eso. Moitas grazas. Moitas gracias, Ruth. Segunda quenda de intervención por parte do equipo de goberno, neste caso Flora Moure. Todos de nuevo. Solamente en contestación a la concelleira del Partido Socialista, aclararle que en el anterior mandato A petición del señor Barquero, el portavoz del Partido Socialista, tuvimos que pedir un informe a la asesoría jurídica del Concello, que fue quien aclaró la controversia de la participación de la agrupación, en este caso era de la Federación Limiar, que era la única que en aquel momento había pedido su participación en las juntas de área. Yo recuerdo perfectamente que usted habló de ese tema cuando inició este mandato, pero esa controversia sobre si podrían o no podrían participar se resolvió en el mandato pasado a través de un informe del año 2017 que se solicitó a la asesoría jurídica a petición del señor Barquero. Lo que se resolvió en este mandato es la participación de las dos, de la agrupación Miño y de la Federación Limiar. Aclarado esto, sí que me quedo perpleja a que en esa redacción que acaba de leer el señor Laureano hable de situaciones esperpénticas en el año 2017 y 2019 y no sé a qué se refieren, porque yo me he tomado la molestia de traerles los 28 decretos que se acaban de abonar ahora de todas las subvenciones del año 2019, que como ustedes saben se justifican a finales del año 2019 y esas subvenciones de todas las asociaciones vecinales están aquí abonadas. Mi compañera de Hacienda, Ana Morenza, que es la que las ha firmado, estos decretos de abono, se lo podrá ratificar. Mire, no ha habido ningún recorte, lo que ustedes dicen. Lo que dice esta redacción es totalmente falso. No se perdió ninguna línea de subvenciones en cultura y din explícitamente que non podemos participar. Sinceramente, tengo que reconocerle que no entiendo la redacción a qué se refiere. Mire, en cultura se mantiene una partida de asociaciones culturales por 60.000 euros. Se dotó una partida para subvenciones por concurrencia competitiva para festivales por importe de 100.000 euros. Pero por si eso no fuera suficiente, el concejal de Cultura personalmente elaboró una guía inteligente de la que también les he traído una copia por si tienen ustedes interés en verla, que a mí me parece de lo más apropiado para la problemática que ustedes plantean, que es una guía inteligente para elaborar la memoria que tanta dificultad tienen muchas asociaciones para elaborar año tras año. Y él se ha molestado en hacer una guía expresamente para que las asociaciones culturales puedan acceder a esta línea de subvenciones. Y por lo que respecta a participación ciudadana y xuventude, pues mire, yo la verdad no sé qué no han leído de este presupuesto, porque yo ya directamente me he traído el presupuesto directamente y le digo, mire, en reparación, mantenimiento y conservaciones de locales de asociaciones vecinales, 60.000 euros. Acondicionamiento e mellora dos locais veciñais, 35.000. Subvenciones de asociaciones de vecinos, 65.000. Gastos diversos y programación participación ciudadá, 154.000. Y le sigo leyendo los locales vecinales, la promoción de la asociación vecinal. Yo no sé dónde dicen ustedes que hay los recortes, porque yo no los veo, por ningún lado. Tengo que decirle que en el año 2019 las asociaciones vecinales de los 60.000 euros que había de partida no se agotaron ni 40.000. Antes de terminar, me gustaría decirles que nosotros no compartimos en ningún caso esas peticiones que ustedes hacen. Primero, porque no hay nada que clarificar, las bases están muy claras, tanto todos los criterios, porque son bases que se vienen utilizando durante los últimos años y las asociaciones las conocen perfectamente, no hay criterios dispares, se lo puedo asegurar, el criterio financiero y de intervención es el mismo para todas las asociaciones de todas las concellerías. Y respecto a lo que me comentaba Ruth del registro de apoderamiento, pues tengo que decirle que la Ley de Procedimiento Administrativo tiene una moratoria hasta el 2 de octubre del 2020 respecto a ese registro y me consta que en el Concello se está trabajando ya en él. Por lo tanto, en ningún caso podemos compartir estas solicitudes que ustedes nos hacen. Muchísimas gracias. Gracias, Flora. El último turno es de Rosa Martínez, doña Rosa Martínez del Partido Socialista, cuando quieras. Bos días de novo. Contestareille esas últimas, bueno, explicacións que dio usted ao final. Nesta miña segunda intervención recalcarei con máis forza que as asociacións de calquer tipo necesitan da axuda das institucións, en este caso non solamente da Xunta ou da Diputación, sino tamén do Concello, que é a que nos trae sobre todo aquí. Proba delo é que durante o ano 2008 un bipartito ao frente estaba o PSdeG PSOE puxo en funcionamento os orzamentos participativos no Concello de Ourense, donde os veciños e as veciñas Se lle respostaba ás súas inquedanzas, sobre todo, que demandaban. Con este mecanismo realizáronse actuacións para pór en valor os barrios da cidade. Fixéronse actuacións en plazas, en parques, en áreas infantiles, en accesos, en equipamentos, en estradas, en rebaixes de beirarrúas, recuperación de camiños e infraestructuras de diversa índola, e se favoreceu as suxerencias e a participación cidadá na elaboración dos plans económicos e os orzamentos municipais. Non me quero esquecer do regulamento que tamén xa unha compañeira lle dixo. O regulamento xa sei que surxe no ano 1996 e o que temos hoxe en vigor é data do 2006. Dende aquí quero recordarlle que xa sei que este ano houbo pandemia, eu doume conta perfectamente, non necesita poñerse de malas cando se dirixa a nós, que parece que estamos insultando a vostede, non? É que vostede neste momento tócalle gobernar, e cando un goberna, pois recibe a crítica da oposición, sobre todo cando non fai as cousas en tempo e forma. Bueno, pois intente sacar o regulamento orgánico neste mandato, supoño que ca colaboración de todos nós que poremos fincapé nel sobre todo. Bueno, no capítulo 2 do que está hoxe en vigor, fálase claramente do fomento do asociacionismo, non? E se di que é vontade municipal fomentar o apoio ás asociacións de todo tipo, pero sobre todo as veciñais, e tamén o voluntariado. Como expresión colectiva do compromiso dos cidadáns e da cidade e o voluntariado, unha das expresións máis comprometidas e transformadoras. Esas son as palabras textual. E fai fincapé dito regulamento en utilizar os diversos medios xurídicos e económicos a través das axudas, subvencións e calquel tipo de colaboración para esta finalidade. Bueno, eu dígolle, traballemos entre todos neste senso. Para elo as bases para subvencións, convenios e de todo tipo de axudas, o ideal, xa sei que é o ideal, pero temos que todos traballar para que isto ocurra, terían que salir no primer trimestre de cada mes, perdón, de cada ano. As resolucións das distintas concellerías terían que salir no primer semestre do ano e a execución por parte dos colectivos, ben asociacións veciñais, culturais ou de todo tipo, xuvenís, teríanse que realizar no segundo semestre de cada ano. Eso sería como poderían funcionar, senón é que é imposible. Simplemente decirlle que fomentar o asociacionismo é isto que lle estou dicindo, axudar aos colectivos a que podan realizar esas funcións neses plazos. Senón, está claro que o que non son contas son contos. Gracias. Moi ben, pois entón temos unha emenda do PSOE, é de engadir, non? Entón, como facemos? Votamos a moción ca emenda, non? Se ten que pronunciar, por favor, o ponente da moción. Laureano, votamos a moción ca emenda. Sí? Aceptan entón votamos a moción ca emenda. Entón, votos a favor? Votos en contra? Pois votou en contra, Luis. Unha rata, votou a favor. En contra, perdón, en contra. Si quieres repetimos. ¿Quieres? No repito. Yo creo que sabe claramente cuál era la intención de Luis. Ah, vale. Entonces quedamos... ¿Abstención? Nada, entonces hay que repetir, ¿no? A ver, repetimos la votación. ¿Votos a favor? Mira, esa va. ¿Votos en contra? Vale, y tengo que votar también. No, decide usted. Ah, entonces decide el voto que había del alcalde, entonces es voto en contra. Bien, antes de pasar a la última moción, a la 4.15, que es ya la última, decir que acaba de salir en las redes ya, en las redes no, perdona, bueno, sí, ya es, en las noticias, en las agencias de noticias, que la Xunta de Galicia, ahora creo que es a partir de mañana, ¿no? Que es obligatorio ya el uso de la mascarilla, aunque se mantengan las distancias sociales. Con lo cual, en el Pleno, en principio, supongo que lo seguiremos realizando aquí, no cambia nada, simplemente que tendremos que tener mascarilla, lo que no sé si se podrá quitar para hablar, eso no sabemos qué va a pasar, pero bueno. O sea que Manolo del Foro, Wilson Jones, Mario y tal, son unos adelantados a lo que vamos, a cómo vamos a estar todos dentro de unos días, ¿no? Bueno, pues nada, vamos ya con la siguiente moción, que es la moción, la última, 4.15, moción do Grupo Municipal de Ciudadanos para tomar unha decisión sobre o Centro de Interpretación dos Espazos Naturais Protexidos e Red Natura 2000-2000. Este se refiere al edificio que está al lado de las termas do Muiño, El edificio que estaba en el parking por llamarle algo, allí de las termas, y es ese edificio que quedó a medio hacer, se refieren a esta moción. La va a defender el señor Araujo, ¿no? Lo que sí me llama esta atención, por favor, es realmente lo que piden en la moción, que lo dicen claramente, y es que se tome una decisión para hacer algo ahí. Realmente es una moción que me ha llamado la atención, que se pueda presentar una moción diciendo que se haga algo, pero que no se proponga qué. Señor Araujo, cuando quiera. Pois, señor alcalde, precisamente a intención de redactar así era facilitarlles a vostedes, ao goberno, a toma de calquera decisión e, desde logo, nós como grupo poñernos a carón súa, non en contra, non en frente, porque o certo é que, sin alongarnos moito, eu particularmente teño que ir a un funeral ás 4, creo que algún de vostedes tamén igual ten que ir, bueno, xa levamos bastante de debate e esta cuestión, a única vocación que ten esta moción é volver a poñer na axenda política unha cuestión que parece que se falou moito dela, pero nos últimos anos como que se deixou de falar. Un proxecto que empezou, non vou a entrar a cuestionar se o proxecto era interesante ou non para a cidade, porque temos actas e actas donde se falou desta cuestión. Unha idea que nace no ano 2008 e que 12 anos despois se convertiu en un feísmo para a cidade. Falo desde o punto de vista da construcción, sin entrar no contido. Coñezo, como coñecemos todos, que a normativa da Confederación Hidrográfica foi mudando e o que ia ser unha realidade, un espacio, unha construcción para un fin determinado de interpretación das zonas dos espacios naturais da provincia de Ourense, máis cuestións, pois se convertiu en un conxunto de cemento cheo de pintadas, que coincide que está xusto na entrada da cidade, coincide que está, como decía o alcalde, pois moi perto da zona termal de o Muiño. Cando nace, existe unha relación directa do proxecto entre ter un conselleiro de Medio Ambiente do Partido Socialista, ter un goberno socialista en Madrid, logo as cousas mudaron, en Galicia pasou a ser o Partido Popular goberno, as relacións entre as administracións pois se ve que non foron tan fluidas como eran inicialmente. Por outra banda, o que xa dixen, que mudou a normativa da Confederación Hidrográfica. Chegamos a falar desta cuestión en grupos de traballo e as solucións que daban eran parece que inviables, non? O sea, bloquear, por exemplo, aquel túnel que comunica o actual parking ca pista vermella, co paseo da zona termal, ou construir un muro que fixera de muro de perimetral do espacio, o sea, convertir aquelo nun búnker, non? E todo iso parece que non é o que lle interesa á cidade, non? E eu sei que esta é unha decisión política moi difícil de tomar. Por certo, unha pregunta que lles fago, a moción que presenta o Partido Popular e Democracia Ourensana, a emenda, perdón, de sustitución entrou en tempo e forma, esta entrou? Ah, vale. Vale. No, porque eu aí sí que lles pediría a quen toque defenderlle a moción, como decían, que nos propoñían, e nos podería valer, seguir en xestións coas distintas administracións para a posta en valor deste espacio estratéxico, pois si poden aclararnos ou aclararlle aos veciños cales son as xestións que se fixeron nos últimos meses, anos, e que se ten previsto facer ou cal é a vocación deste goberno. A min si me din, quero dicir, porque isto mellor é moi arriscado de decir, políticamente non queda ben, pero a min si me din que a solución pasa por derrubar o edificio, acéptoa como boa, porque o que non vamos a ter ese mamotreto aí constantemente. Si se pode modificar para que se adapte a normativa e darlle un uso, pois perfecto, pero o que sí penso é que como administración local temos que impulsar o que vaya a ser o futuro deste espacio, non estar esperando a pasarlle a pelota á Xunta ou ao Goberno do Estado. En ese sentido, nós somos claros no posicionamento político e deixámoslle a vostedes que manifesten o que teñan que manifestar. Gracias. Moi ben, pois o seguinte turno, gracias Pepe Aroujo, don Pepe Aroujo, el seguinte turno é de don Luis Seara, do BNG. 5 minutos. O cansancio xa vai facendo mella, pero esta é unha moción importante. Bueno, eu teño que dicir que esta moción é, con todo o cariño, un compendio de medias verdades e tamén de algunha omisión deliberada, non? É certo que non se pode negar que este foi o proxecto estrela de Pachi Vázquez, daquela conselleiro de Medio Ambiente, pero non é menos certo que cando se presentou o proxecto, o que daquela era alcalde Enrique Nóvoa, calificouno como un paso adiante moi importante para a cidade e para a provincia. É máis, chegou a dicir un proxecto espectacular e de especial relevancia para Ourense. Poli non foi o único, eh? O conselleiro de Medio Ambiente, Agustín Hernández, contemplaba o centro como unha peza angular da política de conservación da biodiversidade galega. Isto non o di o BNG. Eh? Polo que se ve, aos seus compañeiros de partido daquela, señor Araújo, non lle disgustaba o proxecto, máis ben o contrario. Di vostede na moción que o centro atopábase nunha zona inundable. Bueno, a encomenda de realización da obra foi no ano 2010, en base ao convenio entre as tres administracións e as directivas europeas relacionadas coa protección de marxes fluviais, foi modificada 5 anos despois, declarando, certamente, esa zona como inundable. Xa que logo, agás que un sexa un visionario, era difícil prever que a normativa ía ser tan restrictiva 5 anos despois. Sí que coincido plenamente con vostede, señor Araújo, en que o mamotreto que hoxe recibe a visitantes, convertido nunha mole de formigón e un amasillo de ferros, fai dano á vista e resulta claramente negativo, claramente prexudicial para a imaxe que Ourense pretende proxectar cara fora. Ese Ourense termal, como diría o Carrabouxo, pasa a ser termal Ourense. Vostede plantexa na parte resolutiva que o goberno local tome unha decisión urxente e definitiva sobre o espazo. Bueno, eu dígolle que a decisión está tomada. E máis, xa se tomou en varias ocasións por parte do pleno deste concello. Outra cousa é que a vostede non lle goste, que eu eso podo entendelo, non? E a última vez que este pleno do concello tomou unha decisión a respecto do espazo foi en agosto de 2013, no que se instou ao goberno municipal, a que establecera un cronograma de actuacións ata o remate definitivo das obras e a posta en funcionamento do centro, coa garantía de que ese fora un espazo público. Vostede non aclara cal é a solución que lle satisface. Dá a sensación de que lle vale calquera. Parece que ha de continuar co proxecto, non, a tenor do que votaron, eu refírome, única e exclusivamente a tenor do que votaron no pleno de 2013. Non sei, e me gustaría que mo aclarara, si lle gusta máis a solución que deslizou hai pouco tempo o alcalde nunha xunta de portavoces, que era de facer un aparcamento. A vostede válelle esa solución? Nós apostamos por continuar co proxecto por varias razóns. A primeira, porque non se poden dilapidar, tirar ao limbo 2,2 millóns de euros xa investidos e que probablemente teríamos que devolver. A segunda, porque ese proxecto para nós está en relación cun proxecto de cidade global que contempla o desenvolvemento termal non só nesa zona, sino tamén en espazos adxacentes. E para nós o proxecto termal é un proxecto imprescindible porque eso significa dotar de contido a declaración do Parlamento Galego de Ourense como cidade termal. Nada máis, moitas grazas. Moi ben, Luis Seara, por parte de Democracia Ourensana, perdón, do Partido Popular, Flora Moure. Bueno, buenos días a todos de nuevo. Yo quería ser muy breve en este tema y a lo mejor me tienen que disculpar. Mi tiempo es un... Quería ser breve, pero porque tengo que reconocer que a lo mejor yo no soy la concelleira adecuada para llevar este tema, porque posiblemente tanto mi compañero Miguel Caride como yo, mi compañera de urbanismo, pues, puedan ser más conocedores de esta situación. Lo que sí es cierto es que viendo la moción de Ciudadanos, vemos un poco que esto puede ser un gran potencial de la zona termal y por eso nosotros estamos aquí intentando ver cuáles pueden ser esas soluciones, ¿no? Yo también he hecho un repaso, he intentado hacer un repaso por la historia de esta historia de este expediente tan complejo de una obra de estas características. No coincido con el señor Seara en una serie de fechas. Efectivamente, el señor Pachi Vázquez presentó este proyecto cuando era consellleiro de Medio Ambiente del bipartito. Estaba en aquel momento como alcalde el señor Enrique Nóvoa Poli. Pero, curiosamente, escarbando un poco, me he encontrado con que en la Concejalía de Urbanismo la cesión que se hace de estos terrenos se hace por el que fue alcalde socialista Paco Rodríguez el 25 de mayo del 2011, es decir, 4 años más tarde del inicio de ese proyecto, ¿no? Nosotros nos preguntamos a qué se debe esta demora y posiblemente estamos convencidos, y no solo nosotros, sino incluso el Partido Socialista lo ha reconocido así, que esta demora puede ser el causante de que cuando se inicia la construcción en el 2011, después en el 2012, tiene que paralizarse precisamente porque hay un Real Decreto del 2010 que dice que eso está en una zona inundable. Hombre, a todas luces eso nació ya gafado. Curiosamente, entre el año 2012 y el año 2015, si se pone uno a escarbar, hay 3 mociones del Partido Socialista. Y yo le digo un poco lo que me vino a decir a mí el señor Rúas antes. Del 2012 al 2015, el Concello de Ourense estaba capitaneado por el Partido Socialista y ellos mismos presentaban mociones sobre lo que se iba a hacer. Y el propio señor Araújo, en octubre del 2015, en un acta le dice a la señora Carmen da Costa, que defiende una moción respecto a este tema. Parecen ustedes más bien oposición que equipo de gobierno, porque ustedes están gobernando el Concello de Ourense y presentan mociones respecto a ese centro de interpretación, cuál va a ser su futuro, cuando son ustedes los que tienen que tomar las decisiones al respecto. Yo no le voy a negar, porque ya lo hizo mi compañero cuando formaba parte del Partido Popular, y se lo estoy diciendo, la puede usted leerla en el acta de octubre del año 2015, el Partido Socialista llevó esta moción al Pleno y en aquel momento el Partido Popular, que bueno, acababa, como quien dice, de llegar a la alcaldía, él era el concejal de Infraestructuras y de Medio Ambiente, mantiene una conversación en el acta muy, bueno, muy significativa de cuál es el sentir del Partido Popular en este caso. Nosotros no hemos echado nunca balones fuera de que tanto el Partido Popular como el Partido Socialista tienen responsabilidades en este centro de interpretación. De hecho, el señor Araújo presentó una enmienda en aquel momento que fue aprobada. A raíz de eso se envió una notificación a la Xunta de Galicia que contestó en enero del año 2016 y se hicieron varias juntas de portavoces referentes a este tema en las que el señor Araújo participó como concelleiro de Infraestructuras y de Medio Ambiente, me imagino. El caso es que llegados a este punto, yo durante todo he escarbado, gracias a los asesores del Concello que me han puesto en las manos muchísimas noticias de prensa que salieron a raíz de esto, y veo que el señor Araújo siempre ha coincidido, y me he quedado un poco aquí con la última porque me parecía más significativa. En el año 2018, el señor Araújo dice: para el portavoz del Gobierno Popular y concejal de Medio Ambiente, José Araújo, es necesario que entre todos las tres administraciones implicadas se le pueda dar una solución, que pasaría, bueno, que ya saben ustedes que hay dos famosas soluciones. Yo lo que le quiero preguntar en esta mi primera intervención es por qué el señor Araújo y Ciudadanos ha cambiado de criterio, es decir, donde estaba la responsabilidad de todas las administraciones públicas, ahora, según el señor Araújo y Ciudadanos, solo es responsabilidad del Concello tomar una decisión. Y todos sabemos a estas alturas que la decisión que se pueda adoptar en este tema es algo más complejo que trasciende al gobierno municipal. Esto es todo en mi primera intervención. Muchas gracias, Flora Moure. Y ahora, por el Partido Socialista, Wilson Jones. Don Wilson Jones, que ahora sí se quita la mascarilla. Ben, bo día. Cando comezou a exposición o señor Araújo, efectivamente eu xa botei en falta algunhas precisións na súa exposición. Algunhas delas foron xa matizadas polo representante do señor Seara, pero señora Moure, vostede non é que teña que facer precisións, é que teño que dicirlle que non sei que papeles manexa ou que papeles lle deron dende a Concellería. Vostede fala de que foi en 2011 cando o Concello cedeu os terreos, non. Foi no 2008. Sí, foi no 2008. Bueno, un acordo da Xunta de, se me deixa falar, sí, por favor. Foi no 2008 o acordo da Xunta de Goberno de 8 de setembro de 2008. Comezou, esto empeza non no ano 2008, no ano 2007. Efectivamente, o conselleiro Manuel Vázquez presenta e o alcalde de Ourense daquela, Enrique Nóvoa, acolle con os brazos abertos o proxecto e o bendíceo. Ben. Automáticamente nós acadamos a alcaldía en maio de 2007 e o que primeiro que podemos facer é iniciar os proceedimentos de expropiación de terreos. Xa no ano 2007, prevendo xa que se vai a facer que se vai firmar o convenio entre a Consellería de Medio Ambiente, daquela gobernada por bipartito do PSOE na Xunta de Galicia, e o Ministerio de Medio Ambiente tamén gobernado polo PSOE no goberno de Madrid. Efectivamente, a expropiación de terreos, ao final se expropian 26.000 metros cuadrados a un coste de 225.000 euros. Está todo no expediente. Ben. O protocolo entre a Consellería do Bipartito Galego o convenio e o Goberno Central fírmase no julio de 2008, pero non se publica no BOE ata setembro de 2009. De acordo? Xa setembro de 2009 xa era Feijóo, porque ahora estamos, me parece ben que vostede poida presumir de catro maiorías absolutas, pois botemos para atrás, 2020, 2016, 2012, 2009. No 2009 empeza a gobernar, en marzo de 2009 empeza a gobernar Feijóo en a Xunta de Galicia. Ben, aí empezan as trabas. Sí, bueno, señor Vázquez, pois fale despois e xa me rebate si quere. Adxudícase a obra ese convenio por un lado, a Xunta tiña que poñer un equipamento de 1,5 millón de euros e o Estado 7 millóns de euros. E adxudícase a obra e a obra comeza a executarse no ano 2010. Claro, ese convenio tiña unha data de caducidade, que era o 31 de decembro de 2011. Eso sabíamos, supoño que o sabían tanto os representantes, os técnicos do Goberno central como do Goberno autonómico. Pois ben, cando está a piques de rematar o ano 2011, hai unha carta dirixida, supoño que se non, despois facilito ya, unha carta dirixida por o director xeral do Ministerio de Medio Ambiente, Medio Rural e Marino, ao director xeral da Consellería da Xunta de Galicia, dicíndolle que, por favor, que xa lle estaba dicindo dende ano 2000 que tiñan que prorrogar o convenio porque si non podía botar ao traste a obra. Dous requerimentos do ano 2010 e un último requerimento no novembro de 2015 . Data de salida do Ministerio de Medio Ambiente, 25, novembro de 2011. Entra a Consellería. Nada, caso omiso. Hai unha carta daquela do alcalde de Ourense, Francisco Rodríguez, dirixida directamente a Alberto Núñez Feijóo unos días antes de que remate a data de caducidade do convenio, dicíndolle al señor Núñez Feijóo, por favor, que asine a prórroga do convenio, porque senón corremos o risco de perder os fondos e de que non se poda continuar as obras. E a Consellería dá a calada por resposta. Dá a calada por resposta. Claro, que fai o Ministerio de Medio Ambiente? Comunica a Tragsa, que é a empresa que tenga que facer obra, que non pode seguir ca obra porque xa non hai convenio. O convenio caducou. O convenio caducou. E que facemos nós? Pois no, en xaneiro de 2012, xaneiro 2013, xullo 2013, hai acordos plenarios, aínda estaba gobernando, diciño da Xunta que por favor que non bote o traste ca obra, porque toda a culpa de que no 2011 non se prorrogara o convenio foi da Xunta de Galicia, porque están por escrito, están os requerimentos do Ministerio de Medio Ambiente para que por favor prorroguen o convenio. E esa é a realidade. A demora foi única exclusivamente a culpa da Xunta de Galicia, que non sei por qué. Sí, no, claro, pero por qué non asinou a prórroga do convenio cando lle requiriron a eso no ano 2011? E despois está cando como que empezan vostedes a gobernar en Madrid con o goberno Rajoy a partir de 20 de dicembro de 2011, xa o proxecto xa non ten nada que ver. Xa non ten nada que ver. Xa non importa a cidade. E esta é a realidade. E por eso nós, claro, cando leemos a emenda do PP onde se dice que pas que non entrou o tempo, emenda, por eso. No hai emenda. Bueno, pero de todo xeito aí falía que seguir cas xestións. Que xestións? E digo que xestións se fixeron dende o goberno de Partido Popular dende o 2011 ata aquí, para arranxar o problema. Porque é certo, porque só no ano 2015 cambian as directivas comunitarias, entón sube a liña de fluxo preferente, entón aí cando se convirte en anegable esa zona. Pero antes non, podíase ter rematado esa obra coa toda a legalidade, e non se fixo. Por tanto, se aquí hai alguén culpable, de logo non é o PSOE. Gracias. Bueno, é realmente increíble porque ha hecho como una, si fuera una moción con carácter retroactivo, porque ha hecho todo un historial de todo, pero no ha propuesto nada. El PSOE, porque la moción de Ciudadanos es realmente de hacer algún ejercicio y tal. Pero bueno, no, sí, pues ahora voy a decir que, mire, nosotros tuvimos una junta de portavoces hace poco, antes de seguir con el segundo turno, porque yo creo que es pertinente ahora mi intervención, y tuvimos una junta de portavoces y entonces yo esbocé los planes que teníamos para la ciudad y ustedes se perdían, la oposición, con lo que le gusta muchísimo, que es siempre lo abstracto. No, hábleme del plan de ciudad. Es decir, oiga, si ustedes, por ejemplo, dicen, quiero una ciudad verde, nosotros no decimos una ciudad verde, pero decimos, vamos a hacer en Parque Canedo un parque de 18.000 metros cuadrados. Ustedes dicen, nosotros queremos una ciudad donde haya futuro. Nosotros queremos que haya trabajo y proponemos el centro de inteligencia artificial. Es decir, ustedes solo hablaban de vaguedades. Quieren el título, ¿eh? Una ciudad verde, una ciudad tal. Nosotros vamos a lo concreto. Realmente, si ustedes ven las claras propuestas para esta ciudad, han venido de Democracia Ourensana. El parque acuático ha venido de Democracia Ourensana. Ahora Feijóo lo va a hacer, hombre, lo va a hacer la Xunta de Galicia en Pereiro de Aguiar. Nosotros queremos hacerlo en Orense. Hombre, obviamente, vamos a hacer ahora un parque acuático termal. Ya hemos escogido la ubicación. Va a ser donde estaba el antiguo matadero, claro, el actual matadero que lo vamos a derribar. Ben, el centro de inteligencia artificial lo vamos a hacer en La Molinera. ¿Quién propone las primeras escaleras y rampas mecánicas? Democracia Ourensana. Nosotros proponemos. Obviamente, vienen aquí, no ponen ninguna salida para ahí. Hablaba ahora el señor Luis Seara que dice que lo que hay que hacer es tirar para adelante porque ya hay algo invertido y que es mejor tirar hacia adelante. Eso se llama la tozudez del inversor. Como ya he hecho un gasto, ahora tiro adelante y gasto mucho más. No, hombre, hay que ver realmente a dónde vamos. Nosotros, tal como está la situación y teniendo en cuenta que allí se descarta totalmente, pues obviamente, un hotel balneario, se desparca allí el parque acuático, barajamos también a ti barejar el parque acuático termal y lo hemos descartado. Realmente, ¿qué opciones hay? Pues hombre, las opciones que hay Un parking no es mala opción, porque no tenemos parking en la zona de las termas y está totalmente saturado los fines de semana, con lo cual un parking podría ser una opción. Y también un parking, una zona de caravanas que no hay, se está buscando. Son posibles ubicaciones, desde luego, lo que no se puede hacer es, obviamente, seguir con el edificio tal como está. Ir hacia adelante hacia un parque de interpretaciones el antiguo proyecto, pues obviamente tendremos que discutirlo. Democracia Ourensana no lo ve, tendremos que discutirlo, obviamente, que no gobernamos solos. Vamos ya con el segundo turno, y es el señor de Ciudadanos, el segundo turno, don Pepe Araujo. Bueno, pois, de verdade que como é a última moción non tiñamos ningún interés en liala, eh? Pero y me alegra que se poña enriba da mesa e eu asumo calquera culpa e todo o que puiden haber dito no pasado, non teño ningún inconveniente. O que pasa é que van pasando os anos e seguimos tendo alí un mamotreto de cemento e por eso lle decimos como unha contribución ao goberno que asumimos calquera decisión que se tome. Evidentemente é un conflicto entre varias administracións, pero realmente a cidade que ten, si ten proxecto de cidade, ten que tomar unha decisión para dicirlle ás outras administracións, mira, eu non quero eso aí. Ou mo adaptas a normativa actual e que valga para algo, se non, hai que facelo desaparecer e facer outra instalación a que sexa. Esta é a nosa vocación con esta moción. Asegúrolles que non era para nada meter o dedo na herida ou xenerar conflictos entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Ojalá se unan aquí para quitar adiante este proxecto. Do bloque xa, aí, se don Luis sempre ten aí unha habilidade para meter o dedo na herida, cando fala de despilfarro, eu só lle quería recordar dúas cousas ao Bloque Nacionalista Galego en materia de termalismo, solo dúas. Podría, si me tira máis do aire, se me vira a cabeza máis. Pero unha é a empresa de turismo que crearon, que fundiron e que fixeron desaparecer, e outra é a Buvette sin auga termal que hai ao lado do campo da Feira. Son dous grandes proxectos termales de optimización dos recursos públicos por parte do Bloque Nacionalista Galego. O digo para que me volva a dar zascas cando lle toque, porque de verdade que a intención é simplemente pois, apuralos para que tomen unha decisión sobre isto, e a decisión vai ser boa para a cidade, tomen a que tomen, eh? E estaremos do seu lado. Gracias. Gracias, pero vuelvo a decir, ya digo, rescatando el chiste otra vez de los Simpson, que le decía el entrenador, oye, anota, no era de fútbol el partido, creo que era de fútbol americano, haz tanto, haz tanto. Pues es lo mismo, es increíble que nos diga una moción en la que digan, hagan algo y que realmente no proponga él, Ciudadanos no proponga ni una sola idea de en qué se puede utilizar ese terreno. Es increíble la poca imaginación, porque en la política es fundamental, obviamente, las propuestas. Luis Seara, del BNG. Don Luis Seara, cuando quieras. Moitas grazas. Bueno, coñecendo ao señor Araújo, ahora xa a estas alturas, cando levamos un ano e pico de mandato, máis ou menos todos sabemos de que pé coxeamos. Bueno, coñecendo ao señor Araújo, seguro que esta moción é de todo menos inocente, non? En todo caso, si só nos equivocamos en dúas cousas na xestión do termalismo en Ourense, bueno, bendita equivocación, que poucas foron, non? Porque errare humanum est, non? Eu non sei que papeles manexa dona Flora, eu teño aquí un Concello de Ourense, agás que este sexa un documento falsificado, pero este é un expediente de cesión de parcela no 27 de novembro de 2008. Digo porque había unha certa controversia respecto da data. Bueno, eu teño aquí este, insisto, non sei de cando é,. asinado despois, porque esta é unha copia, pero bueno, no que di textualmente, bueno, que hai unha superficie de 26.474 metros cadrados, que é de equipamento sociocultural, que está libre de cargas e gravames, e que a Xunta de Galicia, beneficiaria da cesión, deberá manter sempre a titularidade pública da parcela, agás, bueno, que o incumprimento do destino ou o establecemento de outro destino distinto, o grave descoido, etcétera, etcétera, etcétera. Pero insisto que é de 27 de novembro. Dixen antes o da... Bueno, o de Pepe Araújo, que non era inocente. Bueno, eu creo que é unha moción importante, non? Unha moción importante porque eu creo que destas cuestións hai que falar, porque efectivamente aí hai unha adefesio que é unha auténtica aberración, non? Eu decía antes que eso, a imaxe que nós queremos proxectar do termalismo, si é esa, <laughs> a verdad que os coches deberían dar a volta xa non chegar a Ourense, non? Por lo tanto, aí temos que buscar unha solución. Pero tampouco se trata de buscar culpables, porque culpables hai, e hai máis dun, non? O que se trata é de resolver. E non é certo que eu me empecine en tirar cara adiante. Eu creo que fun bastante claro na miña exposición. É dicir, eu tiro para adiante porque considero que ese elemento é un elemento máis dentro dun proxecto global de termalismo en toda a cidade. Non por o feito de que haxa 2,2 millóns de euros gastados, teñamos que facer algo que ao final pois non pega nin con cola, non. Bueno, nos o vemos, desde logo, desde unha óptica global, integradora e de concepto, digamos, de un modelo termal que nós defendemos. Por eso digo que non é momento para o revisionismo, tampouco me vou enrollar moito máis, e en todo caso nós creemos que esa é a mellor proposta, a mellor solución, e seguramente outros defenderán outra. Pero isto xa está debatido e xa está acordado no Concello de Ourense, o que tampouco podemos estar en revisión continua dos acordos que se toman no plenario deste Concello. Nada máis, moitas grazas. Moi ben, señor Seara. E agora Flora Moure. Un segundiño. Para que quede constancia en el acta, porque ustedes han puesto en duda mis palabras, lo que yo traigo aquí es la escritura, para que quede constancia, le digo que es del 25 de mayo del 2011, el número de protocolo es el 1214 de la notaria de aquí de Ourense, de doña María Teresa Fernández Carrera, que es donde se formaliza esa cesión. Y en esta escritura, en el punto número 5, hace un relatorio del expediente administrativo de enajenación y, efectivamente, el acuerdo de Junta de Gobierno local que usted dice que nos acaba de enseñar y que nos comentaba también antes el concelleiro del Partido Socialista es de 27 de noviembre del 2008, pero la formalización de la cesión se llevó a cabo en esta fecha porque esto es una escritura notarial y esto no miente. Esto es del año 2011. Dicho esto, yo no quiero, yo creo que no me entendieron ustedes en mi primera intervención, porque yo dejé muy claro que asumía las palabras de mi compañero del Partido Popular en su momento, cuando en el 2015 tuvimos esta misma moción en el Pleno del Concello. Yo lo que entendí de todas esas actas, junto con otras muchas noticias que fueron saliendo y de juntas de portavoces anteriores mandato, yo lo que entendí siempre es que aquí nadie escapa de las responsabilidades que tienen, tanto el Partido Socialista como el Partido Popular, y lo dije así desde el primer momento. Yo lo que le digo es que ahí hay un problema muy importante, un problema económico de un calibre muy importante, así ya lo puso de manifiesto la Xunta de Galicia en enero del año 2016. Hay dos propuestas de solución y hay un problema muy económico de una envergadura importantísima, y eso lo sabemos todos. Por lo tanto, nosotros, le quiero decir, a preguntas del señor concelleiro del Partido Socialista, pregunta, ¿qué está haciendo el Partido Popular? Pues el Partido Popular, además de todas las gestiones que realizó con la Xunta de Galicia, y por eso se redactó esa enmienda en esos términos, en este año incluso, a raíz de unas declaraciones del presidente de la Confederación Hidrográfica del 29 de febrero del año 2020, publicadas en un periódico local de Ourense, en el que habla de la posibilidad de que desaparezca el esqueleto de la actual construcción que iba a ser dedicada a Centro de Interpretación de Parques Naturales de Galicia, a orillas del río Miño, presenta el 20 de marzo, que fue registrada una pregunta en el Senado por el Grupo Parlamentario del Partido Popular, en concreto por el concejal Jesús Vázquez Abad. Se presenta esta pregunta porque entendemos que tanto el Gobierno central, insisto, como el Gobierno de la Xunta de Galicia tienen que buscar una solución conjunta. Y no estamos hablando en ningún caso de las responsabilidades, no estamos haciendo una moción con carácter retroactivo en ningún caso, pero lo que tampoco queremos es que queden de manifiesto cosas que no son. Mire, el señor Wilson ha dicho que esto es una cosa de un real decreto de, no sé, la verdad es que me he perdido un poco en el año del real decreto. Mire, el problema es que la zona era inundable desde el año 2010 por un Real Decreto 903/2010 de 9 de julio de evaluación y gestión de riesgos de inundación. Aparece así en todos los informes. Por lo tanto, sin perjuicio de que estemos discutiendo o no de quién es la responsabilidad, nosotros creemos que hay que hacer gestiones, hay que tomar decisiones, pero no pueden ser decisiones del Gobierno municipal únicamente, porque tenemos que estar a los informes técnicos tanto del Gobierno central como de la Xunta de Galicia. Y eso era lo que proponíamos en nuestra enmienda, que, bueno, por los motivos que ya hemos expuesto al principio, no pudo entrar en tiempo y forma. Por lo tanto, no compartimos la solicitud que nos hace el grupo de Ciudadanos, porque entendemos que no es el grupo municipal el que tiene que tomar esa decisión, sin perjuicio de que nosotros estemos estudiando qué nos gustaría de las propuestas que nos hagan y que económicamente sean viables de lo que allí se puede hacer. Muchísimas gracias. Gracias. Wilson Jones, don Wilson Jones, el último turno. Grazas de novo. Bueno, na miña segunda intervención, nós vamos a votar a favor. A votar a favor porque entendemos que sexa a solución que se acade, de logo non pode ser peor que o que está, que é un mamotreto que non ten sentido ninguno, que de logo non é a mellor carta de presentación para esta cidade e para a zona na que está, que nós sí que levamos aí un proxecto de zona termal. Bueno, despois pasou o que pasou. Señora Flora Moure, as obras comezaron no ano 2010. As obras comezaron no ano 2010. Me está dicindo que unha empresa empeza unhas obras nun terreno alleo? No, bueno, as obras comezaron no 2010 con todas as licencias. Me está dicindo que, como era zona anegable, a licenza que se deu naquel momento era ilegal ou prevaricaron porque había un informe en contra. No, a zona anegable prodúcese despois dunha directiva do ano 2015. Pero bueno, vamos a ser proactivos. Acaba de falar o señor alcalde que dunha posible solucións para o uso desa zoa é un aparcamento para as caravanas, que quixen entender. Bueno, xa lle preguntaremos na Xunta de Área, señora concelleira de Urbanismo, porque cada vez que vostede solta unha idea, vamos á Xunta de Área, e os concelleiros, non, digo yo con certa sorna, non, digo yo porque dice, non son cosas do alcalde, pero dice, pero compete a esta xunta, non, pero eso fala co alcalde. Entón digo, xa preguntaremos á señora Ogando e se tamén vai a meter no novo PXOM, pois a nova iniciativa do alcalde. E páselle ben os papeis á señora Flora Moure, porque se non anda Cudeiro por aí entrando e a ver se vai entrar. A ver se vai entrar. Bueno, esto para un pouco distendir o asunto. Nós imos votar a favor. O ideal sería que no seu momento o PP cumplira o convenio, porque xa non estaríamos falando desto si o goberno de señor Núñez Feijóo, ca súa primeira maioría absoluta, que podía ter o poder que tiña, todo, non hubiera incumplido o primeiro convenio. O demais, nós estamos á disposición de que se faga a mellor solución posible. Dende logo, o que non pode ser é que manteñamos eso indefinidamente. Nada máis. Yo me quedo con una frase de esta moción que dicen es que a partir del año 2010 la zona era inundable. Antes no era inundable. Bueno, la burocracia. Pues nada más, vamos a votar esta moción en la que es tal cual la moción porque no hay enmiendas, con lo cual... No, no hay enmiendas porque no llegaron a tiempo. Con lo cual, votos a favor de la moción. Votos en contra. Y abstención. Bien. Obviamente nosotros votamos en contra porque la propuesta realmente carece de sentido. O sea, hacer algo, eso no es una propuesta. Obviamente, eso no tiene sentido. Claro que vamos a hacer algo y aún así votamos en contra porque parece una propuesta surrealista. Se puede votar a favor de este tipo de mociones. Bueno, pues nada más. Pasamos ya al tema de parte de información, impulso y control. Parte de información, impulso y control, y pasamos ya a lo que sean ruegos y preguntas y esperemos acabar ya. Con lo cual empezamos en orden... Empezaría en principio el BNG, pero si usted tiene que irse, si quiere, que empiece el antes Araujo, ¿no? Ah, vale. Bueno, pues entonces empezamos primero por orden de ascendente y empieza el BNG, don Luis Seara. No, hai tiempos aquí? Eu Aquí hai xente que parece que ten presa. Eu acábome de enterar fai 5 minutos de que finou, bueno, a parella da presidenta da Ponte, a que desde aquí me imagino que todos lle mandamos o noso pesar, pero podemos ceder o turno para aqueles que teñan, bueno, pois que marchar inminentemente. Sí, si quiere Araújo, creo también. Sí, obviamente el que quiera, el que tenga que salir, pues obviamente los excusamos, claro, cualquiera que tenga que salir de la sala. Sí, vale. Unha pregunta e dous rogos. A pregunta ten que ver cunha moción que presentamos en xaneiro sobre o benestar animal, en a que, entre outras cousas, pedíamos un censo canino e de colonias felinas. Jesús, dile que se vaya con Araújo. E carnés de alimentadores. Neste caso non está a concelleira, pero bueno, como non tivemos noticia máis, pois, máis noticias do tema, pois queríamoslle preguntar que para cando. Despois é un rogo. Tivemos acceso como grupo municipal ao resumen digital que fan da prensa no Concello de Ourense, que me están a decir que siguen facendo ese resume digital, pero retiráronos como grupo, retiráronos o acceso. E era para rogarlles si podían darnos outra vez acceso a ese resumen. Pero no sé, creo que no se está haciendo, ¿eh? Bueno, lo miraremos, pero creo que bueno, no se a min está mo trasladan desde a parte administrativa e así llo traslado. Si se sigue facendo, si nos poden volver a dar acceso. E despois, rogarlle, señor alcalde, que convoque canto antes esa comisión que quedamos no último pleno a petición deste grupo, que falaría sobre medidas de reconstrucción, ou como a queiramos denominar, relacionadas co tema da pandemia. Moi ben. Graciñas. Entonces excusamos ao señor Araújo, que vai acudir ao entierro, e tamén o señor... Varias personas van a marchar neste momento. Mario Guede e creo que Jesús tamén. E tamén excusamos a Jesús. Bueno, pois nada máis. Dicir tamén que ahora vai facer rogos ou preguntas o BNG, e despois xa o PSOE, xa acabamos o pleno. Por certo, antes dinlle unha noticia, le di unha noticia sobre las mascarillas e acaba de salir outra a nivel nacional que dice que Europa está también ahora barajando recortar en España y que está barajando bajar el sueldo de los funcionarios, lo cual incluiría también funcionarios, obviamente, y políticos. Dios existe. Toca a BNG, ¿no? Sí, eu vou facer unha pregunta e o resto vaina a facer a miña compañeira Ruth. En plena pandemia había un requerimento da Xunta no que pedía unha serie de información. Desde o Concello contestouse que aquí había un plan de emerxencias municipal feito. Imagino que como se deron conta de que meteran a pata, solucionárono, subsanárono mandando un escrito dicindo que o plan de emerxencias municipal estaba ou se estaba traballando nel, dado que no seu balance anual non meteu nada ao respecto, a pesar de que esta foi unha das reclamacións súas como oposición, eu o que lle quero preguntar é cando teñen pensado rematar o plan de emerxencias municipal para evitar seguir sendo un dos tres concellos de todo o Estado español que carecen del. Nada máis, moitas grazas. Ahora Ruth. Doña Ruth, por favor. Grazas. Queríamos facerlle unha pregunta relacionada co prego de contratación dos técnicos de auditorio, que estaba feito en Cultura e foi reclamado por a alcaldía e que foi remitido á alcaldía. Es para incluílo nun prego xeral sobre eso. Como van facer para que 1 de setembro, que comeza a programación do auditorio, estea a nova empresa que resulte da publicación deste contrato traballando no auditorio, cando aínda non teñen a día de 15 de xullo, porque foi como cando fomos informados na Xunta de Área, os pregos elaborados, como van? Si no da tiempo a hacer el pliego, hay que hacerlo en precario. Les recuerdo que la limpieza de los colegios, que es mucho más importante, pues debido a que la empresa, digamos, nos dejó colgado la anterior y no daba tiempo a licitar, la ley nos faculta, obviamente, para coger una empresa en precario si el precio está justificado. Entonces, obviamente, vamos a licitar con la máxima rapidez, pero si tenemos que empezar en precario, si la ley nos lo permite, pues obviamente lo haremos. Outra pregunta tamén para a alcaldía. Que empresa foi contratada por a alcaldía para o son e iluminación no auditorio na Asamblea da UDO? Na Asamblea da UDO que houbo no auditorio, que empresa foi contratada para a iluminación e o son nesa reunión? Me parece que no está usted muy bien informada porque al final creo que se utilizó el material del auditorio, algo así, y se contrataron a unos técnicos, sí. Ou bueno, eso que Sí, unos técnicos, pero no es una empresa, o sea, creo que se contrataron unos técnicos y no sé si al final la factura era de 200 euros o así, pero es importante que investigue usted facturas de 200 euros porque No, puede no. ser muy importante eso, ¿eh? Quero saber Es muy importante. Hombre, no lo sé, lo miraremos, pero me gusta eso, que investigue facturas de 200 euros, muy importante. Que es muchísimo menos de lo que cobrarían esos tres técnicos que usted habla, que la empresa cobraba por día. Mire, esa empresa que usted dice que hay que renovarle, cobraba por día 700, 800 euros, a veces 1.200. Pero es bueno que usted furgue a ver por qué una empresa le pagamos solo 200 cuando lo normal es pagar 1.000. Es bueno que usted haga eso. Creo que interpretou mal as miñas No, palabras. es que si usted está fiscalizando y pregunta por empresas que cobran 200 euros, cuando lo normal cobraban 1.000, antes que esa empresa cobraban 1.000, y usted pregunta, a ver, ¿qué empresa se contrató? Pues una que Está compró equivocado. 5 veces menos, 5 veces menos. Non comparto 5 a súa veces menos de lo que se costaba normalmente. Eso es como gestionamos nosotros, ¿eh? Bueno, non comparto a súa opinión. No, lo medible no es opinable. No, lo medible no es opinable. O respeto que eu penso. Ou porque fago a pregunta. Outra pregunta para recursos humanos temos. Que significa para este goberno local a inclusión da seguinte cláusula que vou ler na base de procesos selectivos para interinos que abriu o Concello? O aspirante que faga valer a súa condición de persoa con discapacidade deberá presentar certificado do organismo competente que acredite tal condición e igualmente deberá presentar certificado do órgano competente acreditativo de compatibilidade co desempeño das tarefas e funcións correspondentes. Que é o que significa isto? Respondereille por escrito. Dime. Para cultura. Aparece na nova hai unha nova para no, bueno, da creación do concurso de relatos nos, hai unha nova na páxina web do Concello, non? E nesa nova, ademais de poder descargar as bases, pois explícanse as actividades que vai haber polo centenario nos. E di, exposición de nosotros que se instalará en distintos espacios de la ciudad. No, exposición de nosotros, que se instalará en distintos espacios de la ciudad. Dende logo que o seu coa cultura e o compromiso coa lingua galega é indecente e, por favor, corrixan eso canto antes. Sí. Este es el respeto que tiene el bloque, diciendo a los demás que que es indecente la actitud que tienen otros. Sí. Bueno, pois revisen eso, por favor. Grazas. Bueno, revíseno. Grazas. Está diciendo el concejal que ha sido un error el concejal de Cultura. Bueno, pues queda el Partido Socialista, supongo que alguna... Queda el Partido Socialista para ruegos y preguntas. No van a hacer ninguna. Sí, supongo que no van a hacer ninguna sobre el cedro. No. Bueno. ¿Y quién empieza? Rosa. Perdón, Concha. A ver, alcalde, llevamos más de un año de gobierno y ahora tenemos una pandemia, tenemos una situación complicada, pero después de más de un año tenemos sin constituir ni el Consello Municipal de Personas Mayores, ni el Consello Municipal de Sanidade, ni el Consello Municipal de Servicios Sociales, ni el Consello Municipal de Consumo. Solamente tenemos el de Igualdade. Creo que van a superar a Sofía Godoy a la hora de la gestión de los consejos municipales tan importantes para saber la posición, la postura, el sentir, las preocupaciones de la ciudadanía. Por lo tanto, mi ruego es que activen esos consejos municipales que además coincide que esos 4 que faltan son muy necesarios en este momento. Y la segunda, yo ya le había comentado a Flora que necesitamos no recuperar, iniciar esa reunión de la comisión para la reforma del reglamento del espacio Lusquiños. Porque si queremos tener una programación durante el año o en verano, ya este verano parece ser que no puede ser porque no se va a poder abrir, pero si queremos tener una programación tenemos que tener la reforma del reglamento. No podemos poner el carro delante de los bueyes. Primero hay que reunirse. Preparar esa reforma e despois que haya actividades pa que la mocedade poda estar alí. Entón, esa é a miña pregunta, que cando recobramos esas reunións. Nada máis e moitas gracias. Contestaráselle por escrito. Siguiente pregunta, eran dúas, quedan catro. Sí, Juana Geitos. Gracias, señor alcalde. Dos preguntitas. Terceira, dous, vale. Moi rápidas. Señor alcalde, despois de 365 días, ¿qué tiene pensado usted hacer con la plaza de Abastos da Ponte? Pues obviamente tengo pensado hacer lo que vosotros no hicisteis, que es obviamente ponerla operativa. El coronavirus nos ha presionado un poco, pero en cualquier caso esperemos que antes de Navidades esté operativa. Que conste en acta. Hoy, por desgracia, se ha originado un incendio en la Plaza de Abastos número 1. Podríamos decir que es una crónica de una muerte anunciada. Y lo digo porque no sé si estas palabras que me pregunte la señora concejala de Comercio o la señora concejala de Urbanismo. Y la concejala de Comercio le diría que es muy importante, después de, en todas las xuntas de área, tener constituida esa comisión de seguimientos de las obras de la Plaza de Abastos, porque con el problema que tenemos con los ocupas es lo que ha pasado hoy. Entonces, no me mire así, señora Ogando. La cuestión, no, la pregunta es, primero para la señora concejala de Comercio, porque no se nos ha contestado para tener esas comisiones de seguimiento de la obra de la Plaza de Abastos. Llevamos 365 días y usted ni aparece por la concejalía. Es cierto que no tiene la obligación, sí, pero incluso... Al grano, no, ya está, ¿no? En las juntas de área, bueno, perdón, sí, no, ya en las juntas de área y todas las preguntas que le estamos haciendo respecto a esta situación no se nos contesta. Entonces, bueno, nosotros lo que la pregunta sería, ¿qué van a hacer usted con esta grave situación de unas personas que están ocupando unos habitáculos en la plaza de Abastos y que hoy hubo un incendio? Muy bien, sí, no, nada más. ¿Quieres contestarle a alguien? No, lo que vamos a hacer con esas personas, obviamente, es lo que el juzgado, en principio, va a hacer. Bueno, entonces Hombre, le contamos por escrito. Sonia, Juana. ¿qué van a hacer ustedes? ¿Qué van a hacer ustedes? Nada más, Sonia. Es muy... Juana, es que Juana, es muy... le contestamos por escrito. Venga, Vale, ¿qué más? ¿Quieres? Pues contéstasela si quieres. Sales allí, sí. Sí, estamos ya con los trámites para desalojar, claro, obviamente. Sí. Sí, es un tema judicial y está judicializado y entonces se va a producir el desalojo. Quedan dos preguntas, ¿se van a hacer uso de ellas? Una. Bueno, vale. Es el gran Borja. Bueno, bos días a todos e moitas gracias. Bueno, eso de que era algo que era visto, eu recordo que fixen unha pregunta fai alrededor dun ano, non me mesmo rogos e preguntas. Foi máis dun ano, seguramente. Seguro. Había dito eu que había constancia de que xa había ocupas fai un ano e non fixeron caso, pois entón algo de razón ten Juana. Bueno, vamos con Bueno, el tema, ya acabamos el pleno. Ya acabamos el pleno ahora, eh? Vale. Fai uns días anunciábase unha colaboración do Club Los Leones co Concello, co fin de paliar a problemática de a soidade dos nosos maiores. Entón a pregunta é como se vai xestionar a cesión de datos persoais das persoas maiores por parte do Concello ao Club dos Leones? Hombre, pues se hará obviamente siguiendo la ley. Y muchas veces se hace, a veces se contratan a empresas y obviamente pues hay que firmar lo que muchas veces se firma por lo que es la cesión de datos. Obviamente non llevamos a dar unha hoja en Excel cos datos. Habrá que hacer lo que normal que la ley. Nada más. Bueno, pues nada más. Se levanta la sesión.